это нохчийн маттахь цхьа аят дуй карабаьхкина, я зударий? Хабар, Дала дӀанисбелаш аьлла, цхьа аят дуй Дала даийтина? И даийтина ца хилча нохчийн маттахь, тӀаккха хьуна мичара хаьа Дела ву вац, а хьо теша ву ма Хьо, и къамел. Хабар де, хьуна Дела ву вац, хаьа. Хьуна даийтина цо. Собар, хьуна Дела гина, хьо Делаца связь а вуй? Связь ю Къуръан. Къуръан хӀун связь ю? Хьо Къуръан деш, хьо Къуръан тӀе цхьа аят деш а вац. Собар де, собар де. Суна Дела вуй ца хаьа, ас Дела ву ца боху, со Делах теша и ву аьлла, теш ву со. Ну, ас и ву олий хьоьга хӀинца? Дела ву олий, соьга эр ду, мичахь ву эр ду. Это, тӀаккха сан гарзаш и хьийзар, шу санна балаболить дан. Это, со ву тешаш верг Делах, шу дац. Шу Аллахо боху, бохуш, Ӏарбаша яздина туьйранах тешаш ду. Это, шуна Аллах гина а вац, я ву вац ца хаьа. Это, шу балаболуш ю, цундела нах ца хета цхьанний. Это, шу балтат деш, юьйлан лелаш ю. Бусалба дино нохчийн къам сохранить дина. Бусалба, хабар де, хабар де, ас хӀинца бусалба дино. Ас хӀинца гойту бусалба дино хӀун сохранить дина, собар де, бусалба дино нохчийн къам сохранить. Нохчийн хула ца хула хьажа цхьа 10-15 шо даьлча хьо дийна хилахь. Дела воккхалора, со дийна хилахь, ца хилахь, со доьзал цкъа бусалба хир боцу, 100% уверен ву со. ХӀунда вообще, даже ас и цаьрга ца дийцчи, и мор мел боьрш доцу дин ду. Са доьзал бешар бац цунна, уггар жимахволчуьра доьзалхочуьнга. Ас и шу пайхамарс лела, Аль-Буракъ да, тӀемурш хила, со приход тугӀур ю са доьзал. Хета, ва, да, дӀавала, Дела, дӀавала, туьйранаш ца дуьйцуш. Хета? Хьо теша пайхамар, хабар де, хьо теша пайхамар, седьмой небо тӀе вуьйцуш хилла аьлча, Аль-Буракъ да, тешаш вуй? Хьо тешаш вуй, хабар де, на, са доьзал бити, са доьзална цхьаъ дийр ду, хьо тешаш вуй, дуьне чӀеран букъ тӀехь ду аьлча, то и ала, теша йо? Са тешам Ӏад бита, хьо теша со. Теша йо, чӀеран букъ тӀехь Аллахо ма боху, нахьваст. Хьо Дела вай буьйцуш вацара хьо. Хьо хӀинца хьо къобал веш верг вуй, цо даийтинарг тӀелаца, ткъа чӀеран, нун букъ тӀехь дуй, боккха китта тӀехь дуй дуьне? Халиф, хьайн луъча трактовкин дуьйцуш ду. Дуй я дац, ала, собар де, дуй я дац, хьо хьуна дойзи, хууш ву. ХӀумма ца хаьа цунна, хӀумма ца шах, дуьне гор ду аьлла ду. Шуьга хӀума ма ца боху, шуьга просто хӀу боху, нохчи хӀума дуй, и Ӏад дитиш боху шаьш, бусалба дин дӀалеладайш, нохчи бусалба хила бохуш, хьийза ца деш. ДӀахаьттича шу цхьаъ бусалба вац. ХӀокху Европехь буьйлабелла лелаш нах бу шаьш бусалба бу моьттуш. Представь, ламаз, цхьа хӀума церан. Ни одно их деяние не принимается. И Аллах балабол яцахь. Цо хьан ма боху аят чохь: «Я дам им лютую кару», бохуш. Аллах ву кхарна угрозаш хуьлуш. Вообще аят хьокхуш дац. Но со хӀара дуьйцуш волу, со вен веза боху корта баккха. Ха, ничего себе, собар де. Сан корта баккха шу безар ма бацара шу до, шарӀ долчу дӀадогӀу яра шу интернет хир яцара, я шу интернет чу довла хан хир яцара, кхетий шу? ХӀунда аьлча шу ши бӀаьрг къарзан рицкъ леха дезар дара. ДӀа телефон тӀехь связь аьлча, муха Ӏаш ву, Аллахо дика кхобу волу Европехь волчо. Собар де, хьо Аллахо кхобуш вац. Хьо европейчу кефираш кхобуш ву. Хьо шарӀ долчу дӀавохуш цигахь ма ца кхобу Аллахо. Масал бӀаьргаш къаьрзина ма лела шу цигахь бераш духкуш, но героин хьа а йоккхуш, героинаш, кокаинаш юхкуш, нах лечкъош, рабыш бухкуш, цигахь Аллахо хӀума ма ца ло шуна чё-то, и хӀун ду и да? С копейкой проблема у него бывает, где шариат. Балаболуш ю шу. Это шу балаболуш деш, хьо дуьнен бала йойла. Шу дуьнен бала йолура, вообще, тӀохал дӀадан со, шун дукха сиха совца доцари, цхьана метта дӀагуле. Туй, туй, нер дӀаеттит ву шу. Но шу, хӀара къам, иза бидал текхош, хӀара къам дац, къам хила хӀара дӀа а хӀоьттина, маьрша дала ца дуьтуш. Шу цу гӀазкхашна дезаг лелош ду. Да, тхо а ю иштта бусалба кхиялнаш санна, конченый ублюдкаш бохуш, хӀара къамми полностью репутация дӀаяьккхина аша. ХӀокху къамах, представь, хьоьх тешаш вац цхьа да. Цхьа европейский къаьмнаш уже хьоьх тешаш ва, хьо тешаш, муха тешаш, чу уьйр. Я ялхай, йилхай, ша Ӏийса ваьш ву, ваьш вуч вац вала. Хьа йогӀи кхузахь, представь, де ткъа шарахь ба. Бижан Ӏуьллу кхаьве, ту учитель ву, пайхамар педофил ю аьлла. Ва хабар де, ю дера, иша до, берца, иша хьан да валахь, пайхамар, хьан вари да валахь, педофил ю. Цуьнан общее обозначение, тахана дуьне, бераш царна, влечение йолуш, бераш царна, и хӀума лууш верг вуй, психический болезнь ю, педофил олу цунах, кхетий, коьрта меттана дика вац и. И изолировать во от общества, бераш лардина вер ма вац цу ублюдках. Цхьа Ӏаш доцург дийр ма дуй цо, нехан чу вахана, шен накъост, иза, представь, Абу-Бакр Сиддикъ, оцу чу вахана, чохь хӀума кхоллуш Ӏаш ву, дӀа а хьаьжча, хьайн йоӀ яийта соьга, 6 шо долу бериг муха хьожур ву? Вай, ахь хӀун дуьйцу, жима ма ю вайшиъ, ши ваша ма ву, вайшиъ ши ваша бусалба динехь ву, суна мегаш ю аьлла, АллахӀо суна магийна ю. Ахь представь де, тахана Нохчийчохь и чӀоган кӀел мийра тхо, ара кхуссар яра-кх шу и пайхамар. Любой нохчичо. Ӏийса хӀун дийр дара, Чарул иштта накъост веача? А, Ӏийса? ХӀокхунах цхьа святой, хӀокхунах цхьа святой хӀума а йина, хӀокху ублюдках. Это. Тахана любой, тахана шен чу веана, хӀара пайхамар ву аьлла, шен чу веана, шен бериг дӀа а хьаьжча аьлча, любой нохчичо вай чӀоган кӀел мийра, дӀаяьлла чу петух хьо ма яра, хьо педофил, хьо хӀун пайхамар ю аьлла, ара кхуссур йолуш котам яра-кх. Аша яц аьлийша, тахана шен 6 шо долу йоӀ аша йохуьйтар яри пайхамар. Аша йохуьйтар яри шен 6 шо долу йоӀ пайхамаре йохуьйтар яри аша цхьаммо. Телеграм бусалба бу-кх, хьан 6 шо долу, 9 шо долу бер, и пайхамар бакъ ала, ва сигалара охьавасса, хьан неӀаре веача, цунна дӀалур яри, хьан дика хир йогӀу аьлла. Яцара. ТӀаккха шу хӀун бусалба нах ду? Если и фарз ду аьлла, аса ча мет а дуьту дара бусалба дин. Хьан веза фарз яц, шу фарз, фарз шу вообще хӀун ю ца хаьара шуна, фарз мичахь ду, фарз долу шу ламаз дац Къуръан чохь, и ма дийцахь соьга. Ас боху, хьуна хӀунда ца меги, пайхамарал чӀогӀа кӀант ву хьо. Абу-Бакр Сиддикъал чӀогӀа кӀант ву хьо. Вай хӀинца сайна хетарг баккха, ас магуьйтур дац иштта. Аса-м Абу-Бакр Сиддикъах дӀаяьлла хӀума ю-кх, короче, бер догӀи цо дӀаяьлла хӀума ю-кх. Цунна хатта деза вайшимма. Бусалба дин хьаденаг ма ву шуна аз, оцунах равняться де до конца жизни дуй? Аьлла саг ма ву аз, равняйтесь с ним аьлла. Красный черта тӀе кхаьчча шу, красный, да, дӀа йиш яц, уьш бу ала йиш яц. ТӀаккха жоьжахати гӀур ву, уьш геза ю ала. Дика ду тӀаккха, Хаттаб, Ӏумар бен Хаттаб вуьйцу тхо, чӀогӀа кӀант хилла бохуш, къонах, олу кхаьрга, Делан пайхамара даш шаьш тешаш волу, и Делан пайхамар вуьйцу, цундела и Ӏад дитийша нохчийн къонах дош. Это и ма бехдайша. И цунах къонах а муха олу? Аса-м Телеграм, и Ӏумар бен Хаттаб къонах хета йо? ТӀаккха хьадийца? Аса-м тӀа Нохчийчохь цхьа а вайза иштта къонах, цӀе йоккхуш, уллера лулар къаьмнашна тӀе а кхеттий, ваьш нах байа а байа, наложницаш бац, хьа а балийна, накхош гуш нохчийн урамашка гӀур. Нахой хӀу ю хаа хир ду хьуна. Иш гуш, зударий лелачу хӀорш муьлш бу аьлча, хӀорш Ӏумари, короче, вай Ӏумар вац, вай кху нохчийн къонах, цо иштта мостагӀчунна хьабалийна, зударий бухкуш бу хьуна. Хьажа дониг мел дика ю бо, тӀе ю ваьдахь, куьг хӀума а Ӏуттуш, харжа а хоржуш. Хьай секс-наложницаш, и къона, иштта къонахий барий вай къомехь? Ну, Ахьмад вуьцу хьан, иза вац къонах. Ой, суна-м хаьа, и воций, аса петух ю боху Ӏумар бин Ну, хӀинца Ахьмад вуьцу 100%. Дела возлора ду-кх, Дела воккхалора ду-кх. Ӏумар бин Хаттаб стаг тӀера хӀумаш дечка еча, дечка гӀаж еча, дӀайохуьйтуш хилла цо, и наложницаш урамехь бохуш, и царна тӀехь бедарг еча, гӀарт тӀера охьа еча, хьо иштта ерзан лелаеш ю, хьо лай дицделла хьо кхин, иштта тӀехь бедар ма гайталахь, иштта нахош гуш хила дезаш ду хьо. Хьо свободная женщина яц бохуш. Представь де, соьга хӀара къонах ю боху, со дайшка уггар сийлахь долу дош Ӏад дитийша, дебилаш шаьш ма яра боху ас. Цхьа а къонах яцара, нохчашна юкъахь йийца стаг яцара Ӏумар. Со къоман уггар деза дош дуй, самый лакхара статус. Иза къомо луш ю, иза къоман кӀант вуй, шен къоман, шен къоман дуьхьа, шен сий тӀе, шен къоман тӀе, шен латта тӀе хӀоьттина велла волу кӀантах волуш ду и къонах. Аша яхьа хӀокху петухан дӀа, уггар лакхара призвание луш муха ло дӀа, нехан зударий насиловать деш лелаелла маньяк. Буданов герой вуй кхеран? Буданов герой вуй кхеран? Буданов вуй шу герой? Вац, вац и? Ну, и цо лелийнарг ву, кхара лелийнарг ма дай, цо лелийнарг. Нах бойуш. Иза лелийна хьуна Ӏаьрбаш вайна тӀехь, вай давари дайшна тӀехь. Хаьий хьуна? Телеграм. Восьмой век. Цундела хьалаваха вай истори Хьакхаьчча, иза боху лелийна хаьий хьуна шен карабаьхна? И Буданов мила ву хаьачух тера дац иза кӀантана, и хаттар деш, цо хӀун дина иза Будановс? Хаар суна, хеза. Шахадат дало кхиъний те, и хууш цхьа а вуй, валли са шахадат дала дирий те цу Будановс? Шахадат дала дина, хила эхь долуш са гучунаш. И правозащитник ву, и хуур дац цунна. Иза тахана шахадат далахь, бусулба ваша хилий вай аса? Рамил. Путин-м ву хӀокхеран. МашаллахӀ, марвала везаш ву хӀокхеран. Ма волу ша сарахь. Если эшахь, АллахӀца тӀом бан бу бохуш вара-кх аса дуй. Иза муха хета шуна? Цо тахана шахадат далахь, Къуръан делла цунна уже. Ну то, что и цо кхана маьждиг чу ваханарг, кху метта тӀе хаор ву алахь, дац, цу чу гӀур волу стаг вац вай цӀа. И всё-таки аса, хьажал, иза хьадисашкахь ламаз деш йолу момент юьйцуш ма яй цара. Иза и кӀел тасадиллина деш ду-кх, ма гарра хӀинца дийцахь. Юха тӀаккха боху аса. КӀел тасадиллина ламаз дина болу нах бу-кх чохь, деш берш бу. КӀел тасадиллина ламаз муха дийр дара, иштта цхьа аьтту буй шу кӀел тасадиллина ламаз дан? ХӀунда дуьллуш кӀел? Охьаоьхуш хилла, до, боьха лелла, и нах кхетий хьо, венерический, короче, лазарш хилла, выделенеш хилла, гӀовгӀа, догӀа санна охьаоьхуш. Цуьнан бос бу цигахь буьйцуш даже, хӀун масахь яра иза. КӀел тасадиллина дора боху ламаз. ХӀинца ахь ойла е, кӀел тасадиллина ламаз муха дийр ду ахь? Муха хир ю и вообще, и сурт хӀоттадий аса гӀуллакхана? Дера хир дац, ламанхо. ХӀокхеран педофил яц, хӀокхеран дуьйцуш ду, хьадисаш яц, 11 зудчун тӀехула валар, цӀа байна лийча а ца луьйчуш бохуш. ХӀара буьйха хьакха яц, хӀара цхьа жима цӀена лелла хӀума хир дацара. Это хьадис мичахь доьшур дара? Телеграм, и 11 зудчун тӀехула волар пайхамар бохуш. И дуьйцур дара ахь, и дега, ненега, йишега, вешега? ТӀаккха цхьа тамашийна ца хета хьуна, хӀумаш ца хетий? Вай суна хетар ма дац. ХӀун дуй тӀаккха? ХӀун дуй тӀаккха? И дин дийца йиш йоцуш дуй? Вот дац те, шен меттигаш бу-кх. Къайлах, да? Къайла дийца, то есть, хац. Эцу Ӏарбишна и арабский йоза мичара даьлла, эццал дӀайолу хӀума хилча иш? 1400 лет назад. Письменность вообще, пеш нах. Аса ала царна письменность мичара яц, царна цхьа а хӀума хууш ца, цара хьалаьцна долу къаьмнаш юкъара нах буй, я писарш буй, уьш хьалаьцна дӀабигна-кх, цаьрга язйитина-кх, шайна царна никъ а ца хаьа. Писарш буй кхечу къомаш юкъара. Персидский элпаш ду цара лелош дерш. Къуръан, обалде, обалде, цхьа хӀума хаттийта цо. Къуръан, обалде, Къуръан бохург Ӏарбой дош ду я дац? ХӀумаш ца хаьа Ӏийсан, и кхидолу хӀумаш чӀогӀа хаьа. Со обалде, Коран, обалде, ас олчу, Коран боху, Коран сирийский дош ду хьуна. Это сирийский маттахь ду хьуна. Ламаз вообще Ӏарбой дош дац хьуна, амин дац хьуна Ӏарбой дош, хетий хьо. Вообще дукха ду хьуна цигахь хӀумаш кего даш, что ойла йийр ю хьуна мелла кегош. ГӀурба вай нохчий. Эцаьрга яза йоьйчу шайн пайда бан муха хиъна царна, эццал дӀайолу хӀумаш. Хьай, вай дӀа сабар де, вайга дуьйцуш ма ду дӀайолу хӀумаш хилар. Дуьххьала, ара шу педофил яц, пайхамар ю бохуш аша лелош йолу. И цо ша и ара вара, имам Шамил муха суьйлаш эгнийра тхо эккхина волу. Иштта иза Ӏарбаш бала яьлла шайна юкъахь, Музаммам йогӀу бохуш, юха бала вер ву, иштта эгнийра тхо эккхина Ӏарбаш шаьш. Юха, хӀинца тахана муха бу Европе Ӏа а баьхкина шаьш бусалба бу бохуш. Иштта санна, короче, христианаш боцу дӀа хьуна 20 лет шен цигахь шантрапа вовшах а тоьхна, хетий хьо, ша санна йолу полный конченый ублюдкаш яц амрана. Уьш вовшах а тоьхна караванна тӀе кхетта, таханлера оценить миллиарды долларов карадечу муха хир дара хьо? Иштта гуш караеана. Юха и акхарой, нападенеш еш, и караван, хӀокхара битваш ю бохуш йолу, и чохь описать йина ши, бийшам болу нах бац, бийшам болу. Под утро гӀазкхи муха латар вайна, уггар чӀогӀа наб кхаьччина тӀе, наб уггар чӀагӀъелчина. Иштта лелла ю хӀара шу пайхамар, бийшам болу нах бу уьш. Хьадисаш догӀу кхахь: «О посланник Аллаха, не будет ли на нас греха, если мы нападём на спящих многобожников, как если умрут их дети и женщины?» Аьлча, вукхо: «Они из их числа», аьлла, тӀебогӀийта эшкал. Это иштта лелла хӀара шу ублюдок ю хӀара, аша пайхамар ю боху, хӀара йийца стаг яц нохчашна юкъахь. ХӀара иштта йолаелла хьакха ю буьйха. Вайна тӀе кхаччалц хьабаьхкина уьш телеграм. Вайна тӀе кхаьчча, Дербентехь дӀабоьхкина бу хьуна церан хьалхабевлла 40 стаг дац. Цигахь дӀабаьхкина, кхин дӀа сехьа ца бовлийтина. 40 офицер ву, 40 штук асхьаб ву Дербентехь лаьцна. ТӀе эцна хӀинца гуш ду-кх вайн шу, хабар де, хӀинца тӀе эцна а эцна гуш ду-кх вайн, хьо, хӀара Ӏийса, шу цхьаъ бусалба дин къобалдеш вац, хӀара ду-кх вай тӀе эцар. Ассаламу алейкум, бусалба нах бу хьо? Бу хьуна, бу хьуна, марша. Ва алейна, ва алейкум ассалам, амма баъд. О, бу совукх бусалба. Грузия, Телеграм премиуме Ӏийса бу, шиъ ву. Грузия кара бу, Грузия слабо пачхьалкх, всё равно и басбийча почти байна бевлла. Ой, и басбийча ма чӀогӀа буьйцуш бу шайн, абаде, шу тахана. Бацбийча нохчи бу иза. Уьш нохчи бу, нохчи болчара уьш дӀабойла моьттуш цхьа шен. Цхьа масал Дала ваьлча, вай цхьа хьадала дайта, цунна шен къам, шен истори, ша мила ву, ша мичара хьаваьлла ца хаий, гойтур ду вай цхьа хьаэла валийта и шен. Хьекъал ца хилар наха дӀагайтийтийта цунна цкъа. Перебивать ца веш. Хьадийца, бацбийча, уьш нохчи бара, уьш барий, хӀинца нохчи болчара дӀабойла, уьш бойли. Уьш нохчи хилахь ца хилахь, цхьа къам дуй, цхьа племя юй, бацбийча. Шайн мотт бош. Грузия карахь бош. Керста бу уьш, шайн мотт бийцабелла царна, цхьа къам уже почти дӀадаьлла. Нохчи хӀоккхул онда пачхьалкх карахь болуш а, Россия карахь болуш а, шайн нохчи болуш, шайн къам деба а дебаш, муха бехаш бу, и бусалба дин бахьанехь ца хета шуна? Тоба де, аса аьлла мегар дуй. ХӀан-хӀа, ца хета, хӀунда аьлча бацбийча йисан иштта племя ю ущелье. Их мало. Бацбийча баскаш, кӀезиг нах иштта хуьлуш ду иза, там религия не имеет значения, если хьо цхьа кӀезиг вуй, если ты оказался какой-то, ну, хьан окружающий, хьуна гонах долу хьаллиг хьаьжжина ду иза. Если хьан ассимилировать ван гӀерташ дӀайоьдучу политика елахь, гӀазкхи никогда в жизни вай ассимилировать бан гӀиртан бац. Вайна уьш ца безан, вайна дийцан дуьйцу чохь массо а хӀума, короче. Ислам дин цара чу детташ ду, хӀара цара чу детташ ду, короче. ХӀан, гӀазкхиш иштта боху ца бу. ГӀазкхишна бен яц, хьо нацист вуй, хьо, хьан къоман юкъахь нацизм юй, цара хьуна просто шайнаг нацист вайта куьйгалла до. Цара шаьш хьоьх нацист ца во. Хьо верг вуй, просто хьо верг, ахьа хьалаьцна направление, хьан уггар чӀогӀа дика хууш верг, полное направление Ӏама а йой, оседлать йо цара любое направление, шаьш создавать ца йо цара. А гуьржий, масала, гуьржий церан политик, полякаш, масала, шайна юкъа баьхкина бо, украинец валахь, милла валахь, любой сага поляк веш ву. Иштта цхьацца йолу иштта моменташ хуьлу цигахь. Амма иза грузинаш бу хьуна Россия юкъахь хилла. Шайн христианаш бу уьш, цхьа ассимилироваться дини, гӀазкхи хилий царах. Армянаш бу хьуна цхьа Россия, Советский Союз, там, Ӏарбош, царах, короче, уьш бойуш, туркаш бойуш, миллионами, короче, царах ассимилировать бан гӀерташ, царна тӀехь ца лелош хӀума ца дитан, цара диний цара ассимилировать. Финляндаш, финнаш, полякаш, украинцаш, цхьа бусалба бац уьш, цхьа ассимилироваться ца динах цара абсолютно, гӀазкхиш ца хилла-кх цара абсолютно. Нохчашах ца хилла, кхечарах ца хилла, нохчашах, а бусалба дино цхьа хӀуманах ларво ца во, ассимиляция ларво ца во, хьо хьажа гӀерташ валахь, хьо дӀахьажа бусалба дин, бакъдолу бусалба дин хила меттехь. Нохчийчохь цӀа-цӀа хила ма дац бакъдолу бусалба дин. Хьо шайн суфизм царний, короче, турецкий суфизм, Лело а буьйлабелла хуьлу хӀинца. 30 шо хьалха да-нана дан а дуй ахь, баккхий нах бан а буй ахь лулахь, къашкъарий, ярагӀий догӀало ахь Деле бохуш, языческий обрядаш еш, 30 шо хьалха Ӏаш ду вай. ХӀинца бен бусалба дин чу деана дац, дӀадаханчу шарахь рекорд хӀоттийна хьан Нохчийчохь Магомед цӀе туьйсуш. Магомед ду массара цӀе тиллина. Магомед мила ву? Вообще Магомед хӀокху дуьнен чохь мила ву? Магомед хӀой бераш хьийзадан магадеш, берашна тӀе лелхаш, марехь тӀе лелхаш, короче, жижигна тӀе лелхаш, бежанна тӀе лелхаш, оцу шен хьалха йолу оцу цхьамзо управлять веш, шен луъучу агӀор дӀасаийзош лелийна саг ву-кх иза, Далла тӀе харцонаш кхуллуьйтуш. Ва ойла е ахь, Дала даийтина ду бохуш долу тептар чу муха кхочур ду дешнаш? ХӀокхунна цхьа зуда тӀе йогӀу, хьаэцахьа со, Мухьаммад, тӀеяккхахьа суна, олий. ХӀокхо да до бу, олий, тохалой, короче, аят дайта суна, олий, дӀа аят деша волу. О, Мухьаммад, хьайн незаг, короче, хьаэца мегар дона, хьайн незаг дӀататта мегар дона, короче. И Къуръан чохь ду хӀинца и дешнаш. ХӀокху тӀе еана зудчо, Мухьаммад, суна со хьаэца аьлча, хӀокхунна хьаэца лиъна, хӀокхунна и товш хаьтта аьлла оцу. Иза Делан дешнаш хилла оцун дешнаш. Иштта шен мастаг, шен хьалха цхьамзо бохуш долу хӀума дуй шена, шена оьшуш долу, шена пайдехь хир долу меттехь. Цуьнан Дала дайтанара бохуш, и Ӏовдалеш, хьегӀа еш цигахь лело иза. Эс дӀахьажа оцу ах дуьнене цунах тешна бу. Египте дӀаволало, Египет. Уггар, масалан, боху аса, уггар дукха, 2-3 эзар шерашкахь хилла, цхьа шен мотт болуш, цхьа шен цивилизаци ю-кх иза. Тахана муьлш бу уьш? Цхьа Ӏарбо мотт буьйцуш, цхьа нах бу бисана эцу 8 миллион, и копча бу бохуш берш, церан зударий и беш, оцу Ӏарбоша буьйсанна видеош ю камераш тӀера, хьажал ахь, ночное видение. Прям буьйсанна я дайой зуда изнасиловать йой ваккхуз-кх цара, египтянаш. Хьо яхана репортер тӀехь, царна вообще бе я хӀун ю ца хууш, цхьа акхарой хилла-кх царах тахана. Ӏарбош просто бахка баьхкина, церан хилла болу египтянаш тӀехула бойла, церан марехь болу зудариш тӀехула бойла, цвет хийцина, церан цӀий хийцина, церан хӀинца тахана семиташ бу-кх цигахь Египте Ӏаш берш. Иза бисина болу и копча бакъ болу египтянаш, потомкаш. Уьш полный истреблять беш бу-кх цара цигахь тахана Египтехь. Сири ю, Ирак ю, Перси дӀакхаьчча, уже Персехь дерг хьажа, шайн шахаш болуш, тоже эзар шерашкахь хилла йолу импери ю. ХӀинца почти что и мотт а дӀабаьлла, церан ах мотт, фарси олуш болу мотт бу, церан ах мотт Ӏарбо бу и, письменность Ӏарбо ю церан. Кхо-биъ мотт хилла, периодаш хилла, эзар шерашкахь хилла цивилизаци ю, пахлеви, староперсидский, новоперсидский бохуш, меттанаш долуш. Тахана Ӏарбо мотт бу-кх церан, Ӏарбо йоза ду церан. Эцу шайн цхьа шиӀиташ хилар, цхьа хӀумаш лелош бохкуш ма бу уьш цигахь шаьш, короче. ХӀинца цхьа чӀогӀа Иран, цхьа Перси, цхьа хӀунда яхьа динарг хилла аьлла. ДӀаяьлла церан, пошёл полностью. Тахана йиснарг дӀайоккхур ю церан, хӀунда аьлча по жизни хилла ма метта Ӏарбой олуш, по жизни иштта Ӏарбо хилла. По жизни, цхьа ладе, по жизни Западной Европе царна, короче, состязаться деш, тысячи лет Риме царна, шен цивилизаци дӀахӀоттийна гӀерташ, шари Рим шена хӀоттийна гӀерташ, шен конкурирующий, тахана, не знаю, Америка, шолгӀа Америка цхьа любой хилийта, тахана яц цуьнца къовсийла. Китай эр дара, Китай вообще фигня ю, Россия вообще фигня ю, Америкица хьаьжча, финансовый мощностьца хьалаьцна йолу меттигаш дуьнен тӀе хьаьжча. Ну, и санна цхьа страна хилийта, кхин Американ дуьхьал йолуш, шенаг навязать дан гӀерташ дуьнен тӀехь. Иштта цу хенахь хилла къовсам болуш, ницкъ болуш, цхьатера хилла импери, цивилизаци ю-кх иза, Перси. Тахана уьш вообще бац, нету там, эти жуьгтий шайн луучехь, короче, баба тӀе а тоьлуш, короче, хӀума ала йиш йоцуш, хӀума алахь, короче, эцу цхьа леладан хӀинца гӀертар бу уьш, цара, не дай бог, короче, шайн тӀе тӀом баккха момент яккхахь, всё. Больше навечно её не будет. ХӀунда аьлча шайн хӀуманах хаьдда уьш, а хьо хьайн хӀуманах хаьддехь жуьгтий чохь вообще ца уважать. ХӀунда аьлча жуьгтий 2000 лет за своё держится, и любой царна цхьа хьагой, шайн орамах хаьдда саг, цара, короче, полностью къизалла хӀоттайо хьоьгахь, да? Массо а агӀор. Хьан цӀий, хьан деши, хьан мел долу хӀума хьаъ ву шайн оцу торан чохь яздина мала. ХӀунда аьлча хьо хьайн хӀуманах хаьдда цара, хьо лохий. Я, хьо кинуть ца яр царна къа ду. Цундела цара хьо кинуть йо. Иза Кхин хӀун ю цигахь? Дагестан хьажа, просто вайла цхьа 300-400 лет, цхьа 300-400 шо хьалха вайла ислам дин даржа доладелла аьлла цигахь. Хьажа цаьрга шича бала беш, и хазбикаш, и цомгуш бераш къаьхьа де ма ду цигахь, полный шайн хеча хьуьлла цхьа шиъ бен, цхьа шиъ бен вац, вай хӀума бохуш, уже полностью хет акхарой хилла дуьнен. Балийо, турбини чохь нах лоьхуш, короче, дерг дуьне делош, акхарой хилла-кх цара, просто вайла юххе хилла аьлла оцу Ӏарбошна, вайла хьалха царна дин дӀакхаьчча аьлла. А вай дино защищать дини боху, ца дина де вай дино, вайн деана дацара дин, вайн деанарг суфизм яра, турецкий, туркаш йина йолу, кхоьллина йолу, христианский культ святых ю, цу тӀехь создать дина шайн язычество и царна перемешку. ХӀунда аьлча бусалба дин сразу тӀелоцур дац, цхьаммо Ӏарбошин бакъдолу бусалба дин дуй, цхьана дас, цхьана къомо хӀокху дуьнен тӀехь тӀелаьцна дац, я хӀуьлла Индонези. Единственный цхьа исключение, цхьа цомгуш нах бу, хӀуьлла Индонези бохуш меттехь Ӏаш. Цара тӀеэцна цхьа по торговым цхьа бо, я не знаю. КхидӀа долу дерг дуьне Меккера, Мекка тӀехь Мухьаммади. Цхьана саго бакъволу а ша тӀелаьцна дац и дин. Оцу дини бух бан а бац, дало билгало яц цу дини. Цу дини билгало урс ду. Всё. Я оха хьо воь, я ахь бусалба дин тӀелоцу, я ахь тхуна дань платить йо. Кхо вариант бен кхин цига я а яц. И данна инзаре хала йой, бераш тӀехь юьш, и уже ял кӀорда а дой, на, жим-жим, жим-жим. Через 100, 200, 300 лет уже шаьш муьлш бу бийца лой, короче. Вот. А со бусалба бу олий, дань кӀорда йой уже платить йо. Иштта бусалба беш, бусалба беш, кхидеш шайн хиг дин, короче. Дин хьал ду цара. Бацбийча уьш нохчий бац, бацбийча просто нахский народ ю. ГӀалгӀай бац нохчий, гӀалгӀай отдельно къам ду, бацбийча отдельно къам ду. Бацбийча шайн изолированный хилар бахьана долуш, шайн кӀезга болуш, эц лаьмнашкахь, вайн, оцу прямо оцу хребет, оцу юккъахь Ӏаш бу уьш. Равнини тӀехь Ӏаш бац уьш, кхидерг дан шайн цхьа хӀумаш леладан. Цундела дӀабовлуш бу уьш, хӀунда аьлча изолированный болу дела. Грузи пачхьалкхехь бу уьш кхин а. Грузи, шайн грузинский наци кхуллуш бу, разные племена, картвелш, мегрелш, хевсурш, у них политика такая, всех сделать грузинами. В России такой политики никогда не было, нет. В России не пытаются сделать всех русскими. В России пытаются всех просто контролировать, а русских оставлять главными. Уж, если шу ялахь, ша вега Россия, скажите мне какой-то период времени, где русские вели политику всех сделать русскими. Это федерация, объединение разных народов. До этого Советский Союз, до этого империя. А империя вообще всегда состоит из разных народов. Иштта яккхий империш. А грузиш я жим пачхьалкхаш хӀинца бен Грузи бохуш долу хӀума юкъадаьлла доладелла дац, хьан шайн племенаш йолу хила боху. ХӀинца нохчий хила, иштта шайн гуржий хила гӀерташ бу. Иштта цундела цара фамили, кхидерг, мотт, мел долу хӀума шайн, у них политика ассимиляции. Под единым крылом Грузия нацию создавать, а не переходить на нацию из разных шайн племён хила. Вай хилла хьал цхьа къистий, эккхий, гӀалгӀай, нохчий бохуш, иштта тайп-тайпана цӀераш йохуш гондахьа болчара. Но вай тӀедогӀун оцу цхьана хӀуманна, вай шадерг вай нах ду, юха нохчий бу, гӀалгӀай бу аьлла иштта. Образовались мы уже. А они до сих пор образовываются. ХӀинца Грузи аьлла. Шайн национальность, гражданство хилар. Олу цара грузин олий. Но шайн до сих пор шайн разные тайпанаш и хӀумаш долуш бу уьш шо. Цундела хила ду иза, уьш бу, вай бусалба ду аьлла сохраниться ца дина. Вай Ӏарбо пачхьалкх юкъахь, вай халифатехь диснехьарий, Ӏумар бин Хаттабо шен мотт буьйцучаьрга хӀун олуш хилла хаьий хьуна? Халиф гайтахь цунна Ӏумар бин Хаттаб, валахь, шен маттахь къамел деш волчунга Ӏумар бин Хаттабо хӀун олуш хилла? Юьхьигай. ХӀинца под рукой яц суна, Ибрахим вуй те, ламаз тӀехь вац. Уьш цхьа тӀелуучу бац, Ӏарбо. Цара тӀелацахь ца лацар, вай кӀезиг бан бу, дерг долуш ду цара тӀелацахь ца лацахь. Ӏумар бин Хаттабо шен маттахь къамел деш волчунга. И хӀун мотт бу ахь буьйцург, Ӏарбо мотт бийца олуш хилла. Ламаз Ӏарбо маттахь ду, тептар Ӏарбо, мел долу хӀума Ӏарбо маттахь ду, а цига Ӏарбо ца хилча, волуш ва а вац вообще. А хьан бусалба дин тӀе ца эца, хьан зударий дӀа а буьгий, цаьрга Ӏарбой рожать бойту. Всё, а цара нохчий бан а ца бо боьршнахьа. Нохчий бан зударий биса а ца буьсу цара, дӀабуьгу уьш. Боьршнахьа бо, зударий дӀабуьгу, цара Ӏарбой рожать бо. Тахана добровольно буьгуш бу цара. ХӀунда бу? Вай нах ца хилла дера, вай ораман тӀера, вай хедда дера. Вай церан боьрша доцучу динан тӀаьхьа дойдан дера. Со кхетар вара хьо цхьа зикар деш, цхьа суфизм лелочаьрга, я понимаю. Но хӀара боьрша доцу дин дуй, хӀара цхьана дас тӀелоцур долуш дин дац, хӀара ахлу сунна валь джамаӀа, салафизм, понимание праведных предшественников бохуш. Тахана вайн деана долу дин дуй, ша боьрша волу стаг лелийр долуш дин дац и. Цул боьрша доцу дин хӀокху дуьнен чохь дан а дац, сий дац цуьнан, цхьа а честь яц цуьнан, боршалла яц цуьнан, доьналла дац цу чохь, цхьа а хӀума дац цу чохь. И мел долу хьадисаш, и мел долу аяташ хьа а яц, хьо дӀадешаш волавелча, цхьа букъ тӀе яхьаш тӀелечий, зударий бераш дойъуший, хьалхена дола ца далуший ду-кх цигахь, ша дерг а хӀокху салафия, ахлу сунна валь джамаӀас вайна хьадеанарг, тахана вай хьадиллинарг. ЛартӀахь ма вац саг, и хӀума лартӀахь ду, и Делан дин ду бохуш верг, он сумасшедший, коьртана дика вац и стаг. Царна хаьа, шаьш Ӏарбой теша ма бац Саудовский Аравия Ӏаш берш. И Бен Салман, Шпен Салман хьуьлла, я Трамп, любой цхьа Путин веача, короче, и шайн зударий берзан боху халкъ буьйлуьйту цара, тхо боьрша йоцурш, тхо оццул нах яц шуна, гой шуна, оха ахча делчахьана, оха, короче, аш Путинций, Трампций шайн мотт хьакхиччахьана тхоьга, оха любой хӀума до шуна, оха тхайн зударий кӀел кхуьссу шуна бохуш. Любой хӀума хьа а деш Ӏаш бу уьш, нах яц уьш. ТӀаккха цара оццул нах йоцуш йолу шайн кхетам цхьаммо тӀелаьцча, царна и нах шайн вообще чӀогӀа нах ца хета. Шаьш царна кӀелахь Ӏохкуш болу нах ойла е, Путин, Трамп веача, полностью любой позе гӀуьтту уьш. Ӏарбой буй уьш, любой позе гӀуьтту уьш. Путинан нашид локху цара. Путинан, Трампан кӀелахь Ӏохкуш бу Ӏарбой. ТӀаккха цхьа стаг хьуьлла нохчий цхьа къеда деша, инзаре грудки буй бетташ цхьа ву бохуш верг хьа а веана, со шун кӀелахь хир ву-кх Ӏарбой аьлча, цо оцу стага и къобалдича, оцу Ӏарбочун мел боьрша воцуш хетар вуй. Хьажа оццул боьрша йоцуш йолу, со, короче, цхьанна кӀелахь Ӏуьллуш волу, хӀара ву-кх суна кӀел вала аьлча, цхьанна кӀелахь Ӏуьллучун кӀел вала аьлча, чуккхара. Цундела вай нах ца хета царна кхин а чӀогӀа. Хьо вай зударий ийга беш, аьлча, зама ала меги, Трамп вац, иза пайхамар санна ишшаро бераш дезаш хӀума вац, уьш цунна гойтуш бу те хӀорш? ТӀаккха цхьа хӀума алийта, тӀаккха осетинаш хьалоцу вай. И гӀалгӀайшкара мохк хьа а баьккхина, иза Россия пачхьалкхо гӀо деш, и Осетех къам дан гӀерташ хилар. Цхьа церан прогресс мичахь ю, бусулба дин дац, церан керстанашка хьалхалера дин лелош бу уьш. Цара хӀунда ца дина тӀаккха? Цхьа хӀума дац церан, цхьа шайн мотт бицлуш бу царна, гӀазкхий хилла дӀаболуш бу уьш. Хьо уьш буьйцучохь вац, хьуна хьайн дайша цхьа хӀума мегаш дац, хьо уже хьо ву дӀаволуш верг, уьш бац. Хьайн хьоле хьажа нах битий. Кхузахь дерг бусулба дин бехке хилча. Цара тӀе ма ца яхна. Цара мичахь ю прогресс? Свобода осетинаш, прогресс, прогресс в каком смысле? Хьоьга цхьаммо вай прогресс и хӀу иза ца хилар, короче, цхьаъ ду боху, прогресс яц боху. Нохчалла. Бусалба дин тахана бехке, бусалба дин тахана бехке ду, цхьа осетик хьеша оьшуш вац, осети хьуьлла. Осетинаш хьуьлла шайн дерриг дуьнен тӀехь шайн нормально Россия шайн чу а бахана, короче, шайн дика дӀа а тасабелла, полный. Аш бу-кх уьш гӀазкхаш царниг, короче, наравне дац. Цхьа гӀазкхи ца хилла уьш, осетинаш бу уьш, цхьа гӀазкхи ца хилла, хьайна ца вога ма дийца, гӀазкхи, гӀазкхи, гӀазкхи бу осетинаш, осетинаш бу. Как осетины гӀазкхаши царна наравне шайн гӀуллакх деш бу уьш. ГӀазкхи хилла боху, шайн иштта амал хир ю церан, шайн иштта шайн, короче, шайн цхьа культура хуьлу хӀоранна, шайн цхьа хӀумаш леладеш. Сталинс эс осетинашна мохк шорбеш, гӀалгӀай, нохчий, гонахьар, балкарш Сибрех буьгуш, эццал гӀо дина ша ма ца хилла царах цхьа хӀума баьхьа. Сталинца гӀо дина ца дина хӀинца и конспирологиш юьйцур яц вай, вайна ца хаьа цигахь, хьан хӀун дина, хӀун ца дина, и дуьйцуш дац вай. Тахана долу де вай, тахана вай цхьа а дешам хӀума ца хилар, хьуна цхьа а осетик хьежа оьшуш дац, цхьа нах хьежа оьшуш дац хьо. Ша верг хьуьжи дӀалуш ву. Университеташка бахьана деш маьждигаш ду. Ша верг Ӏарбо махка деша воьдуш ву. Ша верг бусалба дин Ӏамош ву. Ша верг хьуьжи воьдуш ву. Школа сатанизм ю, система ю, раб ва кхоьллина ю бохуш дӀайоьдуш полный къоман ю, къа цхьа тупой пропаганда ю. Любой дӀаэл болу паллах теша теша. Цхьа образование яц, цхьа оцу агӀо направление яц. И ша дерг хӀун ду? ХӀун новкъарло ю оцу массо а хӀуманна и хилийта? Валлаху аӀлам, ала, Ӏийса. Осетинаш при чём бу кхузахь, осетинаш дӀатасабелла бу боху хьоьга законно. Осетинаш шайн гӀуллакх деш бу-кх законно. ХӀун дина цара? Хьо дӀа ца тасавала, хьо дӀа ца тасавала, хӀун ду? Вай нохчий муха Ӏаш бу, осетинаш муха Ӏаш бу, хьажа, гӀоле мила Ӏаш ву. Собар де, ас олу, собар де, собар де, пайхамар, ас олу. Хьо дӀа ца тасавала, хьан ца хила хӀун бахьана ду хьуна гӀаьскхича цхьа? Хьуьлла тайп-тайпана арара нах хьаоьхуш еш йолу цхьа хьуьлла нифти долуш еш йолу хӀумаш ма йийцахь соьга? Хьо тупой хилар хӀун бахьана ду, хӀун причина ю хьо тупой хилар? Хьан образование ца хилар хӀун бахьана ду? Причём осетинаш бахьана ду хьан образование ца хилар? Ца хӀун бахьана хета хьуна? Хьо доьшуш ца хилар, хьуна университете лаха ца лаьара, хьо санна эзарнашкахь нохчийша цига баха ца лаьара хӀун бахьана ду? Царна школа дош ца хетар хӀун бахьана ду, царна наука дош ца хетар хӀун бахьана ду, церан образованица бала ца хилар хӀун бахьана ду, жоп ло? Эй, гӀаьскхаша Ӏадда тӀом беш хӀаллакдина къам ду вай къам. Ва тахана хьо цхьаммо хӀаллаквеш вац, тахана хьан дезаш дог ца дахар хӀун бахьана, тахана хьо цхьаммо хӀаллаквеш вац, тахана хьан дезаш йиш ю, тахана хьан школехь дезаш йиш ю, хьуна школа ю, оцу школехь хьан дезаш ца дешар хӀун бахьана ду? ХӀун бахьана ду хьан дезаш ца дешар оцу школехь? Доьшуш ду бац тахана, доьзал доьшуш бахийтина. Цхьаммо доьшуш бахийтина доьзал, вукху эзар, вуй, 100 процент почти что хьуьжи боцуш бу, хьафизи боцуш бу. Ша мел волу ютубер бусалба дин чу тӀетташ ву, хьуьлла Ӏарбо махка дӀа а оьгий, эмкале чиш муьлуш дӀа а гӀуьттий, короче, а? ЧӀогӀа чиш, чӀогӀа полезный ду, хӀара къаьхьа ду боху, короче, хӀора юкъа цхьа хӀунда витамин ду боху. Ӏарбо эмкале чиш изучать деш ву, ша волу блогер, ша мел верг. И хӀун бахьана ду? Осетинаш бу и вай леладар бехке? ГӀаьскхи бу вай и леладар бехке? Я бусалба дин ду? Ну, хьан ала йиш яц, хьан ала йиш ца хиларх, тхан дӀа а къевлина, ала йиш йолу, бат дӀа а къевлина, хьан йиш яц, бусалба дин ду де бехке, вай тупой хилар тахана. Хьуьлла 10 шо хьалха, 30 шо хьалха тӀом бинера хӀаллак, хӀай, хӀара дерриг дуьне ма ду тӀом бина, хӀара дерриг дуьне ду вовшийн хӀаллакдина. ХӀан, иза тхо хӀаллакдинера, цундела тхан тупой хила йиш ма яй бохуш, даима тупой Ӏан деза вай хӀинца. Ӏаш дац бац цундела хӀинца. Хьарам ду, хьарам ду, дешо хӀара хьарам ду. Ӏедал балла. Доьшуш валахь, дика ду, Дала аьтту бойла хьан, доьшуш болчеран. Дала хуьлийтийла, иштта хуьлийтийла, иштта и лууш ду-кх вай. Пока хьан гуш долу результат вай ю. Дино деша магош дац бохуш, ца доьшуш стаг гина ма цунна. И Сталин хӀун бина бах? Дино деша магош дац бохуш, стаг ца гина боху, хӀун ду, эцу YouTube чу а вале, эцу Instagram чу Ӏаш болу нах, хьажа, хӀун бусалба теория эволюции ю школе юьйцуш, адамо лабвеш система ю бохуш, охьахевшина уьстагӀий Ӏаш. И безаш санна мажош йина. Доьшуш догӀу ма яхь, хьуна теория эволюции изучать дан мегаш ду хьуна? Маршалла ду шуьга массаьрга. Шен ца хилча, шен санна ду меттанна, дукха вахарг, хьо цхьаъ ма вац вуьйцург, цхьаъ мин вецахь, хала децар. Хьасан гина вац, хьан чӀогӀа правильно ву. Эволюция. Маршалла, анонимус. Кхин направление шу медицина ю, кхин ю. Умер дара ас. Яра пхьармато дуьйцун со полный. Молодец, ама, да, дош юкъара дала. Медицина вообще хьо дерриг дуьне Основа теории эволюции ю. Любой бактерия, любой клетка эволюционировать дина ю. Эволюция вообще бессомнительный, бакъдерг ду, истина ю, основа науки ю эволюционировать дар. Хьо медицине гӀахь, цигахь шадолу хӀума хьан эволюци царний ду. Хьо эволюци къобалъеш вацахь, хьан медицина эмкал чишмалар ю. А, и ю медицина. Ӏийса, лар велайш, и Ӏийса окху чу сих-сиха ван волавелла, метта вогӀуш волчух тера ду шуна, къахка ма велайш. Полностью аравала веза. Окху Ӏийсайга окху къамел деш волчуьнга вай хӀума ца боху, хӀара чӀогӀа дика бусалба ву, вай цхьа а хӀума дац, вай буьйцуш болу наха а хуьлу. Акхар, просто муха хуьлу хӀокху чу вогӀуш верг чӀогӀа дика бусалба хуьлу, чӀогӀа дика кӀант а хуьлу. Но акхар юха хӀун до? А, соьга хьажий, со дика ма вай, со мегаш ву, со аша бохучарах вац хӀинца. Ӏад Ӏай вай, ма дийци вай. Кхин ша верг а иштта ма вуй, со санна, цхьа хӀума, хӀуй, иза моттийта гӀерташ санна цхьа къамел хуьлу. Ва хьоьга хӀума дац, хьо дика кӀант ву, хьуьлла шорта бохкуш болу, най, царний тӀом беш, болх беш дохкуш ма ду вай. Цхьа Ӏовдалаллаш чу еш, деша ван мегар дӀаяккха, и сатанизм ю, дарвинизм ю бохуш. Цхьа унный бетош йина, цхьа белаш санна мажош йина. Оцу мажо, короче, цхьа боьрша стаге сибат делла. И маж дӀаяьккхича вообще, короче, кхин хӀума боьрша стагах дуьсур доцуш, цхьа Ӏовдал, цхьа тенкаш охьаховший маж ю. Оцу мажо Ӏеха беш цаьрга ладугӀуш болу и молодёжь. Полный къам Ӏада дина, хьера даьккхина, дӀабоьлхуш болу наьраш ма ду вай могӀа беш. Хьо санначуьнга дуьсуш дац вай. Зам нах буй, кхана лам шарӀ дӀахӀотторг дуй. ТӀаккха шарӀ дӀахӀоттичи, даг дац, нахчашера даг дац. Раз а кхана лам вай таханнен ойлаш ма дац. О Аллах, который над всеми небесами. Хигал тӀаьхьен, оцун тӀаьхьен ойлаш ма дуй вай. Раз а дӀа а иккхина хьан кӀант ваха-вахана шен ши чалича, хӀун дагадоагӀа, хьан цхьаъ дика ду, ахь цхьаммо вуьгу а, вийна а, хьо наказать вагу. ХӀунда вийна ахь аьлла? Къуръан тӀе яздина ма ду, магийна ма ду ас бохуш. Хетий, хӀуманаш ду вай. Хьажа, хьажа, хӀинца тахана, эцеран шайн чекх ца яьлча, эца соьца царна тӀом беш бохуш бо, ян давий, шмун давий бохуш, и цхьа нохчийн мотт буьйцуш цхьа нах бу. Цара, валлахӀи, окху дуьнен чохь достиженеш хӀунда дина, хӀара дуьне главный дац вайн. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьа, хӀуй, открытие хӀунда яц, хӀара хӀунда яц, тхуна цхьа, окху дуьнен тӀехь иштта цхьа нахе царна иштта къовсаш болуш, иштта ницкъ болуш хӀума дац бохуш, Ӏиттарш йо вайн. Вайн хӀара дуьне дац, валлахӀи, главный. Вайн хӀокху дуьнен тӀехь толам бац главный. Вайн хьуьлла Далла тӀе, Далла дуьхьал дӀадахча Аллахьан дуьхьалахь цигахь бу вайн главный. И кхетам бу хӀокхара нохчийн къоман чу болуш. А хьо жуьгти буй? Вай массарна ца дезаш бу. Я буьйцуш болу нах буй хӀинца именно. Вай Далла дезаш дуй, там, вайн дуьне оьшуш дац. И уггар чӀогӀа хӀокху дахарна тӀаьхьабевлла лелаш берш хуьлу хьуна и къамел деш берш. Да, бохкам бу дуьненах дика. И хӀинца вайн ца безаш болу жуьгти буй, церан шина-кхаа эзар шо хьалха иштта стратеги ю-кх церан. На 3-2 тысячи лет вперёд хӀокху дуьнен тӀехь шаьш ларбеш, шайн доьзалхо ларбеш, уьш уггар дика кху дуьнен тӀехь Ӏийр болуш стратеги ю-кх церан. А вайна ша, хӀара дуьне вайн главный ма дац хӀара дуьне. Ва хӀара дуьне главный, хьо дуьнен тӀехь Ӏаш вац, хьо дуьнен тӀехь Ӏа ваийтина вац, хьо дуьнен тӀехь хьох даг ца хилча, хьо дуьнен тӀехь нахе цхьа яхь йолуш лара а велла, суна цхьа жуьгтичул а ледар хила хьо дуьнен тӀе дӀаяьлча, хьо цигахь мича ялсамане вогӀу вал, хьо хӀун хила йоал цигахь, Далла хьалха хӀун хила йоал хьо, хьо дуьнен тӀехь жуьгтичунца хьо лара ца елча. Оцунах ца кхета со. Хьо иштта чӀогӀа даг хилча, хьо иштта чӀогӀа дин долуш хилча, хьо иштта чӀогӀа, короче, къаьхьа де хилча, ва хӀума йоцучул, вообще кефир, шуна яздина шо, жуьгтишка далуш дерг ма ца дало хьоьга хӀокху дуьнен чохь. Хьуна хьо тӀехь ю, и шен ничтожное положение просто оправдать дина, и хӀара сан ничтожное положение яц, хӀара со, наоборот, победитель ву ала, шена хьуьлла цхьа веллачул тӀаьхьа хир долу хӀуманна тӀехь цхьа иштта фантази создать йо цо, чтобы ему было удобно жить. Шена атта ваха дац, хьан сан башха дӀаяьлла хӀума яц, къахьега а ца оьшу ас нахаца тарвала иштта. Ницкъ бан а ца оьшу аша, со иштта дӀаяьлла хӀума йолуш, короче, дӀа чекхвала мегар ду. Зато хьуьй, со яла елла яхкаеллачул тӀаьхьа, цигахь цхьа АллахӀ хир волуш ма вай, цигахь цхьа Фирдавсул Джаннатал Аъла бохуш, барделла ю цигахь Ӏарбоша йийцина йолу шайн фантазишкахь, дац иза? И хьетуьйту йоццуш оцу малхос уггар йогӀу меттехь Ӏаш шайн и миражаш дуьхьал гӀуьттуш, ангел Джибрил дений, жинаш гиний, ши маӀа йолу жин гиний, шайтӀа гиний бохуш цига. Оцу малхо етта а еттан, цомгуш хилла, тенткаш Ӏаш, придумывать дина долу туьйранаш дац, веллачул тӀаьхьа, со вахкавеллачул тӀаьхьа, и хир ма дай цигахь чӀогӀа леташ верг ву со. Цундела со хӀокхахь корта айина лелар ву со, дӀаяьлла хӀума ялахь, со вообще цхьанна метте, короче, вилла мегаш вац, зато сан еха мажа ю, короче. Со самый чемпион ву олий, шен корта а айбо, короче, высокомерие латуьй, дӀа чекхволу и, шена удобный, хӀокхо шена удобный жизнь создавать йора бохуш, хӀуьй къоман тӀаьхье полностью Ӏарбошан кӀел йилла йиш ма яц. Вай зударий дӀабуьгуш Ӏаш бу-кх уьш, хӀунда бу уьш? Да, цул совнаха вай зударий дӀабаханчул тӀаьхьа хӀун до, видеош йохуш, блогерш хуьлу. А, нохчийн хӀума яц, короче, церан цхьа традицеш, Ӏадаташ ду церан, чӀогӀа хала ма дай, бусалба бу аьлчахьана чекх ца до. Хьажал, оцу бусалба дино охьатаӀийна йолу зуда, оказывается, бусалба дино охьатаӀийна ца хилла, нохчийн Ӏадаташ охьатаӀийна хилла зуда, оказывается, представить де. Ва оцу нахана ца девза нохчийн Ӏадат. Я бусалба дин ца девза цу зудчунна, я нохчийн Ӏадат ца девза цунна, я цунна дена ца девзани, я цунна нена ца девзани, я тахана волу цхьана блогерина ца девза, я цхьана админ девзаш дац, я дуьйцуш дац. ХӀара цхьа иттех, пхийттех стаг ву хӀокху чохь вовшахкхетта, короче, и цхьа цхьанний бала боцуш долу, и цхьа нохчийн Ӏедал довзийта гӀерташ, нахана цхьа бусалба дин довзийта гӀерташ, цхьанний бала бац цуьнца, короче. Нохчийн Ӏедалехь зуда вай шен ворхӀ да волуш, шен ша верг волуш, короче, шен тайпа-тукхам долуш. Хьуьй нахе дӀалуш зуда ю, хӀуъа хилахь а тӀехӀотта шен ворхӀ да, шен тайпа-тукхам болуш. Бусалба динехь дена тӀе а воьдий. Благословение дай нам, отец, твоей дочкой, короче, покупить, сколько она стоит, олий. Прям телефон дӀа а туху, хӀун доьху хьан йоӀа, олий. Цо боьхуш болу мах дӀа а лой, хьаоьцуш ю и зуда. Шен нах, шен накъост чу а вигна, хӀара сан зуда, сан сетион, ас хьуна дӀаловна аьлла, всё, уже цуьнан ю иза. Цунна цо и маре йиганчул тӀаьхьа, и кхин а яло лууш верг вуй, и оцу йоӀан дена тӀе ваха везаш вац, оцунна цӀийнан дегара и эцчахьана, перекупить дичахьана ваьлла ву иза. ХӀуъа деш елахь, хӀункар лаьтташ елахь, короче, ши кӀорг, короче, цӀийнан дена дагадеъча, дӀасабойта безаш ю иза. Вообще цхьа а, короче, поклоняться де эр дара ша цӀийнан дена, хӀуъа дича, короче, цӀийнан ден хьакъ дӀаделлера ма яц и, короче. Вообще хӀума а яц цигахь зуда. Массо а оскорбить дина. Динехь а оьшуш ю, хьекъала недостаток ума ю, недоразвитый ю боху, пайхамаро йина оценка ю и царна. И, оказывается, и бусалба дино йина ца хилла, и нохчийн Ӏадато йина хилла, а бусалба динехь а хьуьлла Ӏарбош бу самый чӀогӀа, короче, бусалба дин, оказывается, дика дойуш берш. Цара эца домик оьций, море йистехь эца, шина баттахь цӀа ван вохуш тӀе а эккхаш дӀадерзадо и шадерг, короче. Цундела чӀогӀа дика дина. Цунна да лело ца веза, цунна мардан лело ца, я марда лело ца веза, цхьа хӀума лело ца деза, эцу шена луучахь йолаелла яра шен море тӀехь, короче, отдыхать деш, эцу шина баттахь цӀа цӀийнан да тӀелаьцначарна, короче. И ду, оказывается, бусалба дин. И таханлера Ӏарбошчу, короче, хороший жизнь яц, а бусалба диница чӀогӀа лелаш, короче, чӀогӀа бусалба хуьлу Ӏарбой, оказывается, дац. А нохчий вообще галбой, бусалба ца хуьлуш, шайн Ӏадаташ тӀе гӀерташ, чӀогӀа за свои традиции держаться деш, короче, иштта зуда охьатаӀийна. ХӀо дегдино и дуьйцуш ду, бой дӀабахана болу зудариш, гӀаьскхичуьнга яханчо, вукхунга яханчо и дуьйцу. И цара хӀунда дуьйцу? Вот цхьана нохчичо и къаьстта деш доцу дела дуьйцу-кх, царна ца хуу дела. Нохчийн Ӏадат хӀун ю царна ца хуу дела, бусалба дин царна хӀун ю ца хуу дела. И маьждиг чохь дуьйцуш волчо и бусалба дин ма-дарра дуьйцуш делахь, нохчийн Ӏедалехь зуда сий долуш ю, цхьана зудчунах ши беш стаг охьавилла везаш ву, бусалба динехь ду дика, бусалба динехь зуда хӀума а яц, шен бага дӀа а къевлина, суьйлийн махкахь санна ма-дарра дуьйцуш делахьара, тӀаккха хуур дара царна хотя бы жимма. Суьйлийн зударий шина хаьа, и суьйлийн цхьана зудчо гур дац шуна, это дагестанские традиции олуш. Цара бусалба дин дуй хаьа, и шадерг лелош дерг. А вайна ша, это чеченские традиции, кавказские традиции боху, дин Кавказан тӀе тотта ю дагӀой. Иштта ТӀоккха хьолехь Ӏаш ду-кх вай. Муха ду тӀаккха, нормально дуй вай дахар? Вай бохкуш буй вай, короче? В любом положении, альхамдулиллах. Альхамдулиллах. ХӀинца Магомед хилар вообще чӀогӀа мода яьлла. ХӀинца ша верг а Магомед ву. Кестта вовше муха къастийр ду хаьий шуна? Магомед хромой, Магомед хмурый, Магомед, Магомед, дуьненахь один, Магомед два, Мага три бохуш. Хьалсуьйраш а вай, приход яц лелар-кх вай. И ма дара, кхаьрда ма кхаьрда кхирнарг тӀедогӀу бен. ХӀинца вайн тӀедеана вайн оцу суьйрашкахь кхирдан, кхирдан, кхирдан. ХӀара дуй хӀинца тӀаккха? Арма, и хӀокхарна гина бац, но суна вай чохь хилла даьлла хӀумнаш ду-кх уьш. Полевой зударий. Цхьа зуда, цхьана группе юкъахь, кӀирнах хӀума догӀу йоккхуш, юккъе кӀирнах кхечун догӀу йоккхуш. ХӀумнаш гина дуй шу, цхьа и хабар дуьйцу, бусалба динехь? Сири дӀабаханчарна хилла ду-кх иза. Не то, что цигахь аса ца дуьйцу, мичахь хилла, кхечу хир ву, Арма. Кхечанхьа Да, кхечу. ХӀинца и хӀусамнах лаьцна ма дуй шу ала. И дац ала. Шу а вуй. И бусалба дин дац. И Дела даича. Со вистхилийта? Аша вистхилийта, итт Дела зама ца яйтина аьлла, Дерг ду, Аллах даича. Аллах даича, бусалба дин дуй. Веггит тӀехь хӀуттуш хилчам, и цхьа испытание ма яций, разный теченешка бекъалур бу нах. Реза боцурш хир ду. Шу цхьана теченино цхьа хӀума леладора аьлла, дегги бехдо и. Нийса ца хета суна. И Дагестанехь тӀаккха и зударий хӀун ю, аша бохург тӀаккха цара леладой тӀаккха, иштта бусалба бу, аша бохург. Хьоьга течение ма яц дуьйцуш, хьоьга хьан дин ду дуьйцуш. Нийса муьлха хӀума ду, дарий хьайса, нийса муьлха хӀума ду. Шен зудийча вахана, не, шен зудийча зуда йой, муха хӀун ду? Со хӀун боху хьажитиш, со хӀун боху хьалитиш, со хӀун боху тӀе а ца кхуьйсу хабар дайша со. Цара вистхила ца вуьту цара. Дагестанехь суьйли буй, цара леладой и хӀума бах, шайн зудийча вахана цуьнан зуда юьйш иштта. Ца леладо, ца леладо. ТӀаккха бусалба динахь аша иштта дан дезаш хилча тӀаккха. Зудийча, зудийча бусалба динахь. Бусалба динахь зудийча зуда яр отменить дина ду шайхаша. Аллахо ма гитинера, Мухьаммадо Аллахо ну тӀехь бохуш шайхаша. Запрет отменить дина ду боху и аят. Суьйла шайн гергара зударийн бала бо. И дар Ӏийсан хьайбалийта хастар, и нийса некъ ду, нийса течение. Суьйлиш бусалба хилли дуьйна дӀа балош бу. Балош бац суьйлиш бусалба хилли шичой. ЦӀа. Ас цхьа масал дала дан меги, нийса нохчашкара цхьа кӀант вевзинера суна, сан хеннара кӀант вара, 16-17 шо долуш. Иштта хабаре веллара тхойша тӀаккха, оцу шичах лаьцна туда-сюда. Ша шариатехь Ӏаш ву боху, по шариату Ӏаш ву боху ша Нохчийчохь. Цо соьга дийцинарг, суна цхьа ассоциаци велара. Ша шича ялош ялахь, особенно шен ден агӀор шича ялор ю бахара цо. ХӀинца и хьал хила дуй те вайн юкъахь, и хабар вай дийцара а дац. Тем более кегий нах. Амма ду, шича кхана а яьллича, хӀунда аьлла, хӀу олу ду ахь цуьнга? Аса яьллича, харц хиг ма вац, оккхуза тӀе дӀаяздина ду, аса яьллина аьлча. Со мурдаш, Ӏийсас хаттар дарийтиш, и нийса течение муьлха ю эр дарий ахь, Ӏийса? Дика ду тӀаккха, суна дика болх беш дуй шу, со нохчи ву, суна дика болх хила лаьа аьлла. Хаттар кхийтир йо, хаттар кхийтир йо, нийса ХӀуш ду де, хьуна дика болх хила Ӏар бохуш дохкуш дац, тхо меттехь махкал а дой, къомал а дой, массо а хӀума гергарчарал а дой, хьуна дика хилчарна, короче, аьлла. Ду де, тхо хьуна дика хила Ӏар аьлла. ТӀаккха хьо, например, хьо цӀа ву, хьо цӀа веана сан каравеш, ас хьо воь, тӀаккха ахь хӀун до суна дика болх, ахь хӀунда беш бу, со хьо вен кийча хилча? И хӀун бохург ду, ахь со воь, ахь со муха воь, хьо нохчи ву аьлла, бусалба дин леладан лаьара хьайна аьлла. Хьайна бусалба дин леладан лаьара аьлла. Хьайна ахь бусалба дин леладан лаьара аьлла, иштта со волчу со дӀаяла меги со, дӀаяла мегар дари со, дӀаяла мегар дари со. Хьо бусалба ву иштта, бусалба хила лаьара аьлла, иштта со керта витина вац со Нохчийчу. Хьо юха ван ахь муха воь со, со бусалба вацара аьлла. Хьуна ца хаьа, нохчаша шайн стаг вийчу до? Хьо Хьо тӀевогӀуш волу. Церан низам цхьа а хӀума йойша яц хьуна, короче. Похрен ду хьуна дуй, церан Ӏедал, церан законча, церан низам, короче. Хьо хьайн бусалба дин дахьаш, хьо чу витанчул тӀаьхьа юха хьайн бусалба дин тӀедилла гӀерташ ву хьо тхуна вуй? Хьайн бусалба низам тхуна массарна тӀедилла гӀерташ ву хьо вуй? Просто хьо бусалба хила виташ тоьаш дац хьуна, юха хьо санна воцург, короче, кхин а тӀе хӀинца уже тур доккхуш ву кхо цкъа чу ваьлла, Дела, бусалба вай, иштта сайн дин лелаш, цо дика кӀант вай, со шун новкъа вай, я те шу образование новкъа вай, ца йо ас, хӀума ца до ас, просто сан бусалба хир вай, сан Ӏадитий сан ваьш боху. А, дика ду тхо, маьрша нах ду тхо. Иштта, тайп-тайпана хӀоранаш е, бусалберг бусалба там, христианин христианин, буддист буддист волуш шай. Тхо нохчий ду алар вай, иштта вовшах тахана Ӏаш нах ду тхо. Хьайн дин леладе, тхуна хӀун башхалла ю, хьо а лелича аьлла, Ӏадитана хьо. Хьо ю уже тур доккхуш ву, вуй доттагӀа сан корта бах. И ма ду ас, Пайхамар диннаг деш ву. Пайхамар диннаг деш ву. И ду-кх церан чохь да. Бусалба дин леладе аьлла Ӏадвитина ахь. ТӀаккха кхидӀа Ӏадвитан со, ас хӀума ма ца боху. Ва Ӏадвитан со, хьо волчу чу веаний? Ахь луьйчу ма вац кхидӀа, хьо хӀинца дуьхьал ваьлла, болх беш, вон вуно хьо волчу чу веаний? Хьо мила ву ца ас, со Ӏа уьйтӀа веаний, ас хӀума боху хьоьга? Ас бусалба волчуьра дӀавала боху хьоьга? Вообще хьо мила ву ца, я бала бац со хьоьца. Ӏад витана ву кхо, дика болх а лаьа хьуна кхин а. Хьо бахьанехь леш, короче. Хьайн дезаш долу. ХӀун тема йийца? Кхин тема, бусалба дин дийца а ца дийца, Ӏад витана. Бусалба дин дийца а ца дийца, а ца дийца, Ӏад муха дуьту накъост? Собарне, Дела дӀа собарне. Хьо Ӏад витча, хьо Ӏад витча, короче, кхин а ю, цхьа дальше кхин а цхьа хӀинца условиш хӀитта, шу хьан иза Ӏаддит, тоже Ӏаддит, да? Хьо Ӏад витча ву, но бусалба дин Ӏад витча дац, фашизм Ӏад витча яц, расизм Ӏад витча яц, марехь болу зударий дехьа бан магадар Ӏад витча дац, кегий бераш дехьа дан магадар Ӏад витча дац. Хьо дукха ваьлла, дера даций? Дукха ир дуй вай бӀаьргаш дӀакъевлина? Ма дийцахьара, ма дийцахьара бохуш. Ахь бохуш долу хӀума ша, цхьа хӀума оха деш далахь, тӀаккха бакъвар. ХӀума лелош дац оха. ХӀокхо ша вуьйр ву бах, представьте, представьте. Гьари ма олу накъост, хьо хьанал жоп луш ву хьо, оха бохуш, хьо хьан векалвина ваийтина ву? Нохчийн къомо лелош дерг хууш ду суна нохчех, хеза хӀума дац аша бохург. При чём тут нохчийн къам, тхо ду нохчийн къам? Хьо бусалба ву, при чём тут нохчийн къам? Хьо нохчийн къомо векалвина ваийтина ву? Со нохчийн къоман юкъахь Ӏаш ма ву со. Сан доьзал берриге нохчий хилла ву. Къоман юкъахь, нохчийн нахана юкъахь Ӏаш, тхо а ду-кх иштта Ӏаш. Хьо хьанал жоп луш ву, оха бохуш? Оха лелош дац боху. Бусалба нахе оха. Бусалба нахе лелош дац боху. Шайн цӀа дахка некъ бац аша буьйцу. Тхан цӀенна ахь са ма гатде, я? Тхан цӀенна ахь са гатде ца оьшу. Оха боху, кху дуьхьа бусалба нах ца теӀадо боху бераш, марехь болу зударий. Хьо жоп луш ву, оха деш дац и бохуш. А? Бусалба нахана юкъара цхьа преступник валарх бусалба дин бехк бац и бала. Преступник, а хӀун преступление хьуна Аллахо магийна ду хьуна, хӀун преступник? Хьуна и преступление яц. Бусалба динехь преступление яц беран тӀе яккхар. Марехь волу зудчун тӀе яккхар. Это не преступление. Это Аллахом дозволенное благо. Хьо ца мо, так хьала. Дика ду, и хӀума динчул тӀаьхьа хьуна по шариату а корта ма боху. Дуьйцуш дерг, хьайма, цхьанне хӀинца цхьа вегӀерча вара, чу веана, со вегӀерча вара, преступление яц ахьа, со вийча вара веана. Ахьа боху хӀуманах со тешаш ду. Яц, яц, дера, яц, дера, яц, цо дера. Дича преступление хир ма яц, цо дича преступление хир ма яц. А, и преступление яц, яц, и пальма. Пальма лично преступление яц, аьлла кхин. Лично цхьа преступление яц, чу цхьа наказание яц чун. Арсен, Буча, юкъе ваккхаро, маршо вистхилла чорйо, маршо къе вала. О, посланник посланников. Ой, цкъа кареш микрофон дам, цо вецун, ас чу бац. Ӏийса, аса-м хьо, хьайн карах туьха ког йоцуш, хьо кху мила цӀа ца ваьлча, хӀун дӀа ца вогӀуьйту. Видеош гойтуш, короче, кӀордийна бухча вистхилийта. А, бехк ма билла, бухча вистхилла. Маршалла ду ларамца массаьрга. Дела, Ӏийса, и хӀума дац, и эггара хьалха вай дӀадоладаллий, цхьа хӀума, цхьа кхетам бийца вай доладаллий, цхьа хӀума Дала даийтина, Дала боху бохуш хилча, и хӀума Делера ду дац, хаа ма дезий вайн, дезий? Валла хету. Хьажал, да, 1400 лет назад примерно адам муха Ӏийна ма хаьа хьуна. Эцу хенахь даийтина долу и Къуръан дац. Тахана дуьнен чуьра хьекъал долуш болу нах, и цунах ошибка лоьхуш бу. Аша шайн карийна аьлла долу ошибка опровергнуть ду. Аша ма боху, и адамо яздина делахьара, адамо яздина делахьара, хӀора предложение ван ошибка шу. Ӏийса, сабар дин, сабар дин, Делахь сабар. Со нах буьйцуш вацара хьоьга. Наха хӀун боху бохуш вацара со. Хьо, со тахана нохчи ву, вай я цхьана дас-нанас хьалакхийдина нах ду вай, гӀиллакх, гӀуллакх, эхь, бехк бохуш, кхетамаш долуш нах ду-кх вай, дуй? Эхь бохуш долу хӀума ду-кх вай къоман юкъахь, хаза нехан санна, тидаме даьккхина леладеш. ТӀаккха эхь бохуш долу хӀума хьоьгара дӀадаккха ваийтина ву хьо аьлла, иштта оцу АллахӀо билгалдаьккхина хилча, и хӀума Делера хила йиш юй? Ошибкаш-м лоьхур дац вай цигахь-м, леха ца леха, Ӏана дахана ду цигахь шадерг. Хьоьгара эхь дӀадаккха ваийтина ву хьо бохуш хилча, и Делера хила йиш юй? Бусалба динахь, наоборот, эхь хеташ верг вуй, и уже лакхара лоруш ву. Ма дийцахьа ахь до интернет чу. Ву, ву. Дош юкъе ца къийсалуш, цхьа стаг вистхилийта, вистхилийта дош делла хилча, ма къийсалаш юкъе. Ӏийса, хьажа, бусалба динехь муха ду ца боху вайшимма. Оцу Къуръан тӀехь аят ду, оцу пайхамарин, оцо шен кӀант йоӀ юй, шен по совместительству, шен шича. Шен шича ялаяш волу сагигахь цӀа далахь эхь дац. Эхь доцуш бен дийр долуш хӀума дац и шен шича ялаяр. Эхь, бехк бохуш болу кхетам буй, и болуш болу саго цкъа шен йоӀ шен шиче маре а лур яц. Эхь долуш волу саго Шен кӀант ву аьлла ткъа шарахь саг хьалакхийвина, юха цуьнгара цунна зуда хьа а яьккхина, цунах шена зуда йийр яц, эхь долуш волу саг боху хьуна вай. Ахь боху бусалба динехь, эхь чӀогӀа, короче, лараме ду. Но делахь, и бусалба дин дахьаш веана волу саг вуй, цуьнга вай хьаьжча, цунна леларе вай хьаьжча, цо леладинчуьнга вай хьаьжча, вайна хьагуш ду и эхь ца хилар. ТӀаккха и эхь ца хилар, и Делера ду аьлла хета хьуна, я Делера дац аьлла хета хьуна? ХӀун аьлла хета хьуна? Суна хӀун аьлла хетий, аша бохуш долу хӀумаш цхьа а хӀума эс тӀехь дац, специально и дин бехк яздина хӀумаш ду. ХӀокхо эцо аьлла бохуш, и хета суна. Къуръан чу яздина уьш. Хетий, цхьацца цӀераш ду. Ӏийса, Ӏийса, Къуръан чу яздина уьш. Хьуна Ӏарбой мотт хаьий? Ӏийса, Хьуна Ӏарбой мотт хаьий? Сабар де, сабар де. Ӏарбой мотт-м ца хаьара суна, Делан къинхетам бу суна и ца хууш. Оцу Къуръан чу яздина цара и специально Къуръан бехк деш. Не, вай, хаа дера, муха ца хаьа. И Ӏарбой мотт-м, Ӏийса, ас дӀаделла долу хаттаран, ас дӀаделла долу хаттаран жоп ца делара. ЛадогӀа, ас дӀаделла долу хаттаран жоп ца делара. Ӏарбой мотт хууш, Букча, и Ӏарбой мотт хууш цхьа а вац и дуьнен чохь. И хууш берш буй, цара Не, перевод делать мотт бац, бац, перевод делать. И хууш, сабар де, сабар де, сабар де. И хууш цхьа а вайца. И хууш берш дуккха бу-кх церан перевод хууш, но цара и хӀумаш хӀунда ца дуьйцу тӀаккха? ХӀорш цхьа вайца хӀинца аят номер дӀаяьлча суна хатта йиш ю я перевод нийса ю яц? ХӀорш цхьа вайца Ӏарбо мотт? Ас хоттар ду хӀинца. Аш и боху, ас хоттар ду и ду. 33-й сура ду, 37-й аят. 3 шо хан ю тхо кху чохь Ӏарбо мотт хууш болу нах чу а оьхуш, цаьрца къамелаш деш Ӏаш. Перевод я ца я, хӀун ю цигахь Ӏарбо мотт, шен перевод йина охьайиллина тептар ю-кх и. Ю къамел ду де, цхьаммо чу яйзина ю бусерг. Ва хӀинца цу деш Ӏаш ду шо 30 шарахь, шайн Къуръан чу, короче, нах чу хӀумаш яйзина ца хууш. Вист ца хуьлуш, цхьа а вуй, цхьа а бусалба стаг вуй, хьагайта, Къуръан чу, короче, нах кертнах специально бехта чу яйзина хӀокхахь хӀара ду, хӀара нийса перевод яц хӀокхахь хӀиннаг аьлла. Цхьа а вуй хьагайта. Къуръан чу яздина ю ца бац, интернет чу яздина ю, Къуръан чу ду бохуш. Тут интернет Къуръан хьоьга дала эци 33-й сура ду, 37-й аят дӀадеша. Хаттар дала мегий ас, Ӏийса? Цо элира, хьуна а ца, суна а ца, чу чохь яздина хӀун ду. ТӀаккха хьайна чу чохь хӀун ду даздина хууш ца хилча, хьо цунах теша а ма теша, кхин нах байа а ма гӀерта хьо чу чохь хӀун ю ца хууш цунна тӀе. Жоп долуьйтий? Жоп долуьйтий ада? И хууш верг вуй? Цо аша бохуш дерг бохуш делахьара, тӀаккха тешар вацара. Цо цхьамма дац ца аьлла соьга и хӀумаш ду аьлла чохь. Наоборот, бусалба дин мел цӀена ду, мел хаза ду, мел гӀалат ду. Свободи, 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 свободи. Тхо кхетам, короче, хьо иштта хаче лец, цхьа бусалба дин дуьйцуш бохуш цхьа хабарш юьйцуш йолу. Цо юьйцучун, короче, муьтӀахь саг ву хьо. Бусалба ву ма баьхьа хьо. ХӀунда цхьа хаче карийна, цхьа хӀумаш дуьйцу. Вот цо шега хьуна тайна. Я ца дойза, я хьадийш ца дойза. Нах байа гӀерта воккхий тӀе цхьа хаче аьлла, аьлла. Валлахь суьйса. Ва хӀинца аьлларг дацара, наха иштта хьехам беш хенахь, хаза, мерза, цӀена дуьйцу дин бохуш. Тхо кегий долчу хенахь, Ӏийса, школехь тхуна лелина вац, и мел чӀогӀа вуьйцура хаьий хьуна, ойла санна стаг вара бохуш. Тхо теша а тешара хьуна цу хӀуманах. А хӀинца и мила хилла хаьа вайна. Цунах, хьала, Ленинах ойла ван гӀиртина, ерг йоккха пачхьалкх СССР. Ван ма ца велла цунах. ХӀунда аьлча харц вевлла. А хӀокху мисканах хьехам беш адам тӀехь хӀунда Ӏийса, тӀаккха хӀокху 1500 шарахь и дин а ма ца гӀоттаделла шуьга дӀа, хӀокху дуьнен чохь. ХӀун ца гӀоттаделла? Вуно чӀогӀа дӀагӀоттаделла, нохчашна ма. Мурад, Ленин цхьана гучу ма ваьлла, гучу ма даьлла, Ленин хӀун ца ма ваьлла. Мича ду, Ӏийса? Цхьа хӀума мегар дарий ас цхьа хӀума? На, цо жоп лур дац шуна, цхьа хӀума хатта мегар, хӀинца хьажа, Ӏийса, хьуна шича аьллар нормально хӀума хетий? Жоп лур дарий? Ца хета, хьажал, хьуна ца хетий. ТӀаккха хьуна и ца хетий а хууш, и дин дуьйцуш болу нах хьоьга бакъала йоӀ доьлла хьеша, и иштта хӀума мегаш ду, эр ду мотташ ву хьо дин чохь. Эр дац дера, ма-дарра цхьаммо дуьйцур дац, хьан реакция хӀун ю хуур долу дела. Хаа ма хаьа царна хьуна, ларт доцу хӀума дуй. Дац, аз Ӏарбош къайлакхоьхьуш дац, вай цӀербеш бу. Цунна бусалба дин дойуш валахьара, хуур дара цунна. Элементарно цхьа масал дала догӀу, бусалба дин чу Ӏеха витта стаг муха чу такха везаш ву. То есть хьоьха кхаьнна, хьан лулахо, хьан шича ван веана, короче, Ӏийса, ай, ял долу йоӀ яц, короче, юхкарар яц суна, ала хьо хьолтӀе, бусалба дино муха воккха, ас цхьа масал дала догӀу. Тахана хьоьга и ала хьо мегар вац, но хьо цу тӀе валийр ву. Валийр ву, хьуна тӀе а вогӀур ву хьан шича, хьан 6 шо долуш йоӀ цо хьоьгара йохар ю. Хьоьх тешна, а бохург дина тхо дӀасадовлий кхузахь, и бусалба дин дийца а ца дуьйцуш. И цу тӀе догӀур ду. И цу тӀе дала дан муха дала дан бусалба дино ша Ӏамо, масал дала догӀу. Малар хьарам дар. Хьуна хьайна хезна долу масал дала догӀу. Пайхамар сразу иштта малар хьарам ду аьлла, иштта нах, короче, Ӏарбой чӀогӀа молуш бара, цара иштта дуьтур дацара, цундела иштта жим-жим, жим-жим, жим-жим цаьрга и дитита, иштта ламазе ма гӀотта мелча аьлла аят даийтинера. Юха иштта шайтӀа болх бу аьлла дайтинера. Юха и мала мегар дац, хьарам хӀума ду шуна, и шайтӀан болх бу шуна аьлла, иштта тӀаьхьарий дӀакъевлинера. Иштта цо цӀа мегар дац лайш, иштта хьарам бу, лай ван мегар дац аьлла, Ӏарбой бусалба дине богӀур бацара, цара тӀедуьтур дацара, и пайхамар тӀелоцур вацара цара. Цундела иштта и дине веана цул тӀаьхьа, иштта дине веанчул тӀаьхьа, иштта лайан, иштта я Ӏамал во цунна, ятта ма ятта, короче, аьлла, иштта шега далуш дерг дина цо. То есть собар де, собар де, То есть хьуна тӀера сразу хачо охьаяккха йиш яц. Потихоньку хьажа иштта хачо, вон ца хе, вона хар хача йоцуш цхьа юбка яларе, муха те хьуна тӀе. Собар, ва, иштта жимма ва веш муха хуьлура хачо олий, ю тӀаьхьарий полный, короче, цхьа ши де даьлла, хьо тӀехь хачо йоцуш каравон уьдуш лелаш. И до бусалба дино, иштта догӀуш ду яхьа. Афганистан, Перси, кхиег, и мел йолу пачхьалкхаш иштта далийна ду и цу тӀе. Сразу далуш дац и цхьанний Ӏама боху. Сразу хьуна дӀа а хӀоьттина, шича яло мега, хӀунда аьлча дакъа мега боху. Маркхета ца мега, шича бохуш, уже боху, мича вообще, вообще, мича дуьнен тӀехь Ӏаш ву. Хьажа ма хьекъали бабайка. Хетаме ду боху, 72-м году мим рабство дӀа ма ца яьккхина цара, аса дӀаяьккхина аьлча, дӀаяьккхина. И гур къинхетаме долу дин догӀу аса. Хьо бусалба дин дӀахӀоттийна, дӀахӀоттийна ду боху хьо дуьнен чохь. Мичахь ду, мичахь хьо? Вало Нохчийчохь бусалба дин ду боху. Вало цхьана стагах хьалаций лай вийна керста стага, вало раб вай цунах, хьажа хьай чекхйолий. Я вало 6 шо долуш йоӀ маре яьлли, я вало, хьажа хьай чекхдолий. Вало хьо полный бусалба хила хьажа. Хьо хила вай хьажа цигахь. Мичахь ду дуьнен чохь бусалба дин? Цхьана меттехь дац, хьо вуьйцу ву. Аша дуьйцург бакъ дац. Жуьгташа тӀеяздина ду иза. Ду Тель-Авивехь университет ду специально бусалба дин Ӏамош, кечбеш жуьгти. Бухаре жуьгти хилла. Аса мо таам ала гӀерташ, мори буча бехк ма билла, хьо аьлчун бара аса. Хьо аьлчун аьлла, та хьо а элар иштта олу бара кхахь цара, малар иштта дуьтур дацар цара, пайхамар иштта тӀелоцур вацар цара. Ва ас боху, да, Аллах, бала болу, предопределение, вай дайши, вай кӀелахь кхочуш йолчун чохь долчун дуьйна дуьнен тӀехь мел дерг дӀа а яздина, асан и хӀун къамел ю, Аллахана дуьхьал къамел дац те? Довольно о тонкости царна вообще далеки они от этого. Кху чохь за это Ӏийса царна хан ю шо. Ӏийса царна уже кхо-диъ де ду цуьнца къамел деш волу. Цхьа хӀума тӀе лоцуш вац, дин хууш вац. Шен дош лардеш вац, Ӏийса ша шена ца хаьа, ша валор ву бара шен, у шена чӀогӀа дин дойуш, цхьа у телефон дӀакховдор ю аьлла. Уже ламаз ду чохь лохур ду аьлла, и ламаз ца лехко Къуръан чохь, цхьа хӀума къобал деш вац. Амма дукха дӀабахана. И сан хаттар тӀера цхьана. Жиния ош мас дӀавахана. Эцарна я шарона отметкаш саг дӀавахана. Обещали и не вернулись. И аргумент цхьа извне вообще гӀада, да? 14 января труболет подписать, ну, стоит атлас. Чувялчен, хьажанчен, посмотрел, милуйра. Вай аша аран хан ю шуна, бесполезно. Ца хаттар тӀера цхьана гена дӀадаха вай, йо хаттар дара сан, и эхь бехк бохуш долу хӀума дац, и хьоьгара дӀадоккхуш, даийтина ду хӀара Къуръан а, хӀара аят аьлла. ХӀумма дуй цу тӀехь язйина хьуьлу. Оцу шен зудчу и зуда и яле цунна дагадеъча, короче, хьайн даг чохь дерг хьулдина ахь, тхуна гуш ду хьан даг чохь дерг, хьоьгара эхь бехк дӀадаккха. Даийтина ду хьуна хӀара аят аьлла цхьа движение ю-кх цигахь. Ва и эхь бехк адамера дӀадоккхуш хилча, и Делера хила йиш юй аьлла хаттар дара ас делларг, простой хаттар дара и. ХӀора саго шеца, шен сица дегӀаца и эхь бехк долуш волу сагана, ойла хӀума ду и, кхетар ву и цу хӀуманах. И ша шега хьаьжчхьана чекхдаьлла ма дуй и. ХӀай Дела элча, Дела реза хуьлда хьуна и аят хьахӀоттадарна хӀокху экран тӀе. ДӀадеша, дӀадеша, Аллахье дешнаш, деза дешнаш ду. Объяснить не объяснишь, ты живёшь, как будто спишь, бохуш цхьа йиш яра. Не, просто бухчас деллаказ не сан, шо не шо онда хаттар ма дуй. Эхь бехк дӀа муха доккху адамера Дала ваийтина волчо. Эхь дӀадаьккхича адам хуьлу ваьхна. Главное, цу чу дайтина ду, ца бах цо аса шуьгара, эхь бехк дӀадоккхуш ду шуна аьлла. Вай да, да, самое важное, и боху ду, а пайхамаро аьлла, дӀаяьккха педофил дуьйцучун, ва ца ду аьлла, цхьаъ дийр дара. И бохуш верг ваша цига трон тӀехь хи Ӏаш верг ма ву, представь, да я, и ма ю самый йоккха приход. Открытую, открытую дӀабохуш ду-кх цо. Тахана эхь бехк хьоьгара хьадаккха веана со аьлча, вуьгу ма ву любой чо дуй. Со ала магахь, доьшучохь вара со. ТӀаккха цу доьшучохь цхьа боснера, цхьа бусалба кӀант вара, со а кхибаш, жима а вацара цхьа шо бен. Биъ баттахь туьрма чохь ваьллина вуй, ИГИЛ-ан ахча кхетам кхуза Германехь. ТӀаккха иштта хабарш дуьйцуш а, вовши вовшаш а дӀаволавеллачу хенахь, ша суннит ву бохуш, цхьа движение лелхийтара цо. ТӀаккха иштта сан шорта хӀума а хаьий шена кхетча, сразу элира, короче, дакъа чекхъер яц хьуна. ТӀаккха, в конце концов, предопределение теман тӀекхечи, хадис а дали ас цунна, ну, как обычно, из, такъия я волавели, и ма дац, и важа ма дац, и туда-сюда, окхар обычное оправдание шац. А тӀаккха цхьаъ афганец ву уллехь хенаш. ХӀунда аьлча достоверно дуй хьажа ма веза хьо, туда-сюда, достоверно дан ма дуй. ТӀаккха цо боху, хьо бусалба вац боху, ас боху, вац боху. ХӀунда вац хьо боху, со нохчи волу дера вац боху, сан дайша суна безо болу дера. Цара бохург а, цара лелийнарг а. Хьан дайша бохург леладан дезаш ма вац хьо, дино аьлларг леладан дезаш ма вуй хьо. Ас боху, хӀан, вац суна и хӀумаш, ас лелор дац сан дахар аьлча. ХӀан, тӀаккха муха бара цо? Хорошего времяпровождения в аду, элира цо, хӀу элира. Цу юкъа цхьа 10 минот ца йолу, 5 минот ца йолу. Цхьа йоӀана цхьа немкана улле ваьлла, хабарш дуьйцуш, бӀаьрга а хьоьжуш, воллуш ву-кх. Мегаш дуй те бусалба динехь? Дац аьлла хета суна. Просто мегаш ду. Яндарис чӀогӀа дика жоп лур ду, оцунах лаьцна иштта, порноактриса Рая Лил Блэк ю, хӀинца бусалба дин тӀе эцна вай йиш ю, шен жизнехь вон хӀума дина йоцучул, христианкалла, кхечу бусалба йоцучу зудчулла гӀоли ю-кх иза. ХӀунда аьлча уьш керста бу. Бусалба хилчахьана, короче, бусалба валахь, гӀоли ву а деш валахь, бусалба воцучулла кхета йо. Главное, бусалба ма вуй, а там дальше уже, короче, неважно, хӀун деш вуй, хӀун деш вац. Главное, короче, ункар хӀоттичахьана, дац, Ӏарбошна хьалха, и коьртаниг ду. Ас сан хӀуманна тидам бина, иштта. Мегаш бу вай, третий сортна ду. Сан хӀуманна тидам бина ас мел чӀогӀа цхьа дӀаваьлла, цхьа дӀаяьлла хӀума дуьне тӀехь хиллехьа, иштта бусалба дин тӀелаьцчахьана полный цӀанлой, ахь конкретно адам деш ду-кх царна юкъахь. ТӀелоцу хьо муха хилла. Ца теша. Шахадат дала дай, хьай. Цо бара тхуна. Шахадат дала да, Путин вай брат ву. И политики доли так, эццахь, короче, цӀинталг йолу, бусалба вала закат йиш яц, Игорь Шмакова брат аьлла йиш ю. Ну, будда Закаева брат аьлла йиш яц, хӀунда аьлча иштта полный ваххабист вац. Игорь Шмакова, оказывается. Ислам дин сан гина яц. Игорь Шмаков ваххабист, оказывается. Ана, ну, брат, да. Буданов вац, Буданов раз, цу юхе Яра иштта, яра Тузик санна цхьаъ нисвелла шена хезира цо шахӀадат дира аьлча. Иза мила хила тӀаккха? Тоба дира цо, дорккохваьллера иза. Я оккхуза Къуръанаш тӀе обнаш тоьлуш, аккхана подарокаш луш. Бусалба башара, бусалба дин тӀеэццехь, а мел дин до къинош геч. Вот. ТӀаккха дӀаволчунна хьайн луъург лела а дина, юха шахӀадат тӀе тоба дичахьана дӀадоьрзуш ду-кх, дуй? Ду де, ду де, хӀинца Мухьаммадица уже шиъ сподвижник. Сан кхечу белхаш юкъахь вовшахкхетта, сан тӀе а вирзина, вовшах тухуш вац со и тема. Сайн кхин белхаш бечу юкъахь вовшахкхетта шиъ цуьнан сподвижникка, цу шиннах лаьцна уже вовшахкхетта сайн тептар чохь. И цхьа кхин ши-кхоъ вовшах ма кхетта, отдельно видео йийр ю ас цунах. Цунна тӀехь мел гӀоьттина волу саг, хӀунда аьлча цхьа хьадис даладо, иштта Ӏаш вара, цунна хӀунда аьлча Умайя вара, цхьаъ тӀевеанчу хенахь Мухьаммади маж хьалаэца гӀерташ, цунна куьг дӀадаккха бохуш, иштта, хьо мила ву аьлча, со Умайя ву элира, олий, юха дальше хьа а волу цара оцу хьадисехь, иштта Умайя, хӀунда аьлча бусалба дин даьллиг, короче, цхьа хӀунда аьлча ши стаг вевийна церан хӀумаш лачкъийна, короче, иштта Мухьаммадан тӀевеанера, бусалба дин тӀеэца волуш, Мухьаммад сан дика ду, хьан иман, короче, оха къомано лачкъийнарг и, оха лачкъийна, цунна хьан айба боху, тхо цунна дакъалоцуш дац хьуна. Иштта, короче, цхьа Ӏуьйра цхьа нах байиний, цхьа букъ тӀехьаш тоьхий, цхьа мел йолу отброс яц, уьш дӀайоьлхуш хилла цунна. Бусалба дин тӀеэцна ша. Иштта уьш бу-кх цунна ша мел болу цига вовшахкхеттарш, да? Цундела иштта. Духе ислама, духе хетайо, цхьа порноактриши, цхьа голубойши, цхьа опущенныйнаши. Особенно тюрьма чохь муха боьлху, царна юкъе бусалба дин тӀеэцна. Цхьа пайда боцу ма ду, цхьа гӀазкхий юкъе чохь, цхьа хьехамаш беш Ӏаш, цхьа пестилан, цхьа безбородый, цхьа гӀазкхи ву-кх цхьа. Цхьа дӀасахьа а веш, хьехамаш беш ву-кх постоянно, цхьа маж йоцуш, короче, цхьа пестилан тӀулсин. О, и санна иштта тюрьма чохь берш, короче, цхьа пайда боцу хӀума дой, короче, барий гу ша, стремя гу ша, къеха де, короче, по воровским Ӏаш олий. ЯгӀой цхьа случай ходдой, вукху опустить, вот, и долуш хьан води-води ваххабисташ юкъе яхна. Цара тӀелоцу любой, короче, цара оцу тюрьмаш чохь царна юкъе бохуш берш, и гӀазкхий ша бер, опустить беш, уже полный опустить бина уже болуш берш буй, вот, тица вийр верг, и дӀаюкъе яхна шух царна. Цхьа осал хӀума мел динарг, короче, оцара вовшахкхетта, потому что цигахь количество ю важный. Им качество абсолютно не важно, плевать они хотели. Количество. О, мы хӀунда аьлла демографический джихад, нас станет больше, вас мало. Эцун царна, короче, победить дан гӀерташ бу уьш. Половой орган ю, жӀаьла болх бу, любой акхарочуьнга болуш болу. Цу ойлан тӀе кхин хьала бойла хӀокху дуьнен чохь толам ца баккхало цара, я баккхалур бац. Единственный уьш тасабелларг цхьаъ бен доцуш долу и хӀума и, эцу шен гӀаш юкъахь йолу оцу палки царна, короче, цхьа дан гӀерта уьш победа, хӀунда аьлча цхьа толам хир бу, хӀун толам хир бу ма хаьа, цунна тӀаккха ара муха дагӀа, шаьш тӀехь болу биг дӀа муха баккха дохку шу шаберг бусалба хилла, и дӀабаккха канализаци ши керста нах ца хилла, шаьш бигаш юккъехь Ӏийр ма ду шу, дац цара цӀенош деш, шу хӀун дан долу цӀа, цунна дерг дуьне бусалба дин дича. ХӀокху дуьне боккха цхьа биг кусок йийр ю, аша бехк ма биллаш аьлла. ХӀинца тӀера довлаш. Хьарма цхьа хаттар дала мега вега. Сайфулла олуш, Меч Аллах олург вацара, мила вара и? Ибн Валид, Талиб, цхьа гӀо ма вара. Халид ибн Валид. ХӀаъ, хӀаъ, и вара-кх, и вара-кх. Не, зударш тӀехь, короче, нах бойуш, ша хӀун лело, мила ву ца хууш, Ӏад хьераваьлла хилла вуьйцу, цхьа Ӏумар бин Хаттаб бу, цунах лаьцна. Он уже цунна ша бусалба стаг вуьйш, ша вуьйш верг мила ву ца хаьа цунна дукха зударшна тӀехь ваьлла. Ас бохург-м, ша валле, ну, ша валле, почти за этим случаем тӀелаьцна дац цо бусалба дин. Цул хьалха хилла ма вацара, бусалба тӀелаьцна ма дац. Ша валле цо динарг, снять вича должность, я Къуръан деша волавелла, Къуръан аьлла цо ша джихад, хӀунда дина ца деш, Къуръан Ӏамийна ма дара ша, де дукхара аьлла. Иштта и аьлла боху цо типа. Бусалба дина цо, хьалха эцна цо, Ухудехь. Чан тасийтина цо цаьрга, бусалбачу нахага. Цигахь поражение нанести еш, дакъа лаьцна цо бусалба нахана дуьхьал. Юха цул тӀаьхьа, короче, дехьа ихна. Просто суна хьуьлла цхьа хадийш дара цигахь, даг ца догӀу суна, уьш цхьа чӀогӀа восхвалять веш ву-кх и бусулба дино, пайхамароша, язычника волуш, цхьа бой проиграть дина вац, короче, туда-сюда бохуш. Уьш цхьа завербовать дина вац, аккуратно. Ву, ву, завербовать дина. И бусалба дин тӀеэцна, короче, проиграть ца дина цо, бусалба дин тӀеэцна ца дина цо бохуш, дуьйцу цара. Просто накъост вара со дуьйцуш, дуккха хан бусулба тӀе а ца лоцуш иштта. Цхьа ца хаьа суна, цхьа договорённость хилла церан я хӀун хилла, короче, за Мухаммада тӀом бина ву-кх, тӀаккха ша валле бен кхин бац чӀогӀа бусулба дин тӀелаьцна дац боху. Бакъ дац, бакъ дац, бакъ дац. Пух накидывать дина, бусалба боцчу таг цига вообще хьокхуш а вац хьуна цхьа, типа, бусалба боцчаьрга уважение хилла цхьа чӀогӀа. Иштта тарлуш хилла ала гӀерташ, придумывать деш, дуьйнаш ду уьш кхуллуш цаьрца гондахь. Вообще, бусалба боцург шена хьалха гола гӀоьттина волчу таг цига вообще тӀевитина а вац. Ха, там. Дика дегӀийла, марша могуш догӀийла. Маршо, маршо, маршо. Яккхий разборкаш суна и гӀенах тӀехь гуш. Дика хабаре даьллачух тера ду шу. И мила вара те веанарг, цхьа Ӏуьйранна веара, Пармат шена подписаться ца дина, чарна юкъахь а ву, цуьнга вистхила веара ша аьлла. И ма вацара те веанарг? Не, не, маршо хуьй, Булат. Селхана хилла берш бу делахь, бусалба дин къобалдеш вац цхьаллиг цхьаъ. Бусалба дин ца деза, тӀе ца лоцу. Маршо. Ӏийса аьлларг вара. Ӏийса аьлларг вара цхьаъ бен, цхьа а хӀума тӀе ца лоцуш вац. Дин хууш вац, цхьа а хӀума тӀе лоцуш вац. Вац, вац, цхьа а хӀума хууш вац. Хьо реза хир вара. Хьо реза вац оха и тӀе ца лоцуш, ахь дуьйцуш долу хӀумаш. Со реза сен вац хаьа, собар де, Ӏийса, со реза сен вац хаьа. Ас хьуна достоверный аят, хьадис, бух балош, хьо экран тӀе а хӀоттина дӀадешча, ахь и тӀе ца лоцу, юха хьо болтать еш лелаш, хьо бусалба вуй, нохчи вуй бохуш, со цунна реза вац. Хьо нохчи ву ца бохуш, хьо бусалба ву аьлла, хьо тӀаьхьара хьоьга цхьаммо дац, цхьа хӀума боху дацара. Это, хьо цундела боху. Ас хьоьга боху хӀинца, со нохчи а волуш, соьга бусалба дин тӀе муха лацалур ду, иштта цхьа некъ буй цигахь боху ас, соьга и къобал далур дац, хьуна хаьа и некъ бойза. Ӏийса, хьан кийрахь цхьа жимма эс далахь, нохчалла далахь, вогӀуш самавер ву хьо, хӀума дац, сатохахь. Нагахь хьо боккъал иштта цхьа Ва хӀума Ӏамер ца хилча, муха вер ву и сам? Цхьа хӀума Ӏамер ца хилча, муха аьлла бе, хӀума ладугӀуш ца хилча. Хьо иштта вула а ваьлла, оцу хьайн коьрта чохь долу хӀуманна цӀа латта а лаьтта, ахь иштта цхьа доьхниг дахь. И хьан гергара баккхий нах ша берш цаьрга массаьрга корта охьатаӀбойтур бу ахь, хьайн корта тӀера охьатосуьйтур бу ахь. Булат, цунна коьрта чохь и тайпа хӀума яц, и шилиг держать деш. И ма ду, и ма ду, балехь цунна ду, дера дерг и ду. ХӀуманна хьайна цхьа шеко а елла, цхьа шеко а елла, хьайна цхьа хӀума хилча, тӀеваха стаг валахь хатта, деша меттиг а елахь, ладогӀа меттиг а елахь, мел долу хӀума кегадина, кегадина, хье цхьа доьхниг далле, хӀума массо а агӀор хьажа веза. Хьо цхьанно бахар бохуш долу хӀуманна тӀаьхьа а хӀоьттина, ахь цхьа доьхниг дахь, хьайн улле герга мел волчу воккха стаге корта а охьатаӀбойтур бу ахь. Хьайн кортан дахар вац хьо тӀаккха, ванне а. ХӀума ойла еза жима а вац хьо ладогӀаре хьажа. ХӀокху чохь самукъа дуьйлуш Ӏаш ма дац тхо. Самукъа дуьйлуш ма дац тхо оцу хӀуманах. Массо а къоман террористаш бу аьлла, хӀара дуьне юхадерзадина долу хӀума. И забар йолу хӀума ма дац. Забар йолу хӀума дац. Хьайн хӀокху чохь дуьйцучух тешаш ца хилча, хьажа меттиг ю хьуна. Хьайн билгало йо, яккха хьажа, массо а агӀор хьажа. Вистхуьлу шу. Чу веаний, Булат, де дика дойла. Кху чохь вуй Ӏийса? Марша вогӀийла. Ву. ХӀинца вистхуьлуш вара. Цхьана дӀадахьо вай, и хӀума Делера ду дац хаа деза вайна, ца деза, Ӏийса, хезаш волахь жоп ло. Ца деза, ца деза, молло аьлчахьана мегаш ду. Цхьа хазо молла вуй, хазо маж йолуш иштта, Ӏийсан товш, Ӏийсан хазийташ цхьа маж юй, желательно. И йолуш иштта цхьа, товш волуш иштта, Ӏийсан хазийташ. Иштта молла вуй, цо, короче, бусалба дин бакъ ду аьлчахьана тоьаш ду. Хаза вуй, кхетий молла, и дуьйцуш верг. Маж а хаза ю цуьнан. Аз а чӀогӀа женский ду цуьнан. Лулахо хир ву. Да, гергара хир ву, шича хир ву, дукха везаш, 20 шо а даьккхина, деша вахана ша аьлла, цига нахаца даьлла, Сирия, Египет, нахаца даьлла, короче, хьавеана. Ша цхьа чӀогӀа дешна веана аьлла цхьа. Яппарш кхуьйсуш цига, умный вид дина лелаш, короче, хьекъале барт лелаш иштта. Иза дукха ма везий, цо эппаш буьттар ма баций, цундела цо ала ма аьллий, бусалба дин бакъ ду аьлла. Муха тешар вац хӀинца? Хьох тешар вуй, шен шичах ца тешаш. Цхьа хӀума ала мегар дарий ас? Любой айдало машенича, любой телевизорича цхьа инструкция вайра. Иштта Дала вай кхоьллина. ДӀавалахьа инструкция царна. Кхетон. Мича ю инструкция? Мича ю? Собади, собади, собади. Мича ю инструкция? Собади, собади, собади. Мича ю инструкция? Нохчийн маттахь еш вайн кхета. Мича ю? Йолуш ю? Любой инструкция ю телевизоре царна йина йолу. И масийтта маттахь хуьлу любой инструкция. Вайна еша аьтту буй, а хӀинца вайна еша аьтту болуш перевод дина йолу инструкция вай еша дуьйр делча, хьайна ца товш дерг цигахь га ма гина, и хьуьнца хӀун яздинарг ду, вайна хьалбо мотт ма ца гӀайта, хьуна хӀун инструкция яйта? Хьуна цхьа а инструкция ца яйтар. Хьуна дӀахӀоттийна бизнесмен ву, шен Ӏуьйра империс охьайна волу, пачхьалкхо охьайна волу муфтият чу молла вуй, хьо держать во, короче, узде, хьо стойле держать во. И ю хьан инструкция. И вон муха веза объяснять деш. Дала яйтан инструкцица лелаш вац хьо. И яйтан йолу инструкция ю бохуш йолу инструкция хьайна яьчча, я и къобал еш а вац хьо. Инструкция ма йийца ахьа хӀокху чохь. Иза обезьянашна яйтан юй те инструкция, цара адамаш дан гӀерташ, нийса кхетам веза хьо. Дала яйтан ца хилча, вай тоххара дӀакхетта делар дара, машен меттара муха, машенна ган нийса ца хилча. Вот он. Авария йир ма яра, иштта вай цхьа авария хӀунда ца йина? Вай авария муха, авария еш, хӀора 10 шо массо до авариш еш, вовше дай а дойш, маьждиг чу води, цхьа бусалба стаг ГАИ форма, цунна тӀаьхьа ши-кхо шо вахе, цо бусалба ву ша боху, чу води ва, авари маьждиг чохь, урс деттий стаг вахуьйтуш, хӀора дийнахь авариш еш, аш ву хьо? Хьо вуьйцу те, хьо везан Дела, ма доккха догӀу ду. Хьормат, алийтахьа сиха. А нохчашна ца хаьара шайн нана шена зуда санна яле ца мега инструкция ца еш. Кхета ма ца кхета со. Цхьа бехк ма биллаш, и Ӏийса, хьажа, ахь юьйцучул инструкция яц, вот ахь боху цхьа инструкция хила еза, дика ду, хорошо. Но и инструкция цкъа Делера ю яц, билгалдаьлла ма дезий вайн, дезий цхьа, кхета ма дезий вай, делахь хӀара Делера ду теша, я хӀара шайтӀигара ду теша, я хӀара ша придумать дина, цхьа шена дагадеана саго ша кхоьллина хӀума ду теша хӀара аьлла. Цхьа билгалонаш хила еза цунна, цхьана агӀор кхета ма дезий вай цунах, дезий, муха кхета деза вай цунах, и ахь юьйцуш йолу инструкци и Делера ю аьлла, муха кхетта хьо цунах, иштта хаттар дара-кх сан, муха тӀекхиъна хьо цу хӀуманна и Делера ду аьлла? Хьо инструкци санна дӀавоьдуш хилча дац, гуш хуьлу-кх муха хуьлу хьайн. Массо а хӀуманна ахь, хьо цуьнан санна дӀавоьдуш, так, хьо ца волу. Нийса новкъа дӀаваха хьуна, дукха хӀумаш ду цигахь. Аьтто хуьлу, ирс долуш хуьлу. Ца хьажа. Хуьлу, главное, душа. ЛадугӀа, цуьнца хьо дӀавахале, хьо ца кхета хьо, ас деш долу хаттар ца кхета хьо. Хьо цуьнца дӀаваха волавалале хьалха. ХӀан-хӀа. Суна жоп дезаш ву дера, ахь боху. Хьажа, суна, допустим, ХӀуй, цхьа Веды олуш цхьа тептар ду-кх, цхьа за 5000 лет до вообще всего этого иудаизма и христианства, и ислама язйина. Веды олуш цхьа тептар ду, цу тӀехь летоисчисление 7000 цхьа хӀун яздинарг год ду вайн тахана. Цу тӀехь язйина цхьа хӀуманаш ду, инструкция ю-кх цигахь. ХӀинца со цунах и Делера ду аьлла теша везий со цунах? Цу тӀехь хьо и Ведаш еша а оьшуш дӀавахча, законно дуьнен чохь вахало-кх хьо. Всё, и Делера ду-кх, дуй? Нийса кхетий со хьох? Хьала, и Делегара ду бохуш, дац бохуш, къийсалуш нах буй цунна тӀехь? Къийсам буй цигахь дӀабоьдуш цхьа? И бусалба дин дуьхьал мел адам делла хьажа, и бех дан гӀерташ, церан гӀуллакх ца хуьлуш. Ӏийса. Хьо верза, собар де, бех дан гӀерташ боху ду хьо. Хьо чохь достоверный аят, хьадис ду хьуна, Дала ваш. Собар де. Халиф, собар де. Хезий, и бех дан гӀерташ боху, цхьа жертвовать дина, и жертвовать дина, действительно, и цхьа декъаза къамел санна ю, бех дан гӀерташ, бех дан гӀерташ мила ву, и бит хьажа йогӀуш, цунна юххе волуш вац иштта, хьо хӀун юьйцу вай, ва тӀаккха. Ахь хӀун юьйцу цхьа накъост бех дан гӀерташ? Цхьа пайда боцуш ма лелахь хьо чохь. Хьо валахь бусалба хилахь бех дан гӀерташ. Цхьа пайда боцуш лелаш вац со. Собар, цхьана дӀадоьлху юха, сан хастар тӀе юха. Ахь хӀун боху, ахь 11 зудчунна тӀехула волуш, цӀа бен лийча ца луьйш, ца хилла боху ахь и таг? Бах. Вай, ахь хьадийцарехь тӀаккха Сахьихь Бухари чохь массо а Ӏеламстага бусалба динехь бохуш дерг харц ду-кх? Хьажа, ас тахана Сахьихь Бухари аьлла, ас бух хӀу яздина интернет чу кхоьссича, иза хуьлий хетий хьо, наха яздина хӀуманаш ду ала дуьйцу. Ваша, цхьа хаттар дан мегий хьо? Хьуна уже маса такфир дина, хьуна маса такфир дина? Вообще дӀаяккха и боьрша цунах чуьра. ДӀаяккха кхуза, давай. Давай, давай, дӀаяккха, вообще дӀаяккха, къамел яа ма е цунга. Пхьармат, собар. Алло, алло. Хьажа, и вайн инструкци хӀунда еза шу? Инструкци вайн хӀунда еза? Вайн мозг яьлла дац. Вайн мозг корта баьлла ма бий. Противоречить ца хилла. Вай цхьа робот шу бусалба динца къамел деш ду моьттуш, шу цигахь воздухица къамел деш ду, цигахь керста стаг ву, цигахь бусалба дин къобалдина стаг вац, цунца къамел дан вообще цхьа смысл яц, и таг яц, я бусалба яц, я нохчи яц, и цхьа а шен хӀуманна тӀе тойжан саг яц иза. Цундела цунга и нерваш трепать дӀаяло, давай, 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 дуй отсюда. Давай, давай, дӀа тӀе тӀе чуьра кхахьпан корни. Давай, давай, ялийта кхуза. Боьрша сте яц, яц, хӀума я яц. Ай цӀог ма я. Давай. Давай, давай. Пхьармат, ой, шу я. Лал, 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 лал мала, лал мала. Кхуьнан тӀехь записашкахь ладугӀуш болу и саннаш дукха ухар, ша цхьа эс догӀург кхетар ву, кхетар ву, къаьстар ву оцу балех. Булат, бехк ма билла. Уьш и до, уьш и до Маугли, оцу Маугли цхьа мультфильмахь цхьа маймалш ваха а ваьхьа, и Маугли цхьана крепостехь цо иштта цхьа сурташ хӀиттадеш, гипноз йина дацара и маймалш ша дерш тӀеийзадеш. Иштта оцу исламо тӀеийзадеш ду уьш ша дерш. Маймалш санна. Оцу молло иштта хаза дуьйцуш, мерза дуьйцуш. Вистхила мегар дарий? Вистхила. Дела, дела, бехк ма билла, сан ваша, марша вогӀийла. Ӏийса, хьажа, юха тӀаккха оцу тӀе вогӀу вай. Оцу сан хаттаран ахь жоп, вай цхьа кхетам, цхьана кхетаме тӀедогӀур дара вай оцу хаттаран жоп дала делча. Вот, и юьйцуш йолу инструкци юй, ас хьоьга йийцина йолу хӀинца Веды олуш цхьа инструкци ю, за 5000 лет до ислама, до иудаизма, до христианства яьлла. Оцу инструкци царний со дӀавахча, сох и олу, хӀун олу цунах, язычник ву олу сох, я кришнаит ву олу сох. Масийтта эзар шо хьалха язйина инструкци ю и Делера ю бохуш. Цхьа а къовсам а бац цунах, тешарг тешаш ву и Делера ду аьлла. Со оцу инструкци царний дӀавахча, со Дала бохург деш хуьлуш вуй, Ӏийса? Вистхила, Ӏийса. Цо юха вообще кхин жоп лур ду цо хьуна. Кхин хаттар ло цуьнга, цо хӀинца бакъ дац боху, чохь дазанаг сайт чу а яздина, любой хӀума выложить йолу боху. ТӀаккха кхин хаттар дала деза цуьнга. Хьо на что опираться деш ву, хьо на что? И дац ас боху. Не, не, а дац ас боху. Хьажа, цхьа сага цхьа хӀума делахь, хӀара бакъ ду, хӀара Делера ду аьлла хьаэцна, масала, дӀаволавелла-кх цхьа саг. Вай и Делера дуй, и бакъ дуй, муха хайна цунна, цхьана агӀор хада йиш ма дуй иза, дуй, цхьа бахьанаш царний, цхьа лелар царний, цхьана шен гондахь долу хӀуманна царний дуста а дуьстина, цхьана агӀор тӀеван везаш ма вуй оцу кхетаман, хӀара делахь, хӀара бакъ ма ду, хӀара Делера ма ду аьлла, тӀеван ма везий цу хӀуманна, а и цунна цу тӀеван, и хӀума Ӏамадан деза. Эггара хьалха. Хаа деза иза делахь, со хӀун леладеш ву теша. Ва ахь иза Ӏамадина а ца хилча, хьуна иза ховша а ца хилча, ахь иза леладина а ца хилча, хьуна муха хаьа иза Делера дуй, цунах ца кхета-кх со. Цундела хоттуш ву со. Ва муха хайна хьуна иза Делера дуй? Сабар де, делахь, знани, собар де. ХӀа, то есть, дика ду, Ӏийса, хьажа. Нохчий-м разный ма буй, нохчаша дуккха хӀума а леладо тайп-тайпана. Лично хьо вуй, хьо, лично со а ву, лично хьо а ву, вайшиъ ву, масала. Вайшинний Ӏарбо веана, Ӏарбой киншкехь цхьа тептар яздина, яра Делера ду аьлла. Вайшинний Ӏарбой мотт ца хаьа, вайшинний цхьа а кхетам бац. Вайшинна тӀе англичанин вогӀу, цхьа протестант, короче, хӀара Делера ду шуна, хӀара Библи ю шуна, шуна Делера, хӀара бакъ ма ду олий. Вайшинна тӀе индус вогӀу, хӀара цхьа кришнаит ву ша, короче, хӀара бен бакъ ма дац шуна, хӀара бен нийса ма дац шуна олий, индусский маттахь яздина цхьа тептар дахьаш. Вайшинна тӀе кхин 2000 нах боху шай-шай, шай кхетамашкахь, шай-шай матталахь яздина, шай тептарш долуш, шай кхетам болуш, хӀара ши бен бакъ ма дац шуна, хӀара бен Делера ма дац шуна аьлла. И нах хьан тӀеюхуш хилча, хьуна муха хаа деза иза Делера ду я дац, цхьана агӀор хаа дезий хьуна иза, оцу хӀуманна тӀеван везий хьо, делахь яра бакъ ма ду, яра Делера ду аьлла. Муха хайна хьуна иза, цундела хаттар деш вара со хьоьга, как ты к этому пришёл? Ахь боху, суна нохчийн къам гина, ва нохчийн къам-м тайп-тайпана ма ду. Цхьанна хӀуманах ца тешаш нах бу, Делах тешаш нах бу, христианствехь нах бу, Иисусах тешаш, Аллахах тешаш бу. Дуккха а ма буй нохчий, дуккха а хӀуманах тешаш тайп-тайпана нах бу. ТӀаккха хьо вац оцу Далла дуьхьал ваха везарг, хьо цхьа наха цхьана хӀуманах тешйира, хӀара нах иштта тешаш хилча, со а кхунах тешйира аьлла, ала воллу хьо оцу Далла дуьхьал оьцуш, хьайга цо хаттар делча. Делахь яра шегара доций ца хиара хьуна, яра ца гира хьуна аьлла, цо хьайга хаьттича, делахь массо а нах тийшара, цундела со а тийшара ала воллу хьо оцу Деле. Цундела хоттуш ву со хьоьга, хьо муха кхетта цунах и Делера дуй? Ӏамадиний ахь и, тӀекхиъний хьо цунна? И Делера хилар билгало гиний хьуна оцу хӀуманна тӀехь? Хьо кхана лам, хьо велча, хьо оцу Далла дуьхьал оьттича, делахь массо а нохчаша леладира яра, суна иштта цхьана цара массара а леладеш, нормально хийтара, цундела аса а леладира хир ала воллий хьо цуьнга, хаттар деш ву хьуна со хьо. Со нийса кхеталахь. Хаттар дала сел вац и кӀант. Куратор вай жоп ма деллехь, жоп лур ду хьуна цо, кураторе объяснить дайта. ДӀакховде кураторе, дӀакховде. ХӀара пискарик со оьхуш кху чу. Кхахьпал муха леладан деза иза кураторо объяснить дийр ду хьуна цо, тӀаккха жоп ло хьуна цо. Ва пискарик шквардина Бортников, Патрушев, алло, 29-й, что-нибудь посерьёзнее нету у вас там? Иза. За 1400 лет авария ца еш дӀайоьдуш и машен. Цундела ЯхӀаг дӀаяьккхина ву йо, мила ву? Вуьйш вай. ЯхӀаг дӀаяьккхина ву йо, жима волчу хенахь. Хезий хьуна, Ӏийса? Авари вуьйта, вуьйта дела, и ИГИЛ я, и авари юй полностью лекхар. Ител, короче, дӀахьаькхна уьш. Любой метта дӀахьокхуш. Авари вуй. Собар, собар, собар. Авари, собар, собар, собар. Хьо ИГИЛ-о хӀун нийса дина бу ахь ца кхийца? Бусулба дин дуй, шайна гӀоле хаьа, иштта хила деза, шай вуй ваччина. Хьуна и вообще ца хаьа, хьуна вообще ца дойзу бусулба дин. Хьо хӀун ю и дийца, цхьаьний хаьий, ца хаьий, къаьстамаш бо. Нийса новкъа беш нохчий бу-кх, им хаьа суна. Хьуна вообще хӀун ю ца хаьа бусулба дин, нохчий бусулба динах хьакхалуш бац. Нохчий Ӏадбита бусулба дин дуьйцуш ду вай. Хьуна бусулба дин хӀун ю ца хаьа, хьуна бусулба дин дойза ца дойза, хьо хӀун ю вообще бусулба дин дийца? Суфи ву, суфи. А авари ца йина бо бусулба дин. Хьо хӀун авари ца йина? Мухьаммад вала ма веллинехь, Ӏайшат, Ӏали вовшийн чу тӀебуьйлабелла, пайхамарш, асхьабаш бай а бойуш вовшийн, цу хенахь дӀабуьйлабелла, тахана бусулба нах вовшийн бойуш бу. ЦӀа барт хила бац, я хир болуш бац. Хьо хӀун юьйцуш ю, боьрш йоцу котам хьо ма ярел. Сел чӀогӀа кхахь хӀунда ду хьо, боьрш стаг ма вара хьо. Уьш вовшах леттарг уже бусулба дин ма дац, уже. Пайхамарийн ваӀ буьйсанна жӀаьла санна лаьтташ ваьллина. Ша водитель хила гӀерташ бара, уьш инструкци га ца хьош. ТӀаккха вовшах. Шайн Делан даш, окху чохь админ валахь, шайн Делан даш яккхий хӀума окху чуьра дӀа. ДӀаяьлла эцна, дӀайолуш яц. Не, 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 ма ваккхийта, ма ваккхийта. Вали соьга хаттар далийтий, со хаттар далийтий, Делан даш да. Инструкци хӀун ю хьан, хаттар ду, инструкци хӀун ю хьан? ХӀун ю хьан инструкци? О, хьо теша ма вац цунах хьайга дӀадийча, хьо муха вац цунах теша муха хуьлу? Со цунах теша, теша. Это особо Коран, слушай. У него особо Коран. А это личный. Путин тӀе мотт хьаькхарг ду цунна. Путин тӀе мотт хьаькхарг ду цунна. Делан даш боху дӀаваккхий накъост. Ӏойла дайана цо, уже терпеть ца волу. Цо селхана дуьйна просто хьайра ма ваьккхина со. Селхана дуьйна боьрш стаг оскорблять во цо дац, и боьрш стаг гуш а бохуш, оццул кхахьпалла леладеш. Шайн аьтту бала дӀаяккхийша и хӀума. Селхана дуьйна иштта дог экъош ву кхо, шо просто баккхачара алан дац, нахана дӀахазийтар котамаш йолуш цхьаъ таг ма яц и бусалба дин дуьйцуш ерг, цхьаъ. Аша ю бохий, хьаялийша хӀокху чу, я просто дӀа вовшах а кхета вай. Шу бусалба йоций, я шу нах йоций, да, бух бало къамел ду-кх вай, дера ду-кх. Шу цхьаъ таг яцара бусалба дин дуьйцург. Цхьаъ. Бехк ма бела, хӀинца чохь вуй. Хьажа, бух баба, бух баба, хьажа, дукха, бух баба. Дукха бусалба де. Бух баба, бухан тӀетойш, я цхьа бух болуш. Я цхьа бух болуш, я цхьа дӀачӀагӀвар волу саган балбалур бу хьоьга бух. Хьа, дуй, цунна хьоьга цхьа а бух балбалур бац. Цунна ша бусалба ю боху, но ахь бусалба динчуьра хӀума даьлча, хӀа, сан лулахо, молло иштта бара, вуьшта бара, цо хьуьлла интернет чу язйина дуй. Кхахь дуй, самый настоящий. Цунна цхьа а бух балба ца оьшу, цунна цхьа а ма яьлла ца оьшу. Цунна ша кхахь дуй, дӀа а хаийтина, шен эца шконки, шен эца, шен йистехь дуй. Оьшу, оьшу, новкъара дӀа а яьккхина. Новкъара дӀа а яьккхина, Ӏадитеш ю хӀума, шара хӀума шу политике гӀерташ, кхетий, хӀара кхахьпанаш ду, политике гӀерташ, шариӀат дуьйцуш, короче, хӀокху дуьнен тӀехь яржа йижан, нохчашна чӀана цхьа куьйгалхо дан гӀерташ, цхьа хӀумаш лелош, короче, хӀара кхахьпанаш ду вайн бале дойлуш. Шен бусалба дин шена тӀехьа а доьллина, тап аьлла, короче, ша ю яц ца хууш, шен чохь Ӏийчарна яьлла ю хӀара, кхетий, нахана новкъарло ца еш, иштта дӀатаӀо езаш ю хӀара цхьана уггаре. Салахье вуй цуьнан авторитет, аша ву вац хаттахь, Халиф, как раз, хаттаза дисина ши хаттар ду-кх. Салахьс муха дира чу вогӀуш верг, кружки чу шура ма леза аьллий, важа чу ма ковса тӀаьхьара ала ма дезара, ца элира аса, цхьа хӀума дӀалаца еза аьлла. Уьш царах а тешаш вацара, вацара. И тергал хӀун дан веш ву цунна, шен наха а дийр ма ду цунна такфир. Царна хӀума олучохь вац, Абакар. Царна хӀума олучохь вац, авари, шайн махкахь, шайн гергарчу, шайна хилла йолу аварих авари ца хеташ Ӏаш ву и. Цхьана ДОСААФе инструктор валахь цхьа у меттана авари ши ош о йиццу. Дерриг туша кӀентий. Вайна хилла. Марш. ХӀун деш ду, хӀун хьал ду, массанхьа хатта мел безаш могуш Ӏай. ХӀокху шуьга ладугӀуш, аша дуккха а нуьцу дац, шуна бакъдерг дезахь, сан сайн чуьра нах санна уже хеташ кӀентий ду шу, Дела реза хуьлда шуна. Дукха дийца йиш йолуш вац, но маца стаг хӀума еш йолу приход юкъа дац, и Гагарин долетался боху, иштта вкратце цхьа хӀума эр дара ас, и бусалба дин таханлерчу дийна дийцинаш долу и положение яц хӀинца, допустим, цхьа со лелачу меттигахула цхьацца волу накъостий, и цхьа Ӏарбой, и цхьа гӀурт буьйций, юха хьуна перевод йо-кх цара обычно. Хьайна дезаш дерг хьайн бусалба вешина дезий хаалахь, олий. Чё-то я вот это понятие не рассмотрел, таханлерчу дийнахь цхьа ах миллион кисан ахча а диллина дӀавуьйцуш волу, иза и оьшуш положение йолуш ты в аду стоишь, потом, кровью это всё зарабатываешь. Почему-то он, когда уходит, он не видит, что тебе тоже надо полмиллиона денег, например, даже хотя бы хьоьгуш долу къан дац, цунна догӀуш долу хьуна ризкъ хотя бы, жимма сом тӀетоьхна, хьан дог хьаста. Вот интересное понятие, да, вот это вот бусалба понятие, что и чё. Со цхьана хенашкахь хьоьга шена хьало бохург ду, ваша, хьоьга шена хьало бохург ду иза, хьо нийса ца кхета, хьо динах нийса кхеташ вац. Хьуна дӀалур ду бохург дац иза. Кхетам, нийса кхетар со, аса просто иштта образно, иштта мелла тӀаьхьа висан дера, къамел просто цу юкъе сайн лепта нисде деш, просто понятие, и бусалба, со бусалба юкъахь Ӏаш ву-кх, я вот знаю, что таханлерчу дийнахь со на данный момент гӀийла миска вехаш стаг ву-кх со. Со чуваха бен бац, сан ши кӀант ву, сан лелаш квартира съёмная, хӀокху хьавода, доккха дӀавода, цхьана балха хӀотта хилча. И чё интересно, хьо любой меттехь балха хӀотта хилча, тхуна узбек веза, тхуна азербайджан веза, тхуна нохчий ца веза олу. Вот тебе, пожалуйста. Ца хаьа суна. Да, даимна хьало боху. И ду, цундела бара аса просто дукха вахвелла со, хьайна дезаш дерг хьайн бусалба вешина деза аьлла, хьоьга хьаолу цара, а почему-то в свою сторону не работает. Вот это печально. Дела реза хуьлда, кӀентий, шу леларшна. Дала дукха вахавойла, Дала аьтту бойла, Дала Ӏалаш войла. Ца ваша, и бусалба ца хилча, простой стагана деза йиш йолуш ма дуй, дуй, и бусалба ца хилча, кхин а ма буй кху дуьнен чу, цхьа ялх миллиард бусалба нах боцуш. Вай, царна тӀе, царна дац, ма баьхча. Да, да, аса ми цхьа свой-чужой йолу система яц, иза харцахь оттийна ю аьлла гӀерта со, Делера хила йиш йолуш яц аьлла гӀерта со и система. И сага адам ду, мел верг Дала кхоьллина. А и свой-чужой, а цунах система еш хилча, иза харцахь ду аьлла гӀерта со, бехк ма билла. Нийса ду-кх, нийса ду-кх, харц ца луьйла кхо. Делахь ца луьйла, и мохь биттина царна юкъахь дац, лийна уже кӀадвелла дац. ДӀадолла, короче, аьлла, дац, дӀадитте, схьа кхеташ вац ахь дӀадуьттучунна, все там на своей волне дац. Не знаю. Таханлерчу рузбан чу доьлху цо, хорошо, ладно, чу дахана тхо. Со хьавогӀуш ву цкъа, рузбане чу вахана шен цхьа, хӀун ю аса, муха эр дара цуьнга, шен цхьа цель йолуш чу вахана, Деле, ну, церан АллахӀе цхьа хӀун динарг декъа, къинтӀера а ваьккхина, ну, шайн понятеш. Так сан марша вогӀуш волу сан некъ юккъе джип хӀоттийна, сен вахано суна чекхвала меттиг хӀунда ца битина? Вот тебе, пожалуйста, ещё один нюанс. И ду-кх церан. Цхьана новкъарло йо цара таро йолчо, таӀзар до, но тем не менее, да, Аллах за нас, мы против вас, короче, ца хаьа суна. Суна дийша хӀума дац, действительно, нохчалла дуй, нохчалла, Делахь цунна кхочуш хӀума дац. И ду дац бохург, суна и таг ца хета, бакъдерг аьлча. Цу тӀехь чекхваьлла со, цундела цхьанне а ву, цхьанца барт ца хуьлуш висна-кх со. Иштта хӀумаш ду, кӀентий. Хьо ца висна, дӀа нийсалг долуш ло, да. Не, иштта-м, не, цунна аьлла ца бац, ца висна, хӀинца шух чу ас боху, хезча чӀогӀа хаза хета суна. Дуккха а нуьцкъаш ладугӀуш Ӏаш долу Пармат Тюрдин, когда ещё он начал с первых его вот этих вот, йо, иштта потихоньку юкъа веана, иштта ладугӀуш, ладугӀуш, да, иштта бохуш. Цхьана шуна юккъехь велара со бохуш, да. Кхузахь почти, в основном. Хьажал, кху чуьра берш дӀабовлахь, уже цаьрга галдаккхалург долуш дац хьуна, уже всё, поезд тронулся. Просто цхьа хӀума эр ду шуна, кӀентий. Суна кханалерчу дийнахь сайн тӀе хӀун кхочу а ца хаьа, хӀара, может, сан последний подвиг ялахь, ну, ас дӀа ма эр ду. Вай положение чӀогӀа тяжёлое положение ю шуна. ХӀара нохчийн къам просто истребить дина, дӀадаьккхина, харцдаьлла. Хьо просто дӀанисдан ваьлчи, а нийса дерг хьо дӀаала ваьлчи, дац хьо цхьа хӀума кхуллуш верг ваьлча, хьуна тӀе жечу еш, да, бохуш, цхьа нах бахкош. Деле аса кафе чохь болх беш, официант хилча, иша, тут вот подожди, хӀо меттехь, хьо аьлча, хьуна тӀера хача яккха боху, а чу чохь и болх беш, допустим, хьуна хаа хууш, хьо хьатӀа Ӏаш цӀе а хьоьжуш Ӏийча, и чохь болчарна мега. Суна чӀогӀа интересно хета кхара лелош долу хӀума. Нийса новкъа тӀе дӀахӀоттийча, хьо кхуллуш верг хуьлуш ву. Хьо ши бӀаьрг къевлина Ӏад Ӏийчарнехь пайда йоцу дац. Со вообще тӀаьхьакхуьуш вац, ас боху цундела. Дукха хьега дезар долуш положение ю шуьга, это не так всё просто. Дин а мел ло, харцонаш лело юкъадаьккхина ду, любое время отмазка ю церан кхета. Дуй къарла. Ду, ду, иза сомнение яц. Тергал ма де хьайн, нормально хьайн гӀиллакх, хьайн адамал дӀалеличахь, гӀолаш вахана, тахана цхьана ден, шина ден нислаг долуш хӀума дац. Но царна хетарг уже чекхдолу дац, Дала мукъалахь. Цундела просто вай, действительно, вай нохчий хӀума дуй. Нет, что самое главное, интересно, хьо цхьа хӀума цаьрга дӀаала ваьлча, хьуна тӀе до цхьа акха стагана тӀе хьоьжий хаьа хьуна, делахь, нагӀуста хуьйцу йийца а боху, типа у них уже этот мозг атрофировался до такой степени, они даже соображать не хотят, понимаешь? ЧӀогӀа интересно, ас дукха иштта, со дукхачу меттигашкахь, коллективе уже лет 12 болх бина кӀант ма вуй со, да, в общепите, везде. Дукха адам иштта къамел дичи, да, они просто это не переваривают. Со цецволу, ас боху, хьадерзиш боху, давай я вам просто вот иштта объясню, ладно, шу шайн цхьана агӀо цхьа тешам бу. Кхин хӀума дацахь, хӀокху чу хьебеллан шуна вот этот мозг там, который он должен думать. Ну, тхо кегий долуш дуьйна дӀа долу Саратовский областехь тхо Ӏачу хенахь, жаш тӀехь, Дала гечдойла тхан да, ну, обычно цу хенахь СССР йолчу хенахь дара кхин Ростов, Астрахань постоянно вай дайша, заработкаш болх бохуш. Вот знаешь, вот это стадо баранов, когда ты к воротам подходишь, вот они толпой, иштта лергаш хьалха догӀу, вот у них один инстинкт: выйти быстро и пожрать, вот, чтоб ты их выпустил. Иза хьал ду, вот этот вот коллективный цхьа вот тупизм юкъа дӀаюьйцу, полный рост. Цхьа хӀума цӀа лоцуш дац, а дӀа аьлларг, хьа аьлларг. Иштта хӀумаш ду, короче. Вели сан гензи шай. Маршалла ду шуьга. Маьрша долуш, хьал дахар далар хуьлийла вай. Иштта вай кхана Ӏуьйранна юьхьӀаьржа хӀиттур дац, вешан нохчаллий тӀехь лелаш хенахь, адамалла ю иза, вай цкъа а цхьана меттехь я вай дайша, церан дайша вай юьхьӀаьржа хӀиттина дац. Миччи дахчи, муьлхачу метте дахчи дац. И тӀаккха и нохчалла, и адамалла ю иза, и адамалла вайгара шаьш дӀа лаахь а ца лаахь а йоккхур ю бохуш а дац. ХӀара вай нохчийн мотт буьйцуш болу хӀара нах а бу дац. ХӀорш а бале бевлла. ХӀара селхана дара хӀара дийца дезаш. 20 шо хьалха, 25 шо хьалха дийца дезаш дара хӀара тахана санна. ХӀара эцу хенахь дийцинехьара тахана атташ даьлла хир дара хӀара. Вешан нохчийн хӀуманна тӀедаьхкина дуккха а нах хир бара. ХӀара тахана ца дийцча ца долу, хӀара дийца дезаш ду. КӀезий а хилла, Ӏийр дац вай, Ӏийна а дацара вай цкъа а, вай дайш ца хиллера дац, лайш хилла лелла а дацара вай. И лай амалш Ӏаддайтина, и важа хӀумаш Ӏаддитина, вай и бусалба дин тӀе гӀерташ дац, и бусалба дин шаьш леладахь, борша долуш, хьагайтийша бах, цуьнан боршал, цуьнан хазал гайтийша бах, иза а гойтуш яц цкъа дац. И цаьрга бохуш цхьанне дега хӀумма а дац. Сен вай ахь къамел ца деш, микрофон дӀа эха хилла. Иза вай хӀокху хьоле балийнаш муьлш бу, хӀун ду, мила ду, къаьстина а дац. Иза девр дац вай, ну, дийца дезаш ду хӀара. Тахана дийца дезар, ала дезар. Вай вешан дайшах дезаш дацахь дац. Церан дайшах дешаш дацахь, эца мохках вай муха дешар ду? А? ХӀокху моттах вай буьйцуш болу моттах муха дешар ду вай, дац, царах дешаш дацахь? Мичахь хир бу вайн юьхькӀам, хьан тӀехь хир бу? ХӀун вайх Ӏаьрбой бешар бу, я гӀазкхий бешар бу, и муьжгий ешар ю вайх? А? Мила вешар ву вай? Веш, вешан хӀуманна тӀехь дешаш доцуш долу. И вай хӀума, и мел хӀара иштта дуй, вешан иштта дуй, цхьа дутӀи аьзнаш дина, цхьа кхахьпе хӀумаш лелош дац, хӀара варраш дац, хӀара молланаш а, хӀара кхиеш а, и нохчийн мотт буьйцуш а дац, хӀорш кӀордийн Ӏаьржа мерах чекхъевлла, вай цхьанне ден керта хийтина а дац, цхьанне дега и вай Дела хьалаца, и Дела бохург бакъ ду бохуш лелла а дац, вай дайшца лелла, Дала хӀара бах, Дала важа бах бохуш. ХӀокхаьрга тахана вай Дела а вуьйцуш ву дац, Далла бах, Далла ца бах, тхан Дало тхуна тепталш ца делла, тхуна къоргӀанаш ца даийтина, тхуна корта а белла, хьекъал делла, тхуна и Дала кхоьллина долу бакъ долу адамалла елла нохчашна. И адамаллий тӀехь хьадаьхкина а ду, юьхькӀам болуш хьадаьхкина а ду. КхидӀа а йоккхур йолу хан чохь а, и мел эзар шераш дӀадолхарх, до конца времён хӀокху дуьненан и адамалла бен а борш хир йолуш а яц, и бакъ долу дин а и адамалла ю. И Делера хьа а ду. И вай Дела хьадуьту веза аса наха дац, Далла тӀе а ца тоьттуш, Далла бах, Далла бах бохуш дац. КӀордийн хьех мерах чекхъевлла хӀорш, Далла хӀумма а ца бах, пайхамарш а ца бахкийтина, я тептарш а ца дахкийтина Далла. ХӀокхеран АллахӀ ву дахкийтина ду уьш, тӀаккха аса шайн АллахӀана тӀе а тевжина дац. Вайна хӀара йоӀ маре муха яхийта езий, я кӀант зуда я муха яло езий, стаг дӀа муха волла везий, я и Мухьаммад пайхамар хӀокху дуьнен чу ван а валале дац, вешан Дела а волуш, и хӀун дан деза а хууш, муха лела деза а хууш, хьийна нах ду вай, Дала мукъалахь кхидӀа Ӏийра а ду вай. Ну, бакъ ду, тахана кӀезий хилла дац, селхана санна дац, 20 шо хьалха, 30 шо хьалха санна, вай Ӏад Ӏай, вай берий бераш а дац, кхочур дерг дац, и лай ду шуна, лай бохуш долу хӀума дуй, Дала лайш ца кхуллу шуна, вай Дала кхоьллина а бац шуна лайш. Церан АллахӀо кхуллуш бу и лайш, богго кхуллуш бу и, вукхо кхуллуш бу уьш, а вай Дела, вай гӀорта вуш кхоьллина ду хӀокху дуьнен чохь. Иза тӀехь чекхдовла а деза вай. Цундела вайна хаа деза, вай мел гӀийла далахь, вай цара цхьа хьоза дӀакхоллур далахь, один раз цара дӀакхоллур далахь, и бакъдерг дӀаала, вешан бух буй хаийта деза царна, массарна а дац, хӀокху дуьненна а хаийтина а ду иза, хоуьйтур ду вайгахь адамалла юй. И хӀун, милла валахь а дац, Дала мукъалахь хоуьйтур ю дац. Вай хоуьйтур дац, тӀемаш беш, герзаш детташ, маьрша детташ, кӀордийн Ӏаьржа мерах чекхдаьлла. Майра ду олу вай нохчий, майра ду, майра стаг а Делах тешар ду иза дац. Майра хилар. Цундела вай тӀемаш бан оьшуш дац. Делах тешаш хилчахьана вай нохчий санна Делах тешаш нах хилла а бац. Суна гина а бац уьш дац, я буьйцуш а ца хезна суна уьш. Цундела вайна хаа деза, вешан хӀумах бай вай даккхийдийр доций. Эцна хьажал а цаьрга дац, шаьш нохчий ду боху, нохчийн мотт буьйцуш, эцна нахе хьажал цаьрга, шайн нохчалла тӀера а бевлла, вай царна мостагӀий а хилла, вешан вара а де, хӀума дезаш долу, вешан мохк безаш долу вай царна мостагӀалла лаьцна лелаш бу уьш. А церан Ӏаьрбойн дин ца дезаш, миллиардами адам ду, цаьрца мостагӀалла лаца нах яц уьш. А вай нохчийн мотт буьйцуш дац, вай царна вай дойур ду, коьртеш догӀур ду бохуш. Уццул борш боцуш болу нахана юккъехь дац, Ӏа а, даха а, юьхькӀам хир бац вайн. Ца хаа деза вайн, вай бераш царна юккъехь Ӏийр дуй, берийн бераш царна юккъехь Ӏийр дуй, тӀаккха и лай амал юй хаа деза вайн. Эцу лай амалехь дац, кхиъна волу стаг цӀеллиг цӀа марша ву юа хуур дац цунна, адамалла бохург хӀун ду хуур дац цунна. Хиъна а дац. Шайн гонахьа лулахошка хьовса, эццехь болу суьйлишка хьовса, вукхаьрга хьовса, гӀазкхишка хьажа, лай бу уьш, ша берш лай амалехь кхиъна а бу уьш. Царна юккъехь цхьа дин а дац, цхьа хӀума цара лелош дац, адамалла хӀун ю а ца хаьа царна. А вайн нохчашна хаьа и адамалла хӀун ю. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, кӀентий. Дала мукъалахь иза тӀехь чекхдовла дац, Дала ницкъ лур бу вайн, Дала ницкъ хӀунда лур бу хаьий шуна? Вай нийсий далахь, вай цӀений далахь, вай даггара далахь дац, цо вай цӀеллиг цӀа юьхьӀаьржа хӀиттор дац шуна. И вай ву шуна и Дела, церан цхьанний вац шуна. Вай ву шуна и. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлийла шуна. Амин. Вахархо, цхьа жим, цхьа момент исправить яра ас. Вай Ӏарбошна луьйш дац шуна. Иза Ӏарбошера ди ду, царна дайтина ду, цхьа а Ӏарбо а бац вай цӀа оьхуш, иза хьакхоьхьуш, вайна тӀедилла гӀерташ. Вай берш бу цига дӀа а оьхуш, деша а доьшуш, шуна цхьа чу кхоьхьуш берш. Цундела вай луьйш бац, цхьанна а религина луьйш бац вай. Ну, вай дерг дуй, вай дерг дӀа а даьккхина. Шен дерг лардан гӀерташ валлалц ву кхуза дуьнен тӀе мел верг, вай цхьа а, вайн пайда боцуш цхьа а хӀума а яц бохуш хеташ волу арман верг, кхин верг, шайн дерг меттахӀоттан гӀерташ бу, а вай дерг оццул вай варидаш ларйинарг а дӀа а даьккхина, церан дерг хьан чу да гӀерташ бахкаш бу. Вай берш бу шуна, вай буьйцуш берш, дукхош берш. Иштта ду, ваьлла шуна со. Шаьш ца теша, Жамбулатига хатта, Ӏарбой вайна тӀехь бу бохуш Ӏаш волу. Аса Ӏарбош, вай тахана къийсаш долу хӀуманаш, цара абсолютно къийсаш дац аса. Да, это нормально, да, было и сегодня есть бохуш, хӀунца а Ӏаш бу уьш. Вайна ду а, хӀунца ца кхаьчча вайна, бакъдерг дуй аса хьакхаьчча. ХӀунца аьлча нийса дац аса 20 шо хьалха, 25 шо хьалха. Эццера доладелла ду а. Вайна, вай хьол хьад-веддий леллашехь, тӀемах бевдда леллашехь, оцу юкъанна а хьан чу теттиний, хьан чу тоттуш, дӀаваха ваханчий, иштта тахана довза доладелла а бакъдерг. Хьалха вай лелийнарг а бусалба ди а ца хилла аьлла, иза уже цара къастийна ду. Авари йина яц, бусалба ди хӀунда аьлча инструкци тӀехь а веш, хьан деши къа до, авари йина яц бо. Вай 3000, 4000 ИГИЛе дӀабахана бо нохчий ву, цара йинарг авари яц. Хьан уьш бусалба бац. Оцу бадин хьуьллехь динарг и хӀу ду, и авари яц, хьан и бусалба бац. Нохчий бен бусалба бац. Оцу бадин хьуьлла Дагестане чу бахана, короче, чу тӀом беана, дийна къам хӀаллакдина, хӀинца метта а ца гӀоттуш, делла дӀадолуш долу, и авари яц. Цхьа декъаза хӀумаш юьйцуш. Хьалато веза, хьалато веза, иштта хилийта веза, иштта. Ӏармат, цхьа сий тӀе кхуьйцуш воцун дела, Делахь, цхьа дуьйцуш, кхин цхьа сов хӀума доцуш аьлла, ши-кхо де ду, кху чу, кху чу ма бохура. Метта вогӀу вецар те аьлла, дӀа дийцар аса, ну, ярам или он. Аба, ши агӀо ма гӀур цуьнан, ши лар ма гӀур, ши-кхо де а ду вай цуьнга ладугӀуш долу дац. Шен хӀу аьлча, шен муьлххачу агӀо объяснить дичи а дац. Ша и бакъ а валахь, ша и нийса а валахь, хӀу дан вогӀуш ву хӀокху чу и ладогӀа. Всё равно дац ша, уццул дог-ойла ледара ю цуьнан дац оцу хӀуманна тӀехь. Ша шен ойла ян мегар дац, хьо тхох везаш а ца хилча, оха дуьйцург хӀокху чохь нийса а ца хилча, хьо хӀу дан вогӀуш ву и стаг хӀокху чу? ХӀу дан вогӀуш ву и дац, эцу теппале Ӏад тӀе ла а дугӀуш дац, и къамелаш а ца еш дац, и къамелаш деш валахь дац, хьайга маситтаза дац, тота кхоьхьу аьлчи а дац, кхаьхьа ду аьлчи а, иза а лаловш, хьан чу вогӀуш хилча, и хӀун адам ду иза? И хӀун нохчалла хир ю цуьнгахь, и стагехь дац? ТӀаккха и лай, балгӀахь хир бу-кх, балгӀахь хир бу-кх. Вай тӀаккха балгӀахь вуй хаа деза, цхьа шен агӀо хила ма еза, нахана хаийтина, и мила ву, муха ду, нахана хаа ма хаийтина, хӀокху чохь массара а дац, хаза юьхькӀам болуш, къамел дина, диста а хилла. Цо ша шен мах а хадийна хӀокху чохь дац, вай хадийна бац цуьнан мах, цо ша хадийна ма бу иза. ТӀаккха лишний раз его не надо, дац. Движенеш яхий, вай. Варо, бехк ма билла, марша могуш волу. ХӀокхо ма и дуьйцу шайн цӀа даьхка неӀ дӀахадош ду шу бохуш, цӀога ду деш, ша Иван кӀела а йогӀун, кхета йист хила багахь вай йиш йоцуш, кхин Ӏаш йолу. Вот и аьлча сан дог ма дайти. ТӀаккха аса Ӏийса хьайн тӀеяьрца шиш хьан даккха иштта, уже привыкли тӀаккха ца динехь аьлча, тӀаккха со гӀонан кӀул кхета. ХӀара суна кхерамаш туьйсуш ю, представь де, котам, шен махкахь, шен латта тӀехь бат хьалагӀатто йиш йоцуш, кхета? гӀазкхи законаш Ӏаш йора, Аллахьи закон дезаш йора, котам кхето, конституци царна Ӏаш, и хьо шаркъ дӀасенна ца хӀоттадо аша цигахь? Тхойгам и тхуна дезахь, ца дезахь хӀоттор ду боху, шайн боьрша ду, цӀога дой аша. Шаьш стаг боьрша а ерг, шаьш стаг боьрша а ерг ара а яле хӀинца, Путина закон ца деза, ара а йовлийна шаьш нах хилахь шаркъ дӀахӀоттаде цигахь. Стаг боьрша ма яц шу цхьаъ, тӀаккха шайн цӀога ма дай иш. Нийса бах, Делан дуьхьа бах, нийса бах, иштта дан а ду иза, дац, 150 миллионов мостагӀа ву шу цигахь. Цаьрга аьлла шаьш нах далахь, дац, хӀокху кхо-виъ стаг вовшахкхеттера аьлла, дац, хӀокху чу а даьхкина, дац, шайн балхахь ду шу, дуй, кхахьпанаш ду шу, дуй, а? И ду, шаьш ду аьлча а, дац, эхь ца хета шуна, хӀунда ца хета хаьий шуна, шу долун дела. Шуна гарра а эхь ца хета, шуна кхана а чу догӀур ду кхилийка йина, хӀокху чохь хьан хир ду шу хӀинца а кхилийка шина, шу хьаькамаш хир бу хӀокхахь ла а дугӀу шуна, и болх луш берш а дац, всё равно эхь ца хета шуна. Шуна эхь ца хетий хууш дац, и дин шуна хьалха а детташ дац, шу ворхӀ дуй, шуна хоуьйтуш-м ду. Шу нах дуций хоуьйтуш шуна дац, шайн мостагӀашка хӀума ала нах дац шу дац. Ткъа хӀокху чу а даьхкина дац, и къамелаш яра, цхьа хӀумаш ю шу. АргӀо кхана цигахь оцу паччахьо аьлла, оцу маьждиг чу гӀо велахь, мега дац цунна аьлча, цхьа саг цу чу гӀо волуш вац. ХьастагӀа дагадогӀу, мажгинарг мега дац. Мажнаш охьа а кхуьссина, йойтта дӀа а яхана, Ӏаш ю эцу Турци цигахь охьахевшина, кхетий хьо? Кхин хӀумма а дагадац. Лай хила шайн, лай хила Ӏеминарг хи Нохчичун тӀехь чӀогӀа, короче, крутой ма бу уьш, нохчи байа а там, нохчи хӀункар гӀотта чу вала, нохчишна чӀогӀа къонахий бу уьш. Нохчичун хӀуъа мегаш хилла, оказывается. Дац, нохчичо хӀуъа дуьтуш а хилла, нохчичун мегаш а хилла. Дукха пхьармат, нохчичун дича сразу цигахь шайн месте хьаладоккхуш аят ду. Кхетий хьо, музамо санна хьаладоккхуш аят ду. Цхьа хӀума алийта, Аббак. Аббак, бехк ма билла. Цхьа хӀума алийта. Понадобится, и с вашим Аллахом будем воевать баьхна волу Путин вен гӀерташ ма вац, цхьа хаттар дара-кх сан, и мича хьо вай? Цхьана видео тӀехь понадобится на вашего Аллаха управу найдём олу, вукху видео тӀехь понадобится с вашим Аллахом будем воевать олу. И мича хьо вай? О, защитники ислама. Цо къайлахь тоба дина бах. Къайлахь тоба. Къайлахь таммагӀ бина бац цо тобанца. Къоран делла, всё уже, къайлахь ду бах, аз просто гучудаккха йиш яц, аз стратегически. Къайлахь кхайкхош ма вацара, и нах беш къайлахь беш вуй. Юха Доркох а ваьлла, шахьадат а даьллина цо, тоба а дина къайлахь, дац иштта. Ну, аз гучудаккха йиш яц, аз бывший КГБшник, полностью цкъа чекхъяллалц операци. Западный сатанизмица цкъа тӀом чекхбаллалц, да? Да, да, да. Ажа, да, умная тактика, ну, да, да, Салман Салманович, надо, Абак, цхьа гӀайгӀа бан ма бези, ба? Аз дола ма дина цхьана юкъана, шуна ца хезира цо, тӀеэцна аьлла. Дуьйцуш ма дара. Ажа, кху Путин ледара ма вац. Ма эмир хир вара цунах. Вари, хӀа? Им волуш вара цкъа кхера. Эмир волуш вара, цара Тузикс оправдание ма йира цунна, дац, иштта Путинс, иштта мостагӀчо вай шахадат далийша, вай, ваша ву-кх аьлла, цо-м оправдание яхийтира цунна, тӀаккха тоьхна дац. Тиример царна кхин хиларг ву дера, хьо цкъа шабашке вахана, иштта цхьа хила, иштта ваьлла, дас охьакхуьссина аьлла. Юха-юха а цхьа мо, цхьа жима нахчичо перепутать дина, тӀара тоьхна, аз шен даг чу дисна. Цундела оторваться динера цо вайна, 300 тысяч вуьйш. Ну, аз хӀума а даьм, хӀума а ма дац, иштта хуьлуш ма хила. Ну, тахана зато ша къайлахь ши КГБ кхидерг даш. Иштта атта ма яц, свободу не так Ризван. достаётся. Ризван. А дешо дала, информация мичара яьлла, мичара хиъна, дарья? Ва иштта бу-кх молланаш, хьан ала-кх цхьаццаволу моллано къайлаха, иштта ду шуна. Асан къайлаха шахадат далийна боху дара. Ва аса суна хезира-кх кху чохь дуьйцуш цо далийна. Къайлаха цо шахадат дина хай, доккха хӀума ца оьшу, Къуръан а эцна, Къуръан тӀе обнаш йохуш, тӀе мотт хьоькхуш. 1500 Аллахьан базанаш хетош, какого хрена? Аллахьан мотт. Хезна. Ас бакъал баха цо бусулба дин. Да, собар де, Аллах, абар де, Аллахьан дин дӀакхайкхош болу нахана зарплаташ хӀоттош верг Аллахьан мостагӀа муха хуьлу? Де, баха ас. Не, нобар де, нобар де, хӀинца цо ша валли бусалба дин тӀе а эцна, Аллахьан ницкъ мел чӀогӀа бу кхин а гойтур ду шуна хӀинца. Ещё не вечер, ас цхьа хӀума боху, хӀинца цхьа миллион голов вовшах тухуш, Апти ву вай, брат во Христе, короче, мусульманин. Миллион голов вовшах тухуш веза боху. Свидетель вуй, оьшуш а цо тӀеоьцуш юха хилла. Ас хӀинца и миллион голов дӀаволий, и миллион голов дӀа чухоьхкуш, уже миллион охьа ма биллиний голов, и Ӏохкуш ма и. Ас боху ду, Путин шахадат далийна. Это в прямом эфире. Иншаллах, объявляем всему миру джихад, ала. Мичахь ву, Ӏийса, чохь вуй хьо? Аравала веза? Там ты. Иншаллах. Дела возлора веза. Дела, цо Путин шахадат ца далахь, мобилизация аьлча, уьйтӀа машен аьлча, хьо цу чу хуур ву-кх. Это ца хаахь, цара цӀоган кӀел мира бетташ, цхьаъ а кхин цхьа шиш тӀе а доьллина вугар ву хьо цига. И хьо суна кхерамаш туьйсуш ю хьо котам, цӀа дахка йиш яц шу, хӀун яй динг яц. Дела возлора догӀур ду-кх, Дела догӀур дац, шуна кӀел дийшам, шу санна лайш хилам. И къам маьрша доккхуш догӀур ду-кх, да, вуьшта со Африкехь бананаш, кокош лахьош, сайн доьзал кхаба реза ву-кх со, шу состояниехь цигахь ца Ӏа. Это ас царна хӀумма а ца боху, но хьо санна котам йи цигара хьаекаш ерг. Цуьнга сайн ала йиш ю. Это хьан состояние ца, иштта дӀаяьлла хӀума ца хила, латта дуур ду-кх ас эшахь, латта ду, и а дууш Ӏийр ву-кх со. Пхьармат, бусулба Ӏерлехь виъ вуй свидетель хила везаш, шарӀе доказать деш? Виъ. Вам вари вроде бы сон цхьа, Мухьаммад ву, цхьа свидетель воцуш, просто эладита хеза аьлла, вайтина шен шича Ӏали, дӀакъажве и саг шен лай царна, короче. Шу сомненеш ю оцу шахьадат ца далийна аьлла, ХӀинца шинге цхьа хаттар далийтал? Виъ свидетель воцуш, кхиг ду аьлла. ХӀинца хьажал, Абак, хӀинца шинге цхьа хаттар ду шу. Сабар де, вист, сабар де, халифа, всё, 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 всё. Шу шинге хаттар ду-кх сан хӀинца. Будущий хууш волу стаг вац Аллахо ваийтина, ша дерг бу предсказать дина, тӀаьхьарза-м, ва даджал ву, ва хӀун яздина. Цунна шен лай вац, шен наложница ларе хӀоттина волу. Цунна аппарат йоций муха ца хаьа, шланг боций. Сабаде анекдот дуьйцур. Сабаде анекдот дуьйцур. ХӀун аппарат иза? Бехк ма била, анекдот. Бехк ма била, бехк ма била, анекдот дуьйцур иза. Дела возлора вац, со хаттар ду-кх, ша долу шен хӀума шен дуьхьа дуьне, Ӏалам, сигалш, неба, ялсаман, жоьжахати, хӀара массо а хӀума шен дуьхьа кхоьллина а волуш, ша дерг хаа а хууш, дуьнен тӀе дин дӀадаржо веана волу стаг вац, цунна шена уллехь шен бӀаьргашна ган а гуш волу стаг вац, шеца вехаш волу, ша хьа а лаьцна лай вина волу, цунна шпага дӀаяьккхиний ша, диц муха делла цунна? Цо дӀаяьккхина, ца яьккхина, ца хаьа суна. Мала хьо наговаривать дан шу, харш. Во, во, хӀокхо тӀе кхуссу, короче, да, ца хӀокхо тӀе кхуссу хӀокхо, шега. Цхьа а лиш тӀаккха. Абадайш, евнухш, лайшах баболинаш муьлш бу? Аллаху аӀлам. АӀлам, аӀлам. Бусалба Асам, лай, абаде, абаде, кхин цхьа хаттар ду со. Аллахо лай ван магийний? Аллахо лай ван магийний? Магийна де, магийна де. ТӀаккха иза, и Аллахин, и лай хьан имущество, цунна хӀумаш дӀаяха, тӀе вахка, цунна марха а долуш, тӀе а хьокху тоьхаш, марха а ца духуш, и ма гиний цо? Ма гина, ма гина. ТӀаккха собар де, тӀаккха шен заманахь Ӏаш волу лай вац, шен доложница яц, хӀокхунна дика хеташ хилла лай, хӀокхо проверка еш а, цунна да-нана ша берш жуьгти байа а байина, циггахь палатка а тоьхна, кхаа дийнахь, и муха ю хьуна ши бусалба дин чу яло еш, хӀума яьлла цо циггахь. И жуьгти яц и хьуьлла. Мария Коптская ю иза. Ацар ел Египте, Мисрияр паччахьо елла цунна иза, иза цунна йиши. Хьашт кхочуш таш, ошибка, да, перепутать йина ас иша. Ну, не суть. Важа йолуш ма йи. Ас дуьйцург долуш ма дуй цигахь. Ну, ас боху, шен наложница яц, секс-рабыня, шен интимный хьашташ кхочушдойла. И ларе дӀахӀоттош волу таги, шпага яц ца хаьа будущее хууш волу тагана. Ну, гойо перевод нийса яц цигахь. Ас лон, жоп лон, халиф. Хьажа, Къуръан ма ду уже 37 дела. Аллахь ша видать дуккха а болча, вай муха хилар хьо воздухс разбирать деш, молла валой деш, молла выездной вуй аларах иштта, чтобы Москва цига а вен разборкашка вен шог хилар, цӀера ара ца волу шог хилар. Видать, иштта церан Аллахьаш хилийта уьш масийтта. Абак, суна-м хаьа хьуна никъ а хууш ца хилла, цхьа а пайхамар йоций хета. Ну, ас боху, чохь шаьш бусалба ду, пайхамарах тешаш бу бохуш, наха цхьа жима ойла, суна-м хьуна просто де урамехь вуьйцу лаьтташ, ша бехвелла ваьлчий бен, ша тоьлаг телчий бен, шен тӀехьа цӀане еза хууш ца хилла кхунна. Суна и хаьа, хӀокху достоверно хьадийш ма дуй, дӀадийш. Ас-м тӀаккха хӀокхара хӀунда ца йо те цунна ойла? Уьш мичахь вахийта, мозг, хула кхай мозг дӀаяьлла. 29-й. Коч тӀе а йоьхна, коч тӀе а йоьхна, иштта вай, цу юкъал дӀавоьдуш, резко хьай чу хьаьвзина, охьахайча. Ва ахь хӀун леладо? Эхь, корта лазабаьлла дог. Охьахайнера со аьлла дац иштта хьай цхьа. Аза а дина хиг ма дац и цо-м. Вай-м а цхьа. Цо ца дина, ца дина, хӀара араваьлча уже цхьа бит бан воьдуш вуй хиъна. Сразу, собар де, аба, ас дуьйцу. Шара араваьлча хӀокхо цхьа бит тоьлар буй хууш, сразу тӀаьхьа воьдуш хилла Абу ХӀурайра хьуна, да, цхьа ваьхьар жоп велли олий. Астагфируллах, цхьа дуьйцу. Цхьа современном времени аьлча, гӀумагӀа Собар, и цхьа жа Абак до, мотт хьажа, инопланетянаш, мотт боху цхьанна перевод ца йолуш дӀахӀотта. Всё. ХӀара дуй а дуьйцуш дергар, перевод яц хӀокху гӀазкхаша чӀогӀа, цхьа хаза хьадийшина, перевод ца йо русский бусулманаш бац, цара хӀунда ца йо, цхьа хьада, Оьшуш ма дац, оьшуш дац. Просто 21 век ду, цхьа сборник бен гӀазкхи мотт перевод дина яц цхьа хьадийшина. Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим, ах, цхьа юкъ-юкъара бен йина яц. Ну, вай, короче, вай Ӏовдал ма даций, вайна хьа а ма ай, довза ма дойзу яр хӀумаш, короче. ТӀаккха иштта хьаддасани бо, хьадис, хьаддасани бо, хьаддасани Рухьай бин, хӀунда яхьа динарг, рассказал нам, рассказал, иштта хьадийцинера, хьадийцинера, Ӏан ан-Насаи бо, Насаигара. Анна раджулан кана юттахаму би умми валиди Расулуллахи. Цхьа сага, анна раджулан, цхьа сага, бо ола иштта, подозревать веш вара бо иштта, цхьаммо иштта цӀе къоьллинера бо, би умми валиди Расулиллах, пайхамари кӀентан нана юй, наложницаха, мать его ребёнка олу цара, пайхамар кӀентан нана олу цара цунна наложницах, а цунна зударшаха бусалбачу нехан нана олу. ХӀара би умми валиди, валид кӀант, ребёнок бохург ду, цунна бери, Расулуллахи бери нана юй, цунца лелаш ву аьлла. Факъала Расулуллахи ли Ӏалиййин, лийин. Элар бо Расулулласа Ӏалига: «Азхаб, хӀа хӀун яхьа динарг, уп-уп-уп», аьлла. Вон, корта баккха цунна аьлла. Фа атаху Ӏалийю فإذا هو في ركي, хӀунда аьлча динарг чӀу-пӀу-пӀу. Цунна оцу Ӏали вахара боху цига. Цунна карийра боху иза колодец чохь, короче, пустыня. Колодец чохь шеллуш Ӏуьллуш. ХӀун деш хӀун ца хьасал, короче, колодец оцу пустыня. Ей, колодец чу, короче, цу чу делла жӀаьлеш кхуьйсуш. Цу чу делла жӀаьлеш кхуьйсуш, короче, цара хӀун лелийна ца хьасал. Порядке вещей лакхте, хьайн колодец чу а кхоссалой, тӀанг олу дац хьайн, шеллуш Ӏаш лакхо. فقال له علي боху, элира боху цуьнга Ӏалис: اخرج, хьавала, короче. Выходи. اخرج бохуш, хезий шуна, жиниг арадала бохуш, молодчич. اخرج, اخرج бохуш. اخرج элира боху, хьавала колодец чуьра. Выходи боху, дукха, выходи боху. Да, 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 да. Но вай кхета кхунах, вай инопланетянский знание уьш йолу де. Уьш чӀогӀа адам кхета долуш мотт бац, перевод йолу йолуш. Любой чу ку а чу язлуш иштта. Ну, вайна хаа бац, инопланетянский, джиновский меттанаш уьш. Юха, فناول له يداه, куьг делира боху, يداه, цунна куьг делира боху цо иштта, короче. Хьалавала цу чуьра аьлла, куьг дӀакховдийра боху, короче, шен. فأخرجه, оцу стагиг хьалавала аьлла. فإذا هو مجبوب ليس له ذكر. ТӀаккха шен куьг цо дӀа а кховдийла, и хьалавала аьлла, хьалаозийча, цунна гира боху, цунна иштта хаа делира боху, оцу колодец чуьра хьалаволуша, оцу чоьший гӀаш юкъахь цхьамза боций, дӀахадийна буй цунна, дӀабаьккхина буй, евнух вуй, гира боху цунна. Ца гира боху цунна оцу гӀаш юкъахь хӀума а, короче. ТӀаккха, так, мичахь вара со. ثم أتى نبيا боху, тӀаккха хьавеара боху наби волчу, короче. Юхавеара боху наби, вуй наби. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. Вуй? Вайша рух шуна. И вац иза ваха. Посланник Аллаха. Цунна тӀе юхавеара боху Ӏали. Шича цунна. Цо гӀо, шича вахана, цо дӀа коьрта кхойзи дӀайойтийча, са тио меца, короче, са къахьтац, короче, цуьнан тӀе вижина бохуш, цхьа хабарш ду цига, шу хеза, дӀа коьрта яьккхина цунна, аьлла, вотар боху. Таш тохчу вукхунна цига цхьаьна ца кайна, муха лелаш хилла, тӀе хьавеана Ӏали. قال، فقال боху, элира боху цо: يا رسول الله، إنه боккъала لمجبوب ما له ذكر. Боккъала гӀаш юкъахь цхьамза ма бац цунна, аьлла, элира боху. Эццахь дӀадоккху хастийра. Астагфирулла, астагфирулла. ХӀинца стидам сен бе хьал. Аса хӀара хьадис доьшучу хенахь элира суна цо, примерно, сан, и мать ребёнка аьлча, сан тӀаьхьа со, хӀара кхунна 100% кхунна зуда яц хууш дац шуна, хӀунда аьлча шуна зуда елахьара кхечу кепара жина, хӀунда аьлча иштта хир дацара, хӀокху хӀара хьадис ду-кх цхьа хаза ду, бер делча тезет ца воьду, цигахь деша дезаш хьадис ду хӀара, цигахь хаа дезаш. 5470. Сообщается, что Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, сказал: «В своё время у Абу Тальхи заболел сын, а когда Абу Тальхи не было дома, он умер. Вернувшись, Абу Тальхи спросил: „Как мой сын?“ Умм Сулайм, мать ребёнка, в скобках, гой, хӀара наложница боху, хӀара хьа а балош долу, нехан зударий бац дӀанисбеш болу, по сунне пророка. Цу уьш бохуш, Аллахо хьан дӀанисбан магийнарш. Умм Сулайм, мать ребёнка, сказала: „Сейчас он более спокоен, чем раньше“, аьлла хӀокхо шен цӀийнан дега. И подала ему ужин. Он поужинал, а потом вступил с ней в половую близость. Сразу жӀаьле боху ма беза бусалба динехь, муьлххачу аятехь, хьадисехь, чӀогӀа важно бу хӀара жӀаьле боху. Он поужинал, а потом вступил с ней в половую близость. После чего она сказала, боху, представь, да, ша, маца аьлла хӀокхо: «Похороните ребёнка на», представь, да, и мохь тоьхна хӀокхо, уже ша шен жӀаьле боху бен даьлча. Уж настроение ца йохо, цӀийнан де, ди, маьнги кӀел теттина хӀара ву и балахь. Похоронить ребёнка, аьлла хьо. На утро Абу Талха пришёл к посланнику Аллаха и рассказал ему обо всём. ЛадогӀалаш, хӀара шега ша дерг дийцича, пайхамар хӀун хоьттуш ву хьажа шо хӀун. Шен кӀант велла аьлла, хӀинца хьан лулахь цхьа воккха стаг чу ваханаш, кӀант велла сан аьлча, иштта ала дезаш ду шуна хӀара по сунне. Посланник Аллаха спросил: «Вы провели эту ночь вместе?» ЖӀаьле боху бира аш шимма аьлла, представь, кӀант велла шен бохуш веана волу стаг вац цуьнга. ХӀара пайхамар ву боху соьга. ХӀара стаг вац. «Вы провели эту ночь вместе?» аьлла, представь. Абу Талхи сказал: «Да». Это, хьо хаа дезаш ма дуй, муха дина, в каком положении дина, до урамехь ведда воьдуш волу стаг вац цуьнга, тӀаьхьа вуш аьлча, хьо стенга сихвелла воьдуш ву, зуда яьллина ша аьлча, йоӀ саг яьллинарг, йоӀ саг яьллина, целки олуш, представь, да, хӀара пайхамар ю боху, дебил яц. Иштта стаг ма вуй хӀара кхара вазвинарг. ХӀара дӀадуьйцу вай кхидӀа. Да, аьлла хьо. И посланник Аллаха, обалдеть, и посланник Аллаха сказал: «О Аллах, благослови их», аьлла, представь, дика дина цу шинна аьлла. Впоследствии Умм Сулайм родила мальчика. Анас сказал: «И Абу Талхи сказал мне: отнесите его к пророку». После вместе с ним несколько фиников. Пророк спросил: «Есть ли с ним что-нибудь?» Какого хрена хоьттуш ду ахь, будущий хууш волу цаьргахь хӀун ю хьуна хаа ма деза уже, дебил. Не суть, короче. Хоьттуш ву кхара, как обычно. Есть ли с ним что-нибудь? Он сказал: «Да, финики». Тогда пророк взял, разжевал, достал разжеванные финики изо рта и положил их в рот младенцу, назвав его Абдуллахом. Это бага Ӏийшан къарлера, представь. Адвокат хӀутту, суна цига отмазкашкара хӀунда хаьттина, например, цо аьшпаш бита ца бита проверить деш хаьттина хила а там ма бу цо, он знал, а так проверял, соврёт человек или нет. А, во! Ай, да, тупой, я ца хера, а, вот он. Хьажал чу вахаш, хьажал тезет, до того иштта. Наwas, ма хьехамаш, ма бусалба нахана. Хьо бусалба нах такие Ӏамош ву. Бакъдерг дуьйцуш вистхила ца витахь, Халиф. Халиф, хьажа, вай хӀинца аьшпаш вай муха битий ховш, до того галбевлла нах хилла ховш дац. Он ша деш дерг дуй, он проверял, делает же или он, как я, или нет, аьлла дуй. Вукхара иштта хӀинца вай ма бохура цунна, мел дерг хан меттача, чистосердечно признавались. Абак, хьо дукха бер делла са, неӀаре ваханчуьнга сийсаз зуда дӀанисира ахь, муха хоттур? Амма та ген дӀадолуш ю. Оцу хьадисехь бохург дуй, и бериг хьакхайкха аьлча, скобках яздина долу мать ребёнка. Умм Сулайм, типа, хьуна хаьа, скобках пояснение ю, типа, оцу берийн нано жоп делла аьлла. А вуьшта просто ша цӀе йоккхуш хенахь, мать ребёнка посланника Аллаха. Сан кӀентан нана, иза пайхамаран кӀентан берийн нана олуш ерг, иза наложница ю, язуш ерг ю, именно иштта цӀе дӀаязуш. ХӀокху хьадисехь дац и язйина. Просто перевод йоьшуш волчунна тӀаьхьакхиийта, короче, цигахь. Картина ду и, короче, погрузиться дайта. Язйина ду цара, типа, мать ребёнка. Цо жоп, кӀант мичахь ву цхьа, хӀун яа дерг хаьттина цхьа, даг цигахь, короче, и жима кӀант вуй, цунна, йо, цунна нана жоп делла, короче. А вуьшта пайхамаран зуда елахь, умм хӀун яа динарг юъминун, короче. Иман диллина болу нана, мать верующих, правоверных, олу цунна зудчунах. А наложницах мать ребёнка посланника олу. А хӀокхахь юьйцург и яц, хӀокхахь юьйцург, короче, цунна зуда ю Умм Сулайм бохуш. Просто кхетийта скобках яздина ду цара, мать, жоп луш. Аса хӀокху хьадисо хӀун маьӀна, иштта хӀун мудрость передать йийр ю? Сахих Бухари. Короче, передала Айша: пророк заслонял меня своим рида, одеждой, язйина, покрывающей верховную часть тела, пока я смотрела на эфиопов, игравших во дворе мечети. Я продолжала смотреть, пока не была удовлетворена. Так что вы можете сделать вывод из этого события, как следует обращаться с маленькой девочкой, которая не достигла возраста полового созревания, которая жаждет развлечения в этом отношении. Ох, бо, шу нохчий, шу кавказчий, шу бехум шу кхетайо. Бусалба динехь хаза шен зуда, короче, неграш буй хаза шайн тӀе после мах-сумах хаза стриптиз гойтуш болу. Цаьрга хьажийта мегаш ду хаза просто наха, аккуратно. Там Уилл Смит, там кхин верг хьа а варина, короче, «I love you, Will Smith!» бохуш, короче, Саудовский Аравия санна. Иштта маьрша ду-кх бусалба дин, кхетайо, шу кавказчий, шу куколдизм аша къобал ца йо, короче, шу ю хӀара боьхамаш, кхетайо, бусалба дин хала деш. Кавказские традиции — причина куфра. Абу Осман, Джаузи Абу Осман. Кхетайо? ХӀу цо шена тӀера хьаэккхина, къайлаяккхина цо, халиф, иштта цунна тӀе навесить дина цо, ца кхийтира со вначале. Романтик ю, кафирш буй, кафирш, Голливуд ю, цара и кафирш, юха бусалба динехь лаьцна а деш, юха бусалба динна дуьхьал баьлли, хӀаллакдан гӀерташ, бехдан гӀерташ хӀумаш лелош гина уьш, шайн романтик йолуш кино хьош там, арахь кинотеатрехь кино чохь, шена тӀера хьа а йохкий, короче, тӀе тосу-кх уьш кадран. Иштта шена тӀера хьа а яьккхина, хаза, давай, хьажал, ша верзина цӀена а олий, да? Ша верзина. Ну, да, шел луш, боьрша, ну, вай 30 боьрша стаге, 30 боьрша стаге ницкъ болуш, короче, тестостерон йолуш, потенци йолуш, короче, кӀант ма вай, тӀаккха, кхетайо, и шел ца ло. А хӀара жима йоӀ ю, кхетайо, романтично, зуда ю, хӀусам ю, шена тӀе хьа а яьккхина, хаза цунна тӀе юху, кхетайо, машалла. У арабов, мусульман, всё хорошо, это кавказские традиции. Всё делают. Кхунна цунна хӀу отмазка вахгар ца карара сон со, как за адвоката, шин ситуация уже. А, ва, ва, не надо вот, не надо вот, не надо, говорю, хьай, бусалба динахь, хьай, буьйху, хьай, кавказский соседний республика, это же грязными мозгами судить, кхетайо, не надо. Не надо. Коран, ислам судит согласно Корану и сунне посланника Аллаха. Мазхабов, салафов, понимании, своими грязными мозгами, хьо нохчи, хьо кавказский, и хӀумаш дуьхьа, дӀадаьхьа уьш полностью чуьра, кхетайо. Цундела ца яло оправдание, кхетайо. Хьо куколдизм йолуш, хаза нормально, короче, валаре, хаза Ӏарбош санна, бусалба дин далли, короче, цхьана зуда 10 сага волчу юккъе а хоьций, короче, юха цаьргара бер а дойтуш, веш Ӏаш волу стаг волчу а йогӀуьйтий, цунах бер а дойтуш, хьайн зудчуьнга иштта Ӏедал долуш, Ӏадат долуш, хаза хьо Ӏийна хьаре, хьо кхетар вара цунах, кхетайо, хьо Ӏуьйра инзаре жестокий, строгий, зударий хьийзабеш, охьадехьабеш, нохчий буй, царна юкъера ву хьо, короче, цундела хьо тӀаьхьа хилла, хьо оправдание карийна яц, Аллахьан мостагӀа ву хьо. Сайга хеттича, оцу формица цхьа жимма хотя бы цхьа бутт бац, летом баккхийтина, оцу лаьмнаш юкъе баккхийтина бара цара, духар хувца, муха хувца, хьожа гора-кх со дуй. Хьажа гӀур вага бара церан дуй. Хьаьж цӀа боьлхуш долу духар дац, цӀа тӀе а доьхна. Оцу цхьа Панкийский ущелье чу цхьа ди, ши-кхо ди даккхийта дара ас цаьрга. ХӀунда сабур де, хӀунда цу хьаьж цӀа воьдучу обязательно церан а духар хӀунда духа деза? Иза яздина ду цу тӀе. Аллахьо яздина ду цу тӀе. Буддист лелаш лай цундела. Хьаэцна дуй цаьрга, ца лелаш ца долу. Буддист чохь воьдуш валахь, хьан гойтуш болу турист шайн духар доьхна ма хилла, цига дӀавоьдуш верг обязательно переодеться дан дезаш хӀунда хилла цига чохь? И цхьаъ а Турция. Буддист вала веш хӀунда хилла боху? Цара гӀиллакхаш а, не, шу Ӏада, шу Ӏедал, шу гӀиллакхаш, цхьаъ а, царна хӀума а дац, дай а ма дай, шайн Ӏедал леладе. ТӀаккха хӀинца уггар элементарно хӀуманна тӀехь цига хӀунда ваха йиш яц хаза, вай духар а доьхна? ХӀунда ца ваха йиш, хӀунда ваха йиш яц, хьаьжцӀа аса тӀулган объелла воьдуш хилча? ХӀунда ю цунна запрет, хӀунда ю? Бусалба дин ца деза шуна. Передала Аиша, что пророк женился на ней, когда ей было 6 лет. И он совершил половой акт с ней, когда ей было 9 лет. Это ж Аишат ша бохура. ЖӀаьла боху массо а. ХӀара бусалба нах къобалдеш бац, берриг чекхаччалц. Церан цӀахь аьлла, тӀетоха церан цӀахь. Да, церан чохь прямо сунда, суннан долчохь никахь хӀиттина ю. Это Сахих Бухари, это хьадис ду-кх. ХӀокхахь ша боху: мне сообщили, что Аиша оставалась пророком в течение 9 лет, то есть до его смерти. 18 шера. А хӀокхара хӀун боху? 18 шо кхаччалц хӀума ца дина цо цунна. Просто хабарш дуьйцуш, бусалба дин дӀакхайкхо. Собар де, хӀокху Бухари, Муслим хьадисаш ма ду хӀокху. 18 шо кхаьчча велла, дӀа ма ваьлла иза вроде. Ваьлла цунна карахь, цунна карахь дӀаваьлла цхьадерг. Суна хӀун хета, хӀара хуй полностью, хуй хаа ма хиъна цунна ублюдок. Полностью хуй хууш, короче, уже хӀокхо лелош дерг квардар массарна тӀехула йолийла лелаш, хӀокхо шен чу а балош, фраер, фраерш пасунни, короче. Уьш яц хӀун олу цунах, молочный брат веш, я садоӀуш ма хилла яра. Некий человек, некий чувак сидел, цхьаъ хьан вогӀуш, хӀара йолччохь Ӏуьйранна хачича васвелла, самаваьлла, хи дойуш, тӀекхаьчча разборкаш еш, стен васвелла, хьо муха, в каком положении васвелла. Къаьда ма дуй кхузахь. Это. Халиф, а передать йинчеран Абу Хурай, хӀун динарг, цӀераш яха цара, чу веанарг, чохь нислуш верг, некий, один человек, уьш муьлш бу те тӀаккха? Церан цӀераш бийца йиш йолуш бац. Цхьа беза нах ца хуьлу, цхьа ойла ши устаз санна, цхьа беза нах хир бу, церан бийца йиш йолуш. ХӀара до, хӀара сценарий яц, со чохь лелийна хьадисаш уьш. Суна до, и цаьрга дӀаяхьаш дерг де. ЦӀераш яц, уьш даже. Цхьа муха ала, цхьа кличкаш торкуш санна. И цӀераш яц, и цӀераш, главный сценарий, цу юкъахь болчеран, и цӀераш а дӀа а луш до, кинокомпания Brazzers яц, баккхийчеран кинош, царна хӀара полностью перевод дина дӀаяхьийта волу со, иштта кинош яц, чӀогӀа, короче, дӀагӀур ю шуна бусалба нах, охьайожа юьтур яц шуна, короче, любой мах белла а оьцур ю шуна кинош аьлла, царна идея подать волу со. Именно меттиг яц, восстановить еш событияш, иштта шалаш чохь уьш, муха Ӏаш бу, хьан хьоьжуш, бераш долуш, хӀара жӀаьле болх беш, лай, ца лай, дуьхьал кхеттарг дӀанисвеш, полностью сценарий яц, и пустынехь санна ца гӀум йолу меттехь шайн временно иза а тоьхна цигахь, шалаш тоьхна. Иштта, короче, мел чӀогӀа хир яра, хьан, кино. Тяжёлый олуш, тяжёлый. Иштта долу бераш, мел йоккха приход, хьан? Походе бохучу Ӏайшат яйина, тӀаьхьа йогӀуш иза, короче, тӀаьхьа йисина кеп хӀоттина. Жима гӀуллакх дан йогӀунера, и браслет охьавержера бохуш. Это, замыкающий вуй ма хаьа, Ӏайшатна тӀаьхьа биснарш хьалахьош вара ма боху, кхаьа цхьаъ замыкающий. И замыкающий дика боху хилла хьуна цигахь. Уже ца хуьлу замыкающий цуьнан гӀуллакх дерг шен тӀаьхьа а вуш. ТӀаккха хӀунда тахана кхин а цхьа хаттар ду-кх сан оцу, Абак, цхьа хӀума литла. Абак, хӀинца хьажа, хӀинца, президент чохь болуш, масала, лимузинаш, цхьа яккхий машинаш хуьлу. И президент чохь воцуш, машен цӀа дӀайоьдуш гина йо, чохь вац а ца хуьлуш. ХӀокхеран, представь, де, пайхамар, хӀокху бусалба нехан нана яц, мать правоверных, мать её, женщина. И чохь яц а ца хуьлуш, ес лимузин хихкан хӀокхунна лайш бац цара. ХӀара атлет да, йогӀун, хӀара браслет да, ша. Аса-м ша дӀайоьдучу хенахь, со хир яц шуна, со хьайогӀу шуна, я цхьаъ шеца вига ца веза, мать бер ма ду хӀара, мать правоверная ю, еза нана ю, флешка ду бусалба дин, запомнить дан, специально пайхамарс уггар жиннаг хаьржина. Ва ас бохург-м хӀара, Иццал леррина лело ешаг, лайш, о, мать правоверных, позвольте нам тронуться, цхьа хӀума а, чу хьаьжча, чохь а яц, цхьа хӀума а дац цигахь. Президент чохь воцуш цӀа яц, машен хьоькхуш гиний шуна, чохь вац а ца волуш. Вай, суна бакъдерг дечу ца гина, сайх лаьцна олу ду ас. Аса-м хӀара хӀокху случай тӀехула, пайхамар гӀайгӀане вахана баттехь, хӀун ала деза со, шу Аллахо, короче, дӀавала хӀара дӀаала, короче, хӀара аят догӀун. Аьлла, аят ма даийтина, кӀелхьарйоккхуш, мать правоверных. Представь, де, ламаз де аьлла аят ца доуьйтуш, я да велла дисарг. Цо ца доуьйтуш, аят ца дисанх. Ламаз даийта дицделла кхин трон тӀехь. ХӀара Аллахо пайхамарийн зударий, кхунна дӀа муьлш нисбан безий, кӀентан зуда а мегаш йий бохуш, хьо кхунна связи вуьлуш, эшкал тӀе бо, ну, ламаз даийта вицвелла кхин трон тӀехь. Халиф, иштта, и далош киц, далош и тардеш, чӀогӀа интересно хуьлу. ХӀинца ахь и аят доьшучу хенахь хьовсийша аьлла дац, хӀокху чохь болчаьрга, ладугӀучаьрга. ТӀаккха вайца муха догӀур дара иза? Хьажа, хӀокхо иза а дина, иза а дина. А вай дайша лелор дарий, иштта ахь дийцар и наггахь дийцуш нисло хьан и. И гуттара а, и дуьйцучу хенахь сопоставить дехьа вай дайша царна муха догӀур дара алий, дац иштта. ТӀаккха гуттара подчеркнуть деш хезаш и дац, мелла а, и лишний раз вай дийца а ца оьшу, дац иштта сопоставлять деш хезаш, дац? Вахархо цхьа цӀена хьадоьллуш хӀинца представить дехьа, вот в нашей жизни, и цига хӀинца на месте хилча, хӀун сурт хӀуттур вай? Иштта раскрывать деш ма дуй вахархо вай, цундела. Цундела раскрывать деш, вайца муха догӀуш ду, да. Цундела ма ала цара вай луьйш ду оцунна. Луьйш дац, наоборот, цӀенна хьадоьллуш дуьйцуш ма дуй вай аса. Да, да, нийса ду иза, хила дезаш ду иза. Цундела бара сан иштта, вай дайша муха магуьйтур дара иза. Вай дайшца догӀур дара иза. Вай гӀиллакхца догӀуш ду иза. Вай Ӏедалца догӀуш ду иза. Хьовсал оккхе дац, а вайниг вайн муха хетар дара иза бохуш. Каждый раз, иштта Халифа ала а волу, дийца а дуьйцу иза. Правильно, и каждый хӀума дуьйцуш хилча, дика хир дара бохург дара сан, дац иштта. Мелла вай дайшца царна сравнить дича, и хӀумаш дуй вай гӀиллакхашца царна сравнить дича, мелла а юьхькӀам хир бара бохург дара сан. Баркалла, Дела реза хуьлийла, массарна а хӀокху чохь мел волчунна а дац. Нийса боху хьуна, иза представить де, вахархо я хьо, со. Хьан чу вина, хьан зуда йоцче, сан зуда йоцче. Рас чохь Ӏаш цхьа накъост ву-кх. И хьо реза а воцуш, бат доьссина лелаш ву. Ткъа хьан зудчо ала, хьо ма реза воцуш хьешаш ву. Аса сан иштта ваша ма ву, нохчийн маттана муха олу ду цунах, молочный брат. ХӀинца представить де а хӀуманаш вайна юкъе иштта цхьа раз аьлла дӀахӀоттийна. Абак, цигахь интересно хӀун ду гӀай хьуна, эр ду цара, церан эцу хенахь иштта гӀиллакхаш ма хилла аьлла, дац. ТӀаккха и церан гӀиллакхаш хиллера аьлла, вайна навязывать хӀунда деш? Ду церан, хӀунца а ма ду аса. ТӀаккха вайна навязывать хӀунда до и, вай ца хилла и, дац, тӀаккха вай борш доцуш довла деза, вай вара дегахь хилла дац и хӀумаш. Хуьлийла а дац и, тӀаккха хӀун вай, уьш санна царах тарделла кӀезий хила деза? Аса вай вообще цхьа дикариш хилла-кх, цхьа пещера чу Ӏаш вай вообще даже не знаю. Собар де, собар де, шайгара хӀумаш дуьйцуш ду, шайгара хӀумаш дуьйцуш ду, эр ду шу, бусалба нах, аша шаьшшинна нохчийн маттахь дешарх гӀуллакх ма ца хуьлу шу, шу хӀун дуьйцуш бу хаа деза нахана. Книга «Кормление грудью», хадисы 1444, 1470. Глава о кормлении грудью по причине голода, йо скобка, просто приход тоже ребёнка, это я хов. 1455. Халиф, сообщается. Халиф, Халиф, хьада шу эр. Аз халучун кормление груди аьлча, чу яздича, хьагойтучун аз дац, юха уже. О, чу яздича, оккха кормление груди взрослого, ю шун целая глава, воккханиг муха вахо веза, ша дика ду шун. Но мила вара, Лубянский поп ван, боккханиг вакхий аьлла, цхьа динах кхеча бу уьш бохуш, цхьа кад буьйцуш, цӀога дара, о, таг яларара, бусалба дин дӀадуьйцур дара, Аллах дин. Так, 1455. Сообщается, что Айша сказала: «Однажды, когда ко мне посланник Аллаха зашёл, у меня сидел один человек». Цхьа чоьш ву кхара йолча, видишь ли. Мила ву ца хаьара, гергал вацара, я шича, ваша, цхьа а вац ха, некий человек ву. Ему не понравилось это, и по выражению его лица я поняла, что он гневается. ОьгӀаз оьхуш хилла пайхамар, зуда санна. Ой, ой. Я сказала: «О, посланник Аллаха, он мой молочный брат», аьлла кхо, всё, дӀадерзош хета. Тогда пророк сказал: «Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев. Поистине, вскармливание считается только если оно утоляет голод», аьлла. ХӀокхо кхуьнга сен аьлла ма гӀай вайн. Это, вукхун бер хуьлуш, бер а дац, я хуьлуш яц, хӀокхо кийрахь мел йолу шоко тӀекӀел яьккхина. Ваша бер ма дуй ша, вукхун наха бац, цхьанний баа ву. Это цунна аьлла хӀокхо. А вукхо хӀун деш хилла, Ӏайшатан иштта пробивной ваъ ма хилла. Ӏайшат такие еш хилла пайхамар. Шен йишиг бакъбойтуш хилла. Иштта лелахур долуш ваъ хилла хилан. И со хӀокхунна хӀинца иштта тӀехь кхуьуш, ша дерг иштта кего волавелча. 99% сан ойла сена тӀе йолуш, Ӏайшаца дӀакъажина вуй аьлла, иццу веанах со, яри бали аьлла, да, цара къаннел вира. Ай, вала хӀокху аьлла, цхьа довш ма лина. О, меня аорта разрывает. Цигам, кхидукъ ойла еш ма яц. Ну, аса вар сена тӀе да, аса жа просто ари велла, ица кхидӀа уж нормально, дӀабонех цхьаъ дара, хӀокхо ара аьлла. Посланник Аллаха сказал, хӀокху шен да вац, и дӀахӀоттош ву хӀокхо сразу, хӀокхунна метте кхета. Шега аьлла, шен карахь дӀаваьлла аьлла. ХӀокхара юха хӀун дина ала, представь, хӀорш бусалба нах ю, кхин цхьа барт буй цу мудазонаш. Ӏайшат яц, цунна йоӀ, Ӏайшат боху, иза йоӀ и, пайхамар йоӀ, цунна цӀий, хӀун яра цунна, Фатима яра, мила яра. Представь де, цунна догӀуш долу дакъа дац, и хьадеха хӀокхунна да волчу Абу-Бакр Сиддикъ волчу важа еача цуьнга хӀун аьлла хаьий шуна? Пайхамарс кхаьрга олуш хилларг аьлла. Это, и бусалба нехан дакъа ду аьлла, цу тӀера хьуна хӀумма а ца йогӀу, и де гулъяй аьлла. Это, пайхамарс олуш хилларг. Мацалла елла ца, хӀун дина елла ца, короче, хӀокхара дӀакхоьссина ма хилли шайн, короче, шайн. Тахана вай дуьйцучу Хьажал, хьажал, пайхамаре йоӀ, хабар де, Абак, хьажа, пайхамаре йоӀ яц, цунна и йоӀ цхьана таг вогӀа а вогӀун, буьйсанна жӀаьла санна лаьттах муха юьллу. Массо а бусалба нах вовшахкхетта боху, иза а дӀаелира, ма дика йоӀ яра хьо, дика тоьшаллаш деш цхьаъ хила ца дезара цигахь. ЖӀаьла санна лаьттах ваьлла пайхамаре йоӀ, представь де, шу хӀорш цхьа барт, цхьа марзо, чӀогӀа марзо яра кхарна юкъахь, чӀогӀа барт болуш хилла асхьабаш, хилла шу вари де цӀенна хьалха ца еттийна. Шу вари де цӀенна хьалха ца еттийна хилла уьш барт болуш, хаза Ӏаш. Цхьацца ма юкъе ма тоха, долу дерг догӀа да, халиф. Нормально вай литературно дӀахьаьта. Не, хьажа хӀунца тахана, например, до того чӀогӀа дукха везаш хилла-кх царна пайхамар, да? ЦхьаӀ мем йоцучул йоӀ цара иштта дӀаюьллича, кхиберш муха буьхкина хир бу, я представляю. Иза дӀа мича ваьллина хаьий, пайхамаре зударий бац, уьш бийттел буьйчул уггар деза кешнаш дӀаваьллина йолу. Важа, Ӏумар вари цигахь контролировать деш верг, арабовлуш берш. А, ву охотник, ночной охотник, нийса тоьле хьо. На, цунна ховш юьллий те цига дӀа? Ӏелас буьйсанна вогӀа а вогӀуш, жӀаьла санна лаьттах ваьллина, по факту уже лаьттах ваьллина хиъча хенахь ду царна. ХӀара ша цхьаъ гиъ тоьхна, хьуна дакъа а эцна, представь де, буьйсанна жӀаьла санна вогӀа лаьттах дӀа пайхамаре йоӀ. Да, иштта вай цӀахь а хӀунца нагахь иштта буьйсанна дӀаволлалаш аса бохуш санна моменташ хилла-кх цига а, значит. ХӀинца санна дагадогӀу суна, тхо дас делла долу жӀаьла ца доллийтарх буьйсанна лаьттах, буьйсанна мегар дац, кхана дийнахь лаьттах дугар ду. ЖӀаьла цӀеран бара тхо-м. ХӀунца тахана цунах ахь хьан мел дуьйцуш долу хьадисаш дац? Цхьа суна-м ца хаьа, может, люди поймут, я хӀума дита аьлча санна, до того изоверчено, муха ала цига цхьа осал хӀуманаш ду цигахь. Уьш дитча тӀаьхьара бевлла, дита децар техьа аьлча санна, Бухари вац, азий оцу Муслимс оццул овш яздинехь, наоборот, а марзалаш дӀабахар ду-кх доккхум. Ахь хаьрцдерг мел дийца, а саг тӀехь чӀогӀа хӀоттакх, а хӀун ду те дан? Боху, хӀун дуй? Лучше ещё раз, легче ещё раз обмануть человека, чем убедить его в том, что он кем-то обманут. Кхин цхьа аз хьоьга, хӀинца ахь кхин цхьа аз тӀе Ӏехор ву хьоьга, аьтту и лартӀа валлучул. Это. ХӀунца цара, хӀунца аса Ӏарбоша а оккхуза вай, современный дешначара иштта цхьа хаза разукрасить деш, а моменташ йийца а ца, даже уьш йиччи а, цу мо дийцар музам-музам, иштта дӀавоьдуш, музам-музам ву воьдуш олуш. Он не говорит открытую, но Ӏовдалчунна а кхета долуш хӀума ду-кх аса. ХӀунда стахана а хӀуманаш тӀехь олуш волу саг муха хила веза аьлла, оцу хӀуманна хӀунца вай аьлчи, оскорбленеш хета царна, а цара дуьйцуш хилча, цаьрга хӀума а ца ала, цара нормально воспринимают. Я хӀун ду, Абак, хӀокхара вай нохчийн хӀума дац, цуьнца эдина каш дина оха, къонахий барий, турпал Ӏелий бохуш. Вай нохчийн цхьа яхь йолу уггар деза хӀумаш дац, уьш дӀа а даьхна, хӀокхарна тӀе а туьйдуш, царах къонахий, хӀокху суьйлаш бина хӀокхарах къонахий, боцчарах къонахий. Вай беш бийца йиш йолуш бац вай, вай беш бийцча, дӀайолу шайн жахӀалий хӀумаш ца юьйцуш боху, шайн цӀога а дойуш хета вай. Вайнаш дӀа а баьхна, вайн коьрте бӀа а баьхна, вообще нохчашна юкъахь вийца стаг вац церан цхьаъ. Цхьаъ! Ваккхийша мила ву? Цхьа пайхамар, цхьа асхьаб стаг вац нохчашна юкъахь вийца. Цхьаъ! Хьажа, Халил. ХӀунца Чумаковс оццул кхайолуш, и то, ма ала деззара дӀа а ца эли цунна, но и то саг кхеташ волуш, цхьа жимма а чу шен корта хьекъал ду, дважды два четыре дуйла ховш волу сагана кхета долчу ара дӀаэли цо, цунна а цхьамма а хӀума ца ала. ХӀунца Салахь Межиевна а цхьамма а хӀума а ца ала. ХӀунца тахана ма вер, иштта векхна, хӀун разница, векхна велахь а, оцу кружки чу набрать йина еллехь а, вайна разница ма яц и, нахчи ву бохучун. Ва царна хӀунда ца ала техьа хӀума, вайна хӀунда хила техьа луьйш беш, ма-дарра дӀадийцуш верг, харц луьйш верг хӀунда хила техьа? Оцун теори цхьа а хӀума яа юй оцун, как, муха ала, дуьйцуш, хьекъал долу нах, как они это изучают. Чем они болеют, дуй хӀунца. Вай аьлларг сразу дуьхьал кхета царна, цара уггар чӀогӀа признавать деш волу Сахьихь Муслим, Бухарис, вай аьлларг харц ду аьлла, вайн тӀекхуллуш ду аьлла дийца цара, прикалываться деш бу аьлла. Цара аьллаш хилча, царна цхьа а олуш саг ца каро-кх вайна, а ду-кх доккха хӀума. Вай-м дита, вай хӀуманаш беш бац, Абак, вай хӀуманаш беш бац. И вай уггар тоьлла болу дайш бац, царна хӀума ала яххьара котамаш жахӀилий ярий, жахӀилш ярий олий. Оккха иштта долу бер тӀе Ӏалилониг педофил ю аьлла ца яккхуш, шен дас и дичи тан, хьайн дас и дина, хьайн да дӀаяьлла хӀума ю аьлла дезаш ву, кхо къинтӀера довла, хӀара сан да дӀаяьлла хӀума хилла, это педофил хилла сан да аьлла. ЦӀе лаца дезаш ма ву хьо, это дӀаяьлла хӀума ю шуна аьлла, иза юьртара эккхо везаш ю и котам, хьайна да яла. Оккха суна хьан аьлла, ца Ӏарбо петух яц, вообще аморальный ублюдок. Цунах вахьа а ваьлла, суна Дала вайтан таг ю, нах представить де, хӀинца са хӀара дийцча, со вийча, хӀокхеран хӀума цӀанлуш ду-кх, типа. Ва дер дац, дер дац, шайн хӀума шу Ӏарбой хӀума цӀандан гӀерташ, шайн дайш бехдеш лелийла, шу юкъа юьйлуьлла елаш, ублюдкаш. Шу Шу декхар маца догӀу Ӏарбашна, и дийцийша? Халиф, сабур де, Халиф. Ӏарбоша шаьш цхьа а отрицать деш, цхьа а хӀуманна реза боцуш дуьйцуш хӀума а ма дац. Цара мел дерг вай доьшуш дерг, да, бакъ ду иза, иштта хилла, иштта а ду, тахана а долуш меттигаш бу. Цара цхьа спокойно хьаала иза, вайчарна иза дӀааьлча ду, всё, хьо вий веш, хьан тукхам а, хьан мел дерг ду, мичахь ду ха ловш. ХӀума хӀунда нисло техьа ду, оцун психологи а хӀума йийца тесла велахь цо объяснить дагадара иза ду. ХӀунда ду техьа, дан ойланна дукха яккха аса оцу хӀуманна ойла. Хьайн саг хьаоьху, хьайчо хьуна, ты знаешь, хьан нохчичо хьуна вон хӀума желать дагадоцийла. Даже хьоьгара вон дерг даьлча. Теслас муха эр ду ца, суна аса олу кхуьа. Аба, животный инстинкт яц, животный инстинкт охьа а балийна, цхьа большинство, меньшинство бохуш, иза а дина, акхарой кхетам тӀе а баьхна, управлять беш бохуш через страх. Это, ша аьллачун гонаха волчун хӀун хетар дан те? Хьан хьайн мнение хила йиш йолуш яц, хетий, бусалба хьо валахь, хьан хьайн мнение хӀумма а яц. Это, я хьо а яц хӀумма. Это, бусалба дино аьлларг ду. Подчинение, хоза, да, ма ду, подчинение и покорность, и смиренное, хӀун аьлла, служение ма ду, раб ю хьо, Аллахе лайш ю тхо бохуш, хьуна ца хеза нах. Дела вазлур вац, со-м цхьа а лай, сайн гучу кепара, сайн хӀума ала йиш йоцуш, со дуьнен тӀехь ваьхна а догӀун дац, кхин суна иштта гуш ду-кх. Аша иштта дац боху, шу къобалдеш дац, шу цхьа а аят, цхьа а хьадис, воккхахь примераш ялош, аят маца деана, зударий маца кхийдина, прямо хьуна воссоздать. Кино яккха езаш яра цо. Аба, кино яккха езаш яра хьуна, ма яра по фактам дуй, хӀора хьадисца. Фильм основан на реальных событиях жизни пророка и сахабов, хӀун аьлла. Вай кхоьллина Дело яра, ма яра кино яккха езаш. Кхара насилие, кхара уьш и бер цара вижар, массо а хӀума кино гайта езара кхара. ХӀокхарна просто шаьш дӀайоьшуш ерг яц, и коьрта чохь информация яц, и пережевывать, и хӀума дӀаяьккхина кхара, дӀае, логика хила езаш ма яц и бусалба динехь. Это покорность, и хӀун олу цунах ала. Последовательно, бу ала хӀу, ну, и юкъе лай амал юкъе, окху тахана, просто. ДӀадийца, сабур де, тахана, хӀунца, например, оха дин тӀехула хаза нехан санна гергарлош, накъостал галдаьлла-кх сан, например. А хӀунда цу чуьра дуьйцуш дерг Ӏадийца аьлла, хӀунда долуш ду техьа гал? Цу чу доцуш дерг вай цхьа а дуьйцуш дац. Ой, хьан муха ца долу, Абак, хьан муха ца долу гергарчаьрца до? ХӀара пайхамар ю бохуш, хӀара лелла дар яц шарлатан, хӀара еллачул тӀаьхьа вовше бойучара соьца ма бац уьш. Тахана хьуна гуш ду-кх, это сунниташ, суфисташ дӀавилла хӀумаш ю, уьрш хьоькхуш, еза бохуш, цхьаъш ю. Важа саиташ, вообще хӀокхеран цхьанна хӀуманах бешаш бац, хетий, хӀокхарахь дӀахаьчча, шаиташ бусалбан бу уьш, но кхетам го, хетий, хӀокхеран вообще цӀа барт хир ма бац. Хетий, барт дӀабоккхуш движение ма ю, любой идеология яц, хетий, къоман юкъара барт дӀабоккху цо. Хетий, цу къоман хӀума дӀадоккху цо. Национальное самосознание яц, шен де мара йогӀу, и къам вовше юкъа гам дой, любой мостагӀа вац, любой. Аса меца гӀазкхий хӀун яздина. Иц идеология тӀехь вай долуш, вай туркаш насиловать дийр ду. И даже гуьржий бац, цаьрга а цецдала ду вай тахана. ХӀунда аьлча вай барт дӀа ма баьккхиний хӀокхунна. И а дӀадоккхуш вай там пайхамар педофилах, вайн сичи веза стаг вина, вай дайша хӀума яц бохуш, юьйлали, али до, хӀорш хьовсийша вай нохчи ю бохуш, мел эккхи дебилаш ю. Вайга хьан ца алара царна гуш дерг, и ду шуна. Дела возло, просто вайга хьан ца олу, вай до животный инстинкт сразу дӀа тӀекхета гӀерташ, лата гӀерташ, и шен хӀума ду мотташ, лардан гӀерташ ма ю, дебил ма йина вех. ХӀара хьайн хӀума ду моттийтина хьуна. Но хьайнаг хьоьга дӀакхоссийтина. Хьан дайша хӀума яхь, вехь, аьлларг аьлла, бакъдерг бакъ ду, мостагӀчо дуьйцуш дала, тӀелаца ма деза бакъдерг. Хьан мостагӀчо баха, бакъдерг дан хӀума ма дац цунна. Вилет ца деш, чӀога ца хьийзош. Шен да, хьо нийса ву, иштта харцо яьлла. А ас боху, вай дайшна, цхьа а харцо вай дайша цхьанна къомаца ца лелийна хаьа вайна. Историяхь цхьана къамми вай дайшна пӀелг Ӏотта меттиг бац, кхетий, вай дайша шайн зударий насиловать бина, шайгара латта хьадаьккхина, шайца харцо йина аьлла, цхьа къам дац вай хӀума ала. Ицу тӀехь совца ца совцуш, представь де, полный аморальный ублюдки шаьш цара ах дуьне насиловать деш, иллил яьлла йолу. Уьш хӀокхахь Европо дуьхьал йогӀун, барт аьтта, короче, совцина ма ю шайн цӀоган тӀехь, короче, дӀасо хӀинца цундела чу са даийтуш, жимма чу са доуьйтуш, юха уьш хӀорш хьерайолуш ма хиъна дӀа а буьйди, туй, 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 шайн цӀахь мир дӀа а йохуьйтуш, Ӏаш ма буй кефирш, хӀунда аьлча хӀорш бале йойур ю хууш чу са деача. ХӀокхе пайхамар хилла иштта. Христианаш болччохь 20 шарахь дӀалечкъина котам. Хетий? Меня защитите, аьлла, яха а йогӀун, цигахь Ӏа а, и шен чу нуьцкъ ма беана юха, уьш бай а волавелла, ша санна мудазонаш гӀовш теш шен гонда. Хетий шу, хӀокхара гуш ма ду хӀара сурт. А вай дайша хӀара боьрша дуьйцу ца лела, вай дайша цхьанний дегара хӀума хьайохуш ца лела, шен ицу тӀехь соьцучарна довлуш ма ду вай, вай хӀума защитить вайга дан ма ло. Хьажа, Халиф, первый тӀом дӀа а баьлла, нах лечу бай, кортош даха доладелча, нах по этой, оцунна тӀе шайн оправдание а лоьхуш лелла-кх цара, наверное, скорее. Стопроцентно, бусалба дин далц, цкъа нохчаш боьрша доцу хӀума лелина дац, цӀеллиг вара цкъа. Нохчичо нохчий а ца вийна цкъа бусалба дин далц. До цхьа редкий случай, шайн цхьа бытовой конфликт ши уьш, но официально нохчи вац, хӀинца тахана хезаш ду хьуна шу дай а мегаш ду бохуш. Вообще цхьа, представь де, просто так до цхьа, по фактам оранчуьра аят, хьадисаш доьшуш бу аьлла, хӀокхаьрга молланаш ца дуьйцуш долу дин дац, и дӀадовзуьйтуш бу аьлла, нах байа а гӀерташ, цхьа нохчи бу-кх шу, еара ю шу, мичахь ду. И хӀун къамел ду? Шуна хьаба, шу нохчаш бакъо елла нохчи бай. Мича меттехь, муьлха тайпано магадина? Кхин хӀара бусалба дин ма-дарра дийча, любой дин хи, я Делах ша ца теша аьлча, нохчи вен мегаш маца хилла? Нохчи Делах ца тешаш верг вуйш хилла нохчи? Аллах мостагӀа. Кефир. Дела возлора, и Аллахо суна отдельно ялсаманин хила еза, суна уже и хаьа, отдельно ялсаман шен дин ма-дарра дийцина. Second in charge. Первый Парбат, потом ты уже добираешься до второго места. Сейчас ты будешь вторым личным. Парматинам Фирдовсал йоккха ялсаманин хир ю цо, стопроцентно. Иштта-м надежда яц, но цхьа квадратный йолуш, сай хӀорш га а ца гуш, цхьа отдельно барделла хотя бы йина хир ю цо суна. Тесла как раз чу марш вогӀийла, хьажа, цхьа хаттар дара сан хьоьга, кху чу кхоччуш, определение ца елира соьга. ХӀинца тахана вай цу чуьра ма-дарра Ӏадуьйцуш ду аса. Цхьа а вай оцу дин дуьхьал ма дац и вай, оцу дин даьккхина Ӏарбоша. Вай дуьхьал хилча ца хилча, ма-дарра дуьйцуш ду вай просто. Ӏарбошера дин ду, оцара аьлчи, цхьа а кхин дуьхьал ву шаьш ма-дарра, да, бакъ ду аса. Иштта ду, да, это наше аьлла. Шаьш хьаолуш ду цара. Вайчара именно цӀандар, иштта готтур цӀандан гӀертар, оцу болезни название я юй. Аха, лара. Ю, ю. Вай ду аьлла и. Тху те, сигинал, дин ма дийца, дин вай ду, всё, точка, дин вай ду бохуш, печать тухуш, амал деш, бро. Им внушили, что и дин вай ду. Иза вай дац, это чужой дин, чужая лошадь. Нам её привели, троянские ещё. Нах буй, хьажа, Тесла. Тахана хьо хьайн Нахчичох, всё равно мичча а веча, первый лохуш верг нахчи вуй техьа аьлла, лаха а лахи, цуьнга дӀа дага а вали, муха ю кхуза обстановка, ер ду, ер ду аьлча, оцу метте теша а теша аса, ахь де аьлларг даш, хьа а вогӀу аса. Ткъа хӀунца иштта вай, нахчаш вай дӀадуьйцуш дерг, дуьхьал волчун цуьнан иштта цхьа шен болезненное определение я юй, как этих людей назвать? Шизофрения или что-то, хӀун ю цуьнан цхьа кхин юй? Альберт. Собар де, Абаки, ахь хаттар дина, собар де. Альберт, яра и цхьа виц велла-кх суна, цуьнан цхьа определение яра цуьнан, ДагадогӀур дац-кх суна, цхьа обессиленный цхьа хӀун яхьа синдром цхьа яра. Обессиленный синдром царна бу-кх уьш, короче. Кхерина бу-кх уьш, детство их запугали, что Даллас, короче, дӀадоькъур ду, убийц пошлёт, если ты там даже в мыслях начнёшь сомневаться или сомневаться дешчунна поддержка йохь, или даже неӀалт ца ала, тӀулг ца кхоссахь, шиш ца тохахь, то Аллах, как ихний главный мафиози, главный крёстный отец, пошлёт к тебе убийц. Не знаю, хьуна цхьа хӀума де, я хьан гергара саг, я хьан цхьа родной саг, короче, иштта запугать дина бу-кх уьш просто. Это плохо лечится. Ну, хьажа, а чу вала, элира ас, а Чумаковс уже дийца хьадийца волу, Салахь Межиевс, он там чуть-чуть поаккуратнее, кружки чу хьаоьцуш, мелчахьана вакха а ца векхаш аьлла. Царна цхьа а претензи ма ца ян цара, вай аса иштта дийцча, вайна хӀун ян цара, вайна дуьхьа хӀун боху те хьовш? Чумаковс уже маьждиг чу а кхайкхош гина-кх вайна, шайн да кхин верг шу лоруш делахь, цхьа меже дӀалаца аьлла хьуна аьлла, иштта тӀе а ца йоккхуш эли, ну, понятном образе. Царна олуш ма ца хеза вайна цхьа а хӀума. Маша Аллах. Я вернулся. Сори. Аллах звонил. Просил не очень сильно его, короче, критиковать. Абаки, продолжай, шура. Хеттина хаттар ца хезира хьуна, да, Чумакове Салахьах лаьцна? Вот про это ца хезира суна, хӀун синдром церан хоьттуш хезира, эццахь суна телефон туьйхира. Вот, вот. Царна цхьа а наезд еш вац уьш, цхьа а уьш вийга гӀерташ бац уьш. Вай а ма-дарра дӀадуьйцуш хилча, вай вийга гӀерташ бохуш, вообще, Аллахьан мостагӀийн тешнабехк. Давайте я простой пример лон. Вообще простой, но про ситуацию описывать. Цхьа стаг ву хаза шен, не знаю, крокодиловый кожа, мача а йо хаза шен духар костюмаш тӀе кхоьссина хьавогӀуш, и раз цӀа кхо юкъе наступил он. Ты рядом стоишь, уже на, ты это, в навоз наступил, короче. И он вместо того, чтобы из него вытащить и почистить себе ноги, говорит: «Хьал бал, хьо юсун, ира мяц навоз, ара хьуна вай, нохчи цхьа хьуна дукхар вар, вай хӀума юкъ бош, иштта цхьа, он чу гӀерташ муха хир вари, вот и сан положение дукха вай». Мы им просто говорим: «Эй, ребята, вы наступили в навоз. Это вот доказательство, вот это, вот вонь от него, вот это». Всё равно, короче, по какой-то причинам, я не знаю, причина чух цер и признаваться, да. Честно, людей не так. Хаттар ду. Кхин а цхьа хаттар ду. Тахана шайн гӀиллакхашций, шайн Ӏедалца догӀуш дерг леладе аьлла, бах цо, запрещать деш дац. Оцу хьаьжцӀа боьлхуш обязательно церан а кучамаш тӀе а йоьхна, чолхо кхин цхьа а хӀума а доцуш, голый воьдуш ву-кх хьо а тӀе а тесна. Цига хӀун ца мега хьан костюм хечи а доьхна, ваха хӀун ца мега цига? Йовха цигахь, короче, хьо даже нижнее бельё йо. Может, мне холодно, мне, может, холодно. Вай, не знаю, холодно. В теории там экватор юкъа ю, и ближе к экватору, цундела там, в общем-то, 45-50 градусов в тени, это нормально. А цига нижнее бельё. Там, кстати, нижнее бельё и не могло появиться. То есть у всех этих асхабов, у них ни трусов этих не было. В 17 веке в Европе. Хорошо, там не было. Цара бах, ма бах, аз юха а Тесла. Нийса ца кхетий аз бохучунах. Тахана шайн Ӏедал, шайн Ӏадаташ юкъе догӀуш дерг леладе шуьга, ма леладе, ма ца бахий цо цара. Шайн Ӏадаташ догӀуш дерг леладе аьлла, бакъо елла. ТӀаккха со цига воьдуш ву. Со, может, со футболка а йоьхна, спортивный хеча йоьхна, йовха елахь, слегка я одеться, я костюм хачи, доьгӀна вахчи, царна хӀун ду аз? Мегаш дац, потому что цара хьуна кӀади дохка деза. Они тебе продают эту одежду, ты её покупаешь, так церан экономика хьалайолу. Цара хьо инвестиции яхьаш ву, хьайн одежда яхьа уже ты не потратишься, тебе это запрещено. Халиф, если ты не знал, нижнее бельё лелош ца хилла цара, но только появилось уже в Европе в 17 веке, 18, 17, как уже некая распространённая вещь. А там они все ходили вот в этих, цаца, гума и вот под этим слоем. Цундела тахана Ӏаж ца вохуш тӀаьхьа аьлларг дӀайоккхуьйту сан зудчуьнга стаге. А представь, де, эца тӀе тӀуьйчу болу, тӀехь турсеш йоцуш, берзан ма буй, фактически берзан бу-кх уьш, тӀехь тӀекъоьллина. Эца накъостий тӀе хьалаваьлла, охраннико хьатоьхна хьаяьккхина, шен хӀумаш лаьцнош ца гира хьуна тӀехь. Бо, просто ойла е, хьокхара хӀинца вайга хӀун боху, шичина мара эккхар буй а ду бо, ну, хьайн шича а, зуда а, нана а, эца юкъа а йогӀу, хьокхара Ӏийдитар и нормально хӀума ду. Представь, по-моему, зударий кхин бухуьйтур бац цара цига вай цхьа, дӀасадаьржаш ду уже там. Атта зуда йохуьйтур бац. Ша таг волу, ша таг волу цхьамма нохчичо, и хӀума хьагинчул тӀаьхьа шен зуда, шен нана, шен йиша, шен йоӀ цига йохуьйтур яц, со 100% уверен. Там ближайшие 100 лет оцу хӀуманан как бы барьер более-менее хӀоттанчунах тера ду вай кху дийцарш. А мне интересно другое. Цара и тӀехь хьара шу бац, лайш ма хилли церан, а лай цара Ӏаьржа стагах еш хилла, то есть неграш хилла церан лайш. Ну, и ещё до кучи шай блондин кире ча ца ваьшта, короче, вайвега понятное дело хилла, тоже набег я вайта. Но в основном Ӏаьржа неграш хилла церан. Скорее всего, царна тӀехь вообще хӀумаш ца хилчунах тера ду цига. То есть рабы ходили голые, видимо. Вай тӀехь ма бахара, вай те накидки, это римский тога санна, кӀай кӀади царна. Скорее всего, ходили у них вот эти свободные, типа. Остальные, наверное, голые ходили, или полуголые, или на бедренных повязках, или в чём-то ещё там. Скорее всего, не в повязках. Тесла лайшан тӀехь хӀун муха хуьлу оккха хьадийш ма ду, пайхамар, зуда цхьана йогӀун йолуш аравала йиш йоцуш хӀокхун коч цхьана йогӀун. Это, цхьа коч шима лелош, кхаам лелош, цӀа веача дӀа а йоккхуш, вукхунга дӀалуш. Это, лайна тӀе йоху хӀума мичахь ю ахь хӀун дуьйцу? Первый хьалагӀеттинчу ба тӀеюхуш. Я 100% уверен, что лайш, ну, дальше кӀади деза хӀума ду, тогда его вручную делали. Ты можешь хьайн ден йиссина хӀума лелош болуш. Та рабышна цара одежда оьцуш яц, и понятное дело, идиоты. То есть они голые ходили там, 100%. Нах лелаш болу папуаш даже цӀоканах яй, цхьа уьстагӀий, эмкалш хила ма хилла церан, цунах йина цхьа а хӀума. Нет, Табак, хьалаьцна хьабалина болу лайш буй, царна тӀехь егга а дӀайоккхуьйтуш ма хилли Ӏумарс, накхош ган дезаш шу бохуш. Оццул дефицит йолуш йолу ши кольчуг мичара карийна тӀехь цунна, тӀом беш тӀеюхуш ду, цхьанна а йоцуш йолу. Ши кольчуг а йохна, тӀом беш ма хилла а дуй, цхьанна а йоцуш йолу. Кольчуг чӀогӀа еза хӀума ю церан. Там, не знаю, 100 верблюдов, наверное, одна кольчуга стоила, как минимум. Аллахьо яйтина хилла те специально цунна. ХӀунда аьлча цигахь еш яц, следовательно, цхьа дорогой импортный продукт ю и цхьана хьайеана, короче. Естественно, у него и цена как Мерседес санна бахьа, Мерседес санна. Да, да, как вы шайх ши, за Майбах ши, Роллс-Ройс, во, и санна хӀума ю и царна. ХӀунда аьлча цигахь цхьа металлургия хӀума ма яц, хьолтана Византия я Римехь цхьана йина ма ю. Аша Аллахьо ларош хилча, аса шен накъосташка дӀаниг дӀаелла, окхунна вообще хӀунда оьшуш хилла тӀаккха? Аллахьо ларош верг, уьдуьйту и ши кольчуг йоьхчи, тӀехьа кхин цхьаъ охьахаош ма хилла, вуьйш хилчи тӀехьа тухуш верг, тӀехьанаг вета. Аллах там, по-моему, сам помощи просит, аш суна гӀо дахь, я суна гӀо, то есть кольчуга а йоху, Аллахьан гӀо дан деза. Потом Аллах тебе обратно. Аят ду шена гӀо доьхуш Аллахьо. Не, вай, и бусалба чӀогӀа ца деза кхарна, Халиф. И действительно, и долуш дерг дуьйцуш вац хьо, и самый ненавистный тага а ван. И хӀун ду, да, я так не понял, короче. Ахь цхьа фантазия бусалба бу шаьш олча дог дайтах со кхара, суна новкъа до кхара шаьш бусалба ду аьлча. Я, помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет вам и укрепит ваши стопы. Да, Аллах нуждается в помощи у них. Шен, не, шен маьждиг чуьра моллиг цо дицниг ме ца теша бара Ӏийсас. Молла валий аьллера халифас, ца хаьа, телефон дӀакховде цхьаъ де цуьнга. Да, неужели дин, оказывается, зависит от человека и его авторитета перед тобой? То есть ты там, ох, он авторитет. Причём здесь авторитет вообще? Ой, совсем Тесла, Тесла, Тесла. Хазел. Ну, ушурма, ой. А, да, да. А где Дамаск находится? Дамаск находится в Сирии, выше вот этого всего базара. А арабы далеко там были? Ну, на тот момент в Дамаске христиане в основном были, Сирии и Ну, Византии, да, христианская вера раньше произошла, я не об этом. Я говорю, Дамаск далеко от арабских стран, от современных арабских стран. Китай далеко. Ты имеешь в виду, что там дамасская сталь, там дамасские какие-то клинки, что там кольчуга тоже оттуда? Может, была оттуда, да. Но керстий. Да, да. А лошади откуда у них? Вот лошади, не знаю, арабские, как он ещё, где их производили, я не знаю. Тонкорунная шерсть откуда у них? Персы, наверное, развели, он дальше. Персы придумали эти стремена. Конницыщие. А без Ну да, цивилизация самая древняя, это, конечно, персидская, но а тонкорунная шерсть откуда у них? Это самая дорогая шерсть. Не знаю, наверное, тоже там кто-то развёл. Ну, как после этого можно называть их голодранцами? Завязывайте. Вы как взрослые люди, блин, сперва разберитесь, что, где, да, что было. Хорошо, хорошо. Забарде, собарде, собарде. Кольчуга муьйцар яцар вайн, урамехь вочу лаьча беттел кӀега тӀулгаш хьоькхучо хӀун дийр ду, хӀун яха цунна? Фу, я об этом даже не спорю, ихний менталитет мне не знаком, я его не изучал. Я изучал Хьо менталитет вуьйцу, собарде, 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 нахьа. Хьо менталитет вуьйцу, вай пайхамар леринарг дуьйцу. Суна мичара ху, цу хулилин. Я тебе ещё раз говорю, религия, я Балаган, сабурде, халиф. Балаган, нападать деш, хьайохуш ма хилла, кхето. Цу Сири массанхьа иштта нападать деш, хьайохуш, цаьргара хьаяьхнаш, кара кхаьчча-кх царна, говр елахь, уу елахь. Начале цхьа а хӀума хилла ма яц дӀадолалуш. Тесла, а в каком вообще появились году арабы там? Они же не местные там. Нет, арабы, как мы понимаем, им так, культурно-языковая общность мою, в данный момент. А тогда, вот в те времена, скорее всего, вот этот и Хиджази, изи, цигахь бу араб, короче. Называются они арабами. Именно вот эти, кто в Йемене живёт, кто в Саудии нынешней живёт, короче, уьш бу араб, которые эти живут в этих обособленными племенами, разводят верблюдов. И эта местность, она там никому не нужна, там нету воды, нельзя нормально сельским хозяйством заниматься. Поэтому вот эти большие империи, персидские, там, византийские, их это место вообще не интересует. То есть туда они никого не посылают, никого не пытаются там завоевать, там нечего завоевывать вообще. То есть там, как привидение, санна вот эти на верблюдах куда-то ушли, оазисы эти. Хрен их найдёшь, чтоб с них дань брать. Поэтому они там очень сильно расплодились, вот эти племена, скажем так, из-за того, что один раз их попытался вот этот эфиопский король, ну, христиан, захватить и охристианизировать. Но у него случилась катастрофа, этот, их армия хьайохшан, они там выпили из какого-то колодца, дизентерия оказалась там заражённая, они все заболели, короче, весь поход сорвался. И всё. Больше туда никто не лазил, короче. И они все расплодились, И чем они начали заниматься? Поскольку сельское хозяйство слабовато, зато можно использовать идеальные средства передвижения, вот именно цу меттехь, это верблюды. То есть из Багдада караваны дальше туда, в Ливию, Сирию, Дамаск. Так, и промежуток, и акхан хууш, и где там можно колодцы, как можно пройти там, короче, и они начали вот этим заниматься. Проводить караваны, то есть хьайохуш шелк, пряности, чай из Индии. Через это раз-раз туда, Ливии, там скинули, снова вернулись, Багдад, и перепродажи. Нет, Тесла, ещё вопрос. Караван зачем идти через арабскую пустыню, ну, шёлковый путь, допустим, на Европу или куда он дальше шёл? Я вот этого понять не могу. Да, зачем да, забредать в пустыню? Я тебе объясню, да. Скорее всего, это проблема безопасности. И, скорее всего, там не один маршрут. То есть только через арабов или только через Красное море или только через Кавказ ма яц и. Каждый пробует, знает свои маршруты, имеет, каждый свой знает, что вон эти рахданиты бохуш, жуьгти буй, они знали, как через Персию, через Кавказ можно в Европу провести вот эти, у них свой маршрут был. То есть у каждого были шен договорённости с местными князьями, ханами, как, что там, этому подарки подарил, он тебе возможность даёт. Иштта хӀума ду цигахь. Эти занимались своим участком, то есть шайн пустыню. Если это, конечно, всё правда, у нас же есть версия, что там никакого этого и не было, что все это мифические истории, обоснованные на каком-то, не знаю, возможно, был какой-то прототип, известный бандит, грабитель караванов, с которого они содрали потом этого образ Мухаммеда. Может, был, может, не был, я не знаю. Но официально церан историю и что, то есть они там сидели типа в Мекке и занимались торговлей этими шёлками и пряностями из Багдада туда, Дамаск и Ливию, в общем, и участок. Ну, Багдад, согласись, крутой город был, торговый город был, богатый город. Всегда был, да, Багдад всегда был, когда он был персидским, он всегда был крутой город. Эр плюс Тесла, Хадижа эритина, оцу маре ваханарг. Цо иштта караван лелавеча уже, он уже знал, где, сколько там, чё, кто зарабатывает. Первый цу тӀера дӀаволалла вац, караван напасть дина, шен. Шун дика ца хаьа, хӀинца веана Ӏашина дика хаьа, вы же взрослые люди бохуш, объяснять дан гӀерташ ву, хьуна дийцийта деза шен хӀокху, дика хӀума хууш тера ду хьуна. Халиф, я тебе не собеседник. Ну, я знаю. Интересовать. Хьо муха чу веана ву ма хаьа суна. Хьо муха чу веана ву ма хаьа суна. Бусалба дин дойуш вац хьо, ну, аккуратно доцахь, маьӀаргаш яц заглаживать еш адвокат ву хьо. Дукха тхуна уже за версту. Ага, ладно, ладно, Халиф, я тебе один вопрос задам. Вот караван йийцаш ма дий вай. Основной товар, на котором держался весь этот шёлковый путь. Назовите мне этот основной товар. Да, основной товар — это рабы, шёлк и пряности и золотые украшения. Ну, золотые и серебряные украшения. ХӀунда аьлча хьо продукт ши, уьш ши оцу хенахь и хӀума леладо йиш яц, они слишком дорого будет, продукты таскать туда-сюда караваном. Цундела как можно больше ценности хӀума, цуьнца торгуют. Шёлком торгуют, потому что это, просчитай, очень, ну, очень дорогой продукт на тот момент. Живым товаром торгуют, потому что и рабы, да, и рабы своим ходом хьа ма богӀу, то есть царна, короче, это тоже как бы тебе выгодно, чтобы их, да, хороший раб, то в это время, например, молодой хороший раб стоил обычно там 3000, 5000 сестерций стоил, ха, хӀува. Петра яц, цигахь йолча ма хилли церан, ега яц. Эти башки там были, Петра йолча останавливались эти караваны, Петра яц. Скалах, да, вырезать. Да, да, я согласен, что, они там были, они там сейчас, эти гойча, я, цигахь ца хилла, цигахь хилла церан. Ега и там был, а потом это перенести, не знаю, цигахь хилла, Мекка, Медина. Лёха, мы как бы про их официальную, стандартную версию, да. Понятное дело, что там есть Тесла, хаттар вай хьашт дан ца деза вай. Тесла, ты ошибаешься чуть-чуть. Основной, А, дика ду, собар де, собар де. Балаган, цхьа хаттар хьайга дайта, хьо кхидӀа волу, хьо кхидӀа волу. Основной продукт, который держался Тесла, вот этот весь шёлковый путь, это опий. Алло, 29-й, собар де, хьайнца хьуна дика хаьа, хьайнца хьо мила хаьа, это? Стоп, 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 стоп. Опиум торговать деш хилла? А чё в Европе не знали, что они опиум потребляют? Что ты говоришь? И римляне что-то не знали, что они опиум потребляют. Нет, опий шёл из Китая, а потребляли его все. Ну, я не Пайхамар саи, собар де, пайхамар хилла опиум де. Да, это до его времён было. Ну, учитывая полёты на Бураке, халиф, ты не можешь отрицать, что он нет чего. Суна грибы тӀехь ву бохуш, ара, хӀокхо вообще Ӏаш дуьйцург дуьйцу, опиум тӀехь ву боху. Опий шёл не как наркотик, опий шёл как лекарство. Мало сочинить. На грибах ты максимум там, я не знаю, до первого не было. Да, аса, балага, хаттар делча, хьоьга дала дог ма ду, балага, бусалба вуй хьо? Хьо ву балба. О, иштта хила веза бусалба. Этот вопрос явка с повинной, знаешь, мол. Я же не спрашиваю. Ответ. Я же не спрашиваю, с какой ты синагоги вещаешь. Дийца, цхьа жимма. Да, да, сан синагоги чохь валахьара, суна цу чохь ву аьлла, эхь-м ца хетара, шух тем более. Педофил защищать еш болу наха хӀун эхь ду миччахь. Твоё право, откуда ты будешь вещать. Педофил защищать еш болу нах бац, царах миччахь хилча эхь дац. Бутос собар делахь, сих ма лолахь. Не провоцируй, я знаю, что потом мне микрофон отключат, поэтому не провоцируй. Тебе не отключат, ты тут вольный, вольный птица. Цхьа жимма дийца, балаган, цхьа жимма дийца. Хьан хатта? Ну, хьан хатта? Хетта бусалба вуй аьлча, хьан какое дело, баха, иш чӀогӀа тяжёлый. Валла, я уже тысячу раз сказал, что мо бусалба ву. Я тысячу раз говорил. Ну, суна ца вевза по голосу, ца вевза, къинтӀера ваьлла. Новым ником ву хьан, поэтому спрашиваю. Балага. Какая разница, новый ник, старый ник? Сайн дедас или бусалба ди ду-кх ас леладеш дерг, и всё. Кому какое дело? Кому я мешаю? Балаган. Всё, всё. Да, нормально. Балаган. Блядь. Хези со. Фиксировано. Балаган. И машалла, блядь, бо минуте кху чохь постоянно микрофон дӀа и мон али. Балаган, ма къам ю хьан? Тера мертвый гуммецони дӀавай вешалчун тера ду яра. Масад вац. Шозза, кхузза, машалла, блядь, элира цхьамма. Масад варис, кхин цкъа ала, аз дӀавай кхуссар вучуьра. ДӀаяьлле ца хууш аьлларг дара. Махос, мы со всеми говорим, со всеми сторонами. Чай Ӏанийнера, спех побил. Суна шул ца хеза беттар. Ма къам ю хатта гӀерташ вара со, балагадик цу ша ши. Субханалла, ала ма деза, машалла, блядь, ала ма ца деза, шай Ӏан. Суна шу ца аьлла, ца аьлла, дар ма де, бутла дар ма де, хьо ца хууш аьлла гуш ду суна. Аьлла, хьовсах а токхуза, ошибки не допускаются, дуй. Это чисто физиологическая реакция, то есть, да, он, да, Масад вистхилла, хьо цхьа новый хӀума дахьаш веана, хьо цхьа чай, наверняка идеи. Холодный этот чай себе налил, съел, волуш вара со, я целый день вас слушаю, сайн дан дезаш долу гӀуллакх ца деш, шу кафиршка ладуьйгӀуш Ӏаш ву со. Что может быть лучше приобщения к религии Аллаха, короче, чем это? Аш луьйчу къо хьан тӀаьхьа тӀаккха тхоьга ладугӀуш, хӀунда ахьа ду, хьайн дан дезаш дерг чекх а даьккхина. ТӀаккха ладогӀа ма ду. ШайтӀано ца вуьту, шайтӀано ца вуьту. Ца дац, халифиг ладу. Со жуьгти ву аьлла, со гучуваьккхина лоьхург стагана. Нормально? ХӀума дац, абсолютно. Цхьа хӀума дац, абсолютно. Интересно, доккха жуьгти царна къамел де. Хьо бусулба вац, хьо жуьгти ву, хьо вист ма хила бах. Жуьгташ юкъахь ма бу бусулбеш, так-то это не отмазка. Шу керша бу, атеист бу, бусулбеш бу. Странно, странно. Обычно лёгкий турбулент талар. Да, турбо. Кстати, этот аппарат мне снился уже. Я его скоро построю. Турболет. Князь, маршо, рыбалка юлаллия. Рыбалка юлаллия. Так, у меня вопрос. У меня вопрос касательно ислама и науки. Турболет, а царинал, а ецар, а хьал, взрыв хилла, ца хилла, о, шекуер. Я, Лёха, аккуратно выясняю его устройство, какой там вид топлива используется. Какой вид топлива, какой окислитель, что потихоньку мы выманим у него эту информацию и построим наш первый турболет. И назовём его Лёхок, да? Тесла. Нет. Турболет Лёхок. Нет, нет, мы не назовём его турболет Лёхок. Надо будет хорошее исламское название найти. Маша Алла Марк 1. А вот Саудовская Аравия, задолго вообще до возникновения, до появления слова Аравия, Википедия чу ду шуна яздина, там были сады, реки, чё, благородная почва хилла боху цига. И там жили вот другие какие-то люди, племена. И постепенно климат менялся, эти районы становились засушливыми, и цхьацца болу нах дӀабоьлхуш хилла, вуьш, буьш хилла, и тӀаккха тӀейогӀуш хилла хӀара племенаш, короче, хӀара Ӏарбой бу бохуш берш. Они частично их какие-то эти технологии земледелия, ещё там чего-то перенимали, и вот, ну, какие-то крохи информации там оставались от этих людей. Ну, в общем и Ты имеешь в целом, виду, цара Ты имеешь в виду времена, вот эти висячие сады Семирамиды и ещё раньше? 7000 лет до нашей эры, аьлла ду-кх цига яздина. Ну, да, вполне может быть, потому что было такое малое оледенение, только заканчивалось, значит, там климат должен был там, как и в Египте, Ну, быть цига чӀогӀа густо населённый, цмаца олцунах. В общем, там флора была такая очень разнообразная, густая, хьанаш йолуш, кхин долуш, важа долуш, иштта хилла боху цига, и там другие люди как бы жили. Уьш муьлш бара, даг ца догӀу сан. И они потихоньку ушли оттуда, хӀара климат яц, когда он начал меняться. А эти как туда пришли, откуда пришли? Ну, уьш хӀара семиташ ма бу уьш. Они делятся, типа, тхо дац, тхуна жуьгти ца безий, враги Аллаха бохуш. Масад, ахь юьйцу меттиг, лоьхург, скалаш ду баьхнарг, хӀун меттиг яра? Айон, азу бохуш юьйцура, цветущий там. ХӀун яра караванаш? Петра, Петра, Петра. Петра, Петра хилла ахь юьйцу, Петра описывается там. Вот так. Современный Саудовский Аравия ю, и юкъа ас юьйцург. Набатея, столица Петра. Семиты выходцы из Индии. Набатейское, богатейшее, сильнейшее государство Набатея. Пирамидаш Египте хилла ма боху, хьалха иштта цветущий, много там, короче, и дожди, всё было там, цветущая была бохуш. Соответствует это? Нет, Авак, даже в Коране, мальстари, Египте жим волуш корзины, которые нашли, Иосиф варий по Библии, а арабский маттахь хӀун яра цуьнан цӀе, Якъуб варий, мила вара, Юсуп, Юсуп. Он даже говорит, царь фараон гӀан гинчу хенахь, там семь тощих коров съели, семь толстых коров, цхьа иштта гӀан объяснить де аьлча, цо объяснить дина, вашарахь, короче, засуха будет, дождей не будет, туда-сюда. Это в Коране всё написано. Дело в том, что в Египте практически... А потом через 7 лет будет это самое, дожди, там изобилие, урожай будет сильный, там обильные дожди будут. Дело в том, что Египет никогда за всю свой период своего существования никогда не зависело у них всё это самое, урожай, кхин хӀуманаш от дождей, у них от разлива Нила всё было. Просто даже такая вот глупость в Коране. Цундела Египте. Князь Египте пирамид хьалха Скинс ю, Сфинкс яра, хӀун яра. Цу тӀехь цхьа дуккха даржаш хилла следаш ю бохуш. Не, цу Князь, ну, дожди всё равно. Не только в Коране об этом написано. Цунах хетара Евангелие тӀехь, Библии тӀехь а ду моьтту суна и таьзина. Булат, а ты учитывай, что практически... Что он круглые амбары построил, да, цу чохь сохранить дина зерно в своих же колосах. И не то, и Коран тӀехь доцча ду и дазе. Он спас. Булат, дело в том, что, Булат, я перебью тебя. Собар де, Булат, Бога, дело в том, что 60% Корана это всё рассказывает с Библии. Ну, на них нельзя упереться, бакъ ду аьлла, и ша дерриге цхьа сказка, там, оцу тӀехь долу хӀума бакъ ду аьлла упереться нельзя, князь. Не, ас, князь Булат. Ас тахана окху шу учёныш цара Сфинкс исследовать йича, во время этого цхьа чӀогӀа дождиш оьхуш, короче, иштта юха цара еш йолу выводаш. Оцунах аьлла бара ас. Каждый 11-й год у них там шайн цикл ма ю цигахь, засуха и второе там, когда Нил менял своё направление, тоже у них вот это вот шай выращивать деш йолу меттиг яц, там Нила нету, Нил когда не разливался, нету Нила там, и, короче говоря, там происходили периодические вот эти вот засухи, хилла бохуш ду хӀума дац. Воды нету, вода ушла куда-то, русло поменяла, и голод наступал у них периодически, хилла церан хӀумаш. Иштта йоккха государство строить еш йолу меттиг, они, вот эти, кто будет там застраиваться, заселяться, обязательно дика меттиг, хаза плодородный меттиг выбрать йина, иштта бехар бу, тем более иштта шайн хаза в своём роде цивилизация йолуш дӀавича болу нах. Я не думаю, что ницкъ волу засуха йолуш меттиг хуьлу. Это со временем циклон меняться деш, хийцаелла хир ю цигахь климат. Ну, периодически, аса бохуш, да, цикл яц, 11 лет по миру там есть ещё цикл повторяться деш. А в промежутках ещё там есть цикл, когда вот засуха наступает, бывает такое там момент, сейчас это уже доказано, да, и просто цигахь и Нил ещё менял русло сюда, когда меняет, нах Ӏаш болу меттиг яц, где поселиться, где вот здесь река текла, оно русло поменяло, потекло в другую сторону. Так куда так, пока ты туда доберёшься, ты на месте, там уже там найдёшь эти места, где этот Нил разливаться деш ма хилий, за счёт того, что он Леха, Леха, и сигалар охьадогӀуче мох баьлча, иштта кхеча агӀор доьдуш хилар дуй, дуй? Лёха. Не, периодически меняться деш хилла хьуна цо, даже сейчас учёные там находят, да, хьалхсера гӀаланаш хила меттиг яц, памятники там в земле находят, где там цхьа буьйсуш хӀумаш яц церан хилла йолчу меттехь, гӀала хилла йолу, центр хилла йолу церан. Потом он поменял в другое место, переместиться динчу хенахь йилла, там они уже обустраивались, иштта положение хилла цигахь. А в этот момент хьалдаьккхина долу и пшеница ду, и хуьлу цигахь цара выращивать еш йолу. Я овёс там был у неё, я не знаю, там, что там у них было. Наступал голод у них периодически. Но это не как там через 11 лет, там где-то. Хьажа, Лёха, хӀинца а пирамидаш хан уьш яккхий хӀуманаш ма ю уьш строить еш адамо. ХӀинца цигара тӀулга аза, хӀинца юххе цхьа а хьаьжча гуш хӀума яц цигахь цара юьйцуш, хӀинца дага ца догӀу суна на память. Геннара хьабан безаш хилла-кх тӀулг. ТӀаккха хӀинца оцу пустыне как это можно построить, юххе доступно ца хилча? Цхьа хан хилла. Нет, нет, Аба, там, ГӀомарш, бехк ма билла, князь. ГӀомарш йолу меттигаш яц. Этот песок образовывается, суна хетарехь, хи лаьттан долу меттиг юй, где волны обязательно, хаза доккха хи лаьттан долу меттиг. И хи дӀадаьлла меттигашкахь нислуш ю и песочный йолу и меттиг. Цхьа хенахь тӀаккха муха далахь, цхьа перелом хилла природе, и хи дӀадаьллачул тӀаьхьа оцу плодородный меттиг хилла хир ю. А и окху буьйцуш болу и тӀулгаш, они подводные, хӀинца бухахь бисина айсбергаш олу царах, айсберг боху аса. ХӀинца Африкахь муха бу, цхьа юкъ меттахь, цхьа лам. Иштта ламаш болуш меттигаш уллехь цхьа нах нислахь, они её распилили, иштта хьабе, и нисйина цара и меттиг. Цигахь меттигаш разный ю, Абак. Цигахь прямо ламаш, иштта лаьмаш, скалистый долуш меттигаш ю, иш прямо скалаш тӀера цара выбивать деш, иштта, ишин цхьа колоннаш йолуш прямо на скалах. Разные, типа, а близ пирамиды дол меттиг цара распилить деш и блокаш, в блокаш, блокаш еш иштта. Цигахь карийна царна меттиг, где они отпиливали, на лодке грузили, привозили эти камни, там, специально настроенных. Хилла цигахь бригады эти пилили, эти пилили, аьлча, и хьадохуш и тӀулгаш равнять деш, на корабли грузить деш, лодкаш грузить деш, хьадига хьакхавеш хилла цара уьш. Да, известняк ю цигахь кхин цара иш хьакхехьанча цара. Оцу тӀера известняк олу цунах, кира цара оцу тӀера хьайоккхуш, цӀенош деш, оцу тӀе хьайоккхуш со временем ша ерг обшарпанный ю го баьккха. Цу юкъе нет цхьа ракушкаш, хӀуманаш карош ма ю царна. Абак, русло проходило рядом с Гизой тогда. Или искусственно, или естественно русло хилла Ниле. Поэтому русло всё это, да. А так от пирамид там Гизы, да, допустим, до Нила там 8 километр ма яц. Это недалеко так-то. А и русло было. А сфинкс, я не помню, чтобы от дождей что-то там. Я был, ходил и сфинкс это смотрел. А Лёха Исмаилов, я сейчас Лёха дуьйцу хенахь, там 11 лет, один раз там дожди. Короче, там 3-4 сахьат некъ беш в пустыню мы уезжали. И там типа эти, ну, это хутор санна дац, жили там две-три семьи, четыре семьи, иштта. И там, где, и молодая, там лет 30, может, чуть больше, задер, которая кормила нас, там готовила что-то. Цхьа шатёр санна цхьа Ӏамерхтер. Ас иштта хаьттинчу хенахь, дожди насчёт. как, что бывает, аьлча. За свою жизнь два или три раза всего лишь дожди видела. И лёгкий смайл где-то иштта хуьлу-кх. За 30 лет два-три раза всего дожди там были в пустыне. Нил там в верховьях разливался, и Нил выходил из берегов и обогащал эту прибрежную, и хи долу меттиг, низменность там вот этот наносил грунт. За счёт этого там они получали по два урожая там. 30 лет цхьа иштта ховсалаш хилча, разлив, а сколько она продолжалась? Что, например, раз охьадалла резко разлиться, да. А да, оно весной, где-то в верховьях, там дожди идут, муссоны там, река поднимается, она разливается весной. Потом таяние снегов, ну, снегов, таяние ледников там это, дожди там на верховьях, там дожди идут, получается, она поднимается, река. Река подняться дальше, разливается. Вот разлиться дин ханов, ши меттиг чу даьлча, на этом месте они сажали, шайн дӀаюьйш, то ли, я не знаю, то ли, что они там сажали, то ли ячмень, овёс, там, что они там, чем они питались там. Там ну, каждый год хуьлуш дуй, каждый год. Каждый год это было. А цикл там где-то получается. Да? А потом где-то получается, там река поменяла направление. Иштта проблема хилла церан. Река поменяла направление, там где-то затопила кхечахьа, дӀадахана, так проблема хилла церан. Русло поменяла. Алла, хӀун дуьйцуш ду вай? Цхьа жима йийцайша ас, Тесла, хьо, пирамидаш йийцадайша цхьа жима церан по-разному йийца ма йийцай. Пирамидаш, пирамидаш Мексикехь ю шуна. Пирамидаш Латинской Америкехь ю шуна. Цигахь уьш йолу меттигам цхьа лес, хӀума дика йолуш яра, именно Египте. Бу уьш просто гула а бина, вовшах хӀоттина. Не такая эта тема интересная, Милор Абаки. Валла, видеош хьажа со, ва везна, ма боьха меттиг, ма боьха нах бу цигахь, торгаши, цхьа противные такие, цхьа яхь хӀума йоцуш, и хӀу яьккхина ахчан дуьхьа унижаться деш. ТӀаккха оцу нахе Ӏилма боьлху, нохчи а боьлху, суьйли а боьлху, кхиниш а боьлху. ХӀунда университетехь доьшуш ву, Египетехь, Каирехь доьшуш ву боху. Цара хӀун Ӏамадийр ду шайн бен, Ӏамадан хӀума а доцуш Ӏаш болу. Нехаш дӀаяха ца гӀе царна. И нехаш дӀаяха шайн нах ца Ӏамало цаьрга. А наши едут учиться, у них шариат дӀахӀотта. Законно бусалба Ӏамар ду-кх именно в таком месте. Кхидолу бахьана логгалц Ӏаш болу нахе хӀун Ӏилма оьцур ду? Как можно у них чему-то учиться? Они своих людей не могут научить. Нийса боху, нийса боху, Маса, чӀогӀа боьха меттиг ю. Законный бусалба вен дин долуш меттиг ю-кх иза, значит. Уже 106 миллионов бу-кх уьш. В 2010-м их было 80, по-моему, миллионов. По-моему, здесь 120, или это в Нигерии 120? Бусалба нах дӀакхаьчча меттехь хуьлуш дерг ду. В жизни цхьа а цигара араваьлла оцу цхьана кхин хӀун гуг ду, представь, вай берш цига дӀа а оьхуш. Я понимаю, вон цхьа экскурси ваха, цхьа пирамида, цига хьажа ваха. Ну как можно туда поехать, учиться, ну, ца хаьа. По статистике, если я не путаю, самое грязное место — это Пакистан, загрязнённое. Каир, ша Каир ю, иштта тоже в песках он находится, да? О, боьха ю иза, оцу YouTube чохь хьажа, иза мел боьха меттиг ю хаьа иза. Не то, что столица ю, и гӀала ю ала, и Ӏа ду-кх иза. И попрошайки все. О, цигахь чӀогӀа имамаш бу, там очень сильные мотт цхьана гӀала кхиам болу нах. Просто и нехаш дӀа ца кхийса ма ца Ӏамо цаьрга. Почему они их не могут научить мусор просто не выкидывать? МаьӀ-маьӀна чиш деш лаьтташ бу-кх уьш цигахь. Мухьаммад пайхамар волчу хуьлу цигахь, собар де. То же самое, кешнаш долчохь бала вечером хьош я ца гӀем болу нах бац. Царех пример эцна лелаш бац вай вайнаш. Хьош тара я хууш ца хилла царна. Кешнаш долчохь. Ну да, я же не спорю, в ту же кассу бу-кх уьш. Песок юкъахь муха йийр ю хьош тахар шу дуьйцу, чу текхар ма ю иза. Ала гӀертарах ца вала, но тӀулг карваг ма буй царна вай, всё равно цу чохь йичи бетон. Вай оцунах йийр ю хьо, плетёнка яц, плетёнка. Да, да, хӀун проблема цигахь? Хьуна тӀехь халат ма ю, зачем тебе плести чё-то? Раз опустил халат, вот тебе и этот хуй, ширма тебе. Казах санна, и шайн арабан гӀуллакх хилча, церан дукха Ӏадат. Раз олий, юьхьий накидывают халат, гайта ца гайта. Шайн гӀуллакх а дой встают, потом снимают этот беттера дӀа а йоккху, и всё. Вайн нахчий цу песок юкъе дӀа а бахтина, иштта цхьа выслать бина санна, а момент цига нийсалехь. Цигахь нехан санна йоккха хаза йолуш юрт хи герах азам хаьа суна. Хила ма хила иза. Песок, сабур де, аца песокех, хӀу ю, кибичке а мегаш дац, хӀу ю, я. Вай эцци пхьаьж юкъе а тохий, даже поппар юкъе а тохий, цӀено жар-жар аьлла дӀатохий, нийса цхьана ден белхи а бай хьалхе. Известняк ма ю цигахь, цу известняках еш ма ю цемент. Ткъа хӀунда ца еш ю, аза йиш йоцу, Ӏали, ма лентяйш хила беза уьш, безий? Мозгов нету у них. Колодцы же делали из чего-то, так же сделали бы и туалеты. Князь, де дика дойла, марша вогӀийла, сагатдайтара хьо ца гуш. Муха ю хьан могушалла? Ага, Фридом, марша вогӀийла. Нормально, теш ву, Делан хастам бу. Хьо муха ву? Я шух, князь, джихад на пути Аллаха не прекратится до судного дня. Князем почти хӀора ден кху чохь ву, хьо ву чу ца хилча, цундела ца го хьуна. ЯлгӀечу вара со, Аббас, со-м чу волуш хӀора ден чохь ву, Фридом, хьо вара, хьо вац кхераш гуш. Со на разных фронтах тӀом беш ма вуй Израиль, сан дийхьа-сийхьа, короче. Афганистан сун боху, гӀо дийр боху Иранина. Да, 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 обязательно. Афганистан шаьш собрать-то Афганистан тӀай дӀаделла цо, халиф ву цигахь хӀинца хозяин, всё. Фридом дӀавахана цигара. Американцаш дӀабахача дукха хье ца вели. Ай, Хорнет вацар вайн цигахь? Окхо тӀай гӀар а даьккхина цигахь, подъехали, овш бале бевлла, ведда аса цигара. Халиф дӀакхаьчча аса. Тесла чохь вац? ЛадугӀу шу, князь, ладугӀу шу. А, иштта представить даьш вара со турбулент. Описать можешь, какой ты хочешь создать? Я сам пытаюсь выгадать у Лёхи, как он выглядит. На название Бурак. Турбореактивный Бурак. Не факт, что там турбореактивный двигатель. Может, там какие-нибудь генераторы гравитационной поляризации, что экзотические, фантастические. Лоьхагас юьйцург аз хьол цхьа эцар чу олий саг. Намного проще. Я уже рассказывал вам, вы просто не поняли. Намного проще, видите. Турболет был. Тесла. Леха, описать, е? Хозяин Тесла. Российские солдаты что воруют в первую очередь? Шаьш дӀакхаьчча меттехь. Всё подряд мы тут. А? Унитазы? Унитазы. Да, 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 да. Унитазы. Девятый этаж, верно. Первичные продукты, да, вторичные превращаются, запускать ца раз, что ли, с девятого этажа, а узовей. И цепочка узовей. Не-не. Вот он по трубе летит. Ты ошибаешься, они его на кухне стоят, кухонный комбайн делают. Простой шум. Это по трубе он летит, труболет, из юг. Сон фу дагадеира хой шуна, вчера же этот какой-то обсуждали, там где-то в Страсбурге собирались, Закаева. Мне в голову мысль прошла, блин. Закаев — это Остап Бендер, блин, а вот же мало Кутаев, это Шура Балаганов, блин. А киса кто? Ну, ты, сон массу бовш мац, подберите кого под эту роль. Не, киса же в 12 стульев было, другой сюжет. Паша, лысина глаз. Не, не, с лысина глаз, да, Мабахар и отец Фёдор, вот у него глаз, так он дал больше. Вечерний звон. Бацхан. О чём опиум для народа? Не, не, Басхан вац, лысина глаз, у него там хаишвек, милоли до. Турецкий наш, Паниковский кто так? Паниковский, золотой телёнок чавар. А, вернее, а, да, золотой телёнок чавар. Да, да, я про золотой телёнок говорю. Там был Шура Балаганов, Паниковский, потом, может, что водитель, хуертун фамилию. Тумсо Корейков, подпольный советский миллионер. Козлевич. Не, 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 а водитель вац, вот, Лорен Дитрих, вообще. Адам Козлевич. Да, да, Адам, Адам. А, да, да, Адам. Вот точный спектакль, блин, из них всех. И отец Фёдор, это, наверное, этот малой, хабар дуьйцуш вар вац, ахой. Блин, Джамбулат вар иза. Царна яр вай мохе Джамбулат вац. Сулейманов вари, Сулейманов вацари. Тесла, мила, Сулейманов вари, мила вари царна. Джамбулат. По идеологии вац, Джамбулат Сулейманов. Во, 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 вот отец Фёдор. Не, вац. Джамбулат вац, а кина горец царна. Ибраима дика вар дуй. Албаков ца вийца? Мила ву цуьнан пресс-секретарь? Не, со-м хӀун ала гӀертара, хӀунда церан вай молла ма кхайкхара иштта, яккха вай аша монтаж еш овш йича, чӀогӀа хӀунца под этот золотой телёнок яри вай йийцинарг. Цара моменташ яйеш яра кху чу цхьаьна яхахь. Остап Ибрагимович говорит, как будем делить деньги? Вы же знаете, как вас уважаю, Остап Ибрагимович. Под них озвучка йина. Йо, дика хир, цхьа корматалла я ма юй вай кху чохь ладугӀучарна хезча, ейша чӀогӀа интересно хигар. Даже юха отдельно чукхуьссича шорта юха подписчикаш хиг бу шуна. ЧӀогӀа дика хигар. Патайти чӀогӀа дика богӀу овш дац. Дала хьунца, представь, хьунца при коммунизме хӀетал даже критик яцахь тахана. Ма доккха хӀума ду, дуй. Цхьанна кино юкъе, эшар юкъе уже каждое слово контролируется. Цигахь. Вер цун фамилия, так, Остап Ибрагимович Бендербей, блин. Тахана просто пустой листок хьаэцчи, хьо араваьлчи, вообще цхьа хӀума дитина а дац цигахь аса. Россия олуш меттиг ю цигахь. Ничего не оставили, дуй. Кху чохь а молла кхайкхаш, сопоставлять деш, монтаж йинарг велахь, яйша иза хьалахича, оцу цхьа молодойчарна, может, они не знают этот фильм, просто посмотрите, чӀогӀа дика ю шуна цигахь. ТӀаьхьакхуьйг ду шу. Яйша иштта цхьа короткий, яйша, иштта чӀогӀа дика хиг ду. За граница нам поможет, говорите. Пен тӀехь цхьа похабный картинка карийна, цу тӀе ши трубка а Ӏуьттуш, на граница нам поможет. Ваша кредо, говорит, всегда союз меча и орала. Да-да, цунна и мыслящий отвечать деш хазор, его, ваш думать деш ву, из 10 лет из конфискации, может, откуплюсь, вообще, ойла, иштта, дам рублей 200 или 300 аьлча, тӀехволуш и оцу Остапо баха, хьаирзина, не меньше. Цунна мысли шу гадать. На его мысли ответил. Князь, хьо чохь цу хенарчарна дагайогӀуш ю-кх, любой кино яц, хӀунда цига еш йолу цара вайна дика хеташ йолу Гайдаи, муьлхха а чохь всё равно, иштта цхьа властийн намёк еш олуш, иштта цхьа кхета а кхеташ, сурт хьагайташ, цензура иштта цхьа чекхъяьллича положение яра-кх цига хӀетта, вай, по крайней мере, я имею в виду, начиная где-то с 70-х, иштта застать йича. Тахана го-кх ас, хӀетте-м тӀе как-то цхьа политика это не интересовался, доьшуш а долуш. Но фильмы были иштта цхьа грубой форме ца еш цара. Иштта цхьа прикол санна, нехан самукъа долуьйтуш. Шайн беднота а хӀума хьагайтара цара, но иштта только они, естественно, смириться а деш. Гуш ду-кх, цхьа муха ала, бела а белаш. ТӀедогӀура тахана грубой форме хилла-кх аса дуй, муьлхха а. Кхетий хьо со хӀун ала гӀерта, Тесла? Воровскую бюрократию, которая испокон веков во всех государствах была. Не, хӀунда тахана яц-кх, вот ты не можешь вот эту цензуру сделать там. Доккха ма ду, Но сейчас сливают в интернет всё и всё. Ну, интернет, это же не телевидение, кхетий хьо, центральное телевидение хьагайтча, цигахь ма-берра ирония или никакой, любой джентльмен удачи, муьлхха хьаэцча цу юкъе, цара хьагайташ дара-кх нах муха Ӏаш бу, чо, к чему, цхьа цензура юй кхеташ волу саг. ХӀунда тахана иштта хӀуманаш ца гайта-кх цара, они показывают только, где они там воюют. Муха ала. А вам как не показывают? ТикТок войска. Нах бийла бина, дӀаяьккхина цара, ТикТок войска снимать деш, дагийнера, вайча буха яздеш. Дела, уьш ма выбати, цара асалде кинокамерецна хьалха а ваьлла, буха а хиъна, тоьш снимать деш, и майра саг вон бу. Ценности поменялись, духовные скрепы нынче. Демократи просто цхьа хьожа яц, геннара цхьа мох хьаькхна, иза яц кхунна цу Россия хьагуш ерг. Единственное, я соглашусь, цхьа анархи санна, если у тебя есть бабки, откупиться резко, хӀуъу дан мегаш меттиг ю иза. Ну, простой саг вуй, Цхьа а хӀума дац цуьнан, просто живёшь, кушаешь, и всё. Царна даже хаа ца хаьа, они думают, что хьалха-м чёрт с ним, железный занавес, туда-сюда, выезда не было, подконтрольные. Тахана араваьлларг уже юха ца воьду цига или, ну, не задерживается. Вуьшта мел лоьгу, они думают, везде как там, деревня Ӏаш верг, кхин верг дуй. ХӀунца за забором они даже не представляют, иштта кхин а гӀолехь Ӏен йиш ю, иштта Ӏаш нах бу аьлча дуй. До того иштта согласиться дина Ӏаш бу. Абак, всё знают. Бу хьол дукха, они за границу ездят. Каждый год за границу ездят, отдыхают, гуляют. Даже какой-то алкаш едет туда отдыхать. Отпуск. ГӀазкхий бийца, уьш Таиланде ма лели. Там дёшево. Да. Не, ну, количестве хьаьжча, боьду-кх эциге вокруг Москвы йолу цхьа яккхий гӀалашкара берш. А юьртара берш, они вообще не знаю, даже есть люди, А где ты видел в России юрт? Не были. Россия, не, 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 сабар де, по статистике 70% россиян не имеют и не имели эти загранпаспорта. Россиян разные. Но русские есть. Москва, Ленинград. Большие города. И русские окраины тоже есть. Видели это? Это нацмены не едут. Нижний Тагил бохуш, къаркъа моле хи чу бетталуш ца гина шуна уьш, бан Египте уьш. Сейчас уже туда не ездит, по-моему. Халиф, аса кхо видео яийтина хьуна. ХӀинца хӀара Абу Цхьамза охьахиъна, къонахий хьанна хууш хилла Нохчийчохь разъяснение еш, тӀаккха вайна тӀехь чул а Палестинин кхечу къаьмнаш тӀехь чӀогӀа ницкъ беш бу боху хӀокхо разъяснение еш. Вара хӀинца охьахиъна. Хьан аьтто балахь, йилан. Аса нах боцчу нахах, нах балур бац вай, хӀун дийр ду суна? Къонахий хьанна хууш хилла, да, цуьнца? Представь, хӀинца хьанна хууш ду вай, нохчийн къам къонах мах хьанна хадош бу, со дуьйцуш дерг. Дела, шайн лаахь, Тумсо, надо, нравится вам, не нравится, аша цхьана Ӏарбочунах къонах олуш хилахь, хьо а таг яц, хьо кхиъна хьан да таг яц, эр долуш ву шуна, со шайн лаахь Ӏункар латташ, нравится вам, не нравится, это ваша проблема. Бусалба дин тӀехь даккха гӀерташ берш бен къонах лер вац боху Нохчийчохь. Шу бусалба дин даккха йовла олий, ара а йовлий, котамаш нохчийн къам охьа а отуьйту, йовдий дӀайоьду кефираш хачийча дӀаловчу. Ӏийса за пазуху, Ӏийса, это, мушриков, кефиров, многобожников, цига дӀа а йоьду, юха котамаш цигахь еккхаш, юха гӀурабаш хуьлий. Шайн доцчу денца шайн цӀога а ца дойуш, Ӏад Ӏаш дӀайовлийша, я и долчу дӀа а гӀо, цигахь дӀахӀотта дезаш еш нах хилахь. О, тумсо ву шу Нохчийчу зихарчу дӀадаха гӀерташ. Тумсо, ас хьуна гайтаром, и пророк ю боху, педофил яра и Ӏарбой, цуьнан, цуьнан гонах насильникаш бац, не, зударий насиловать, церан могилаш тӀехь йолуш гий, хьо таг елахь гӀо а вай, цаьрга уьш дӀаяха еза алахь, цара ваъ волчу шишан тӀе хийш вур ву хьо. А шеко йоцуш шайх Мансур ас, масалан, валин волу. Цуьнан новкъахь, цуьнан ларрах хьадаьхкина ду вай къам, царна юкъахь хилла болу къонахиш. Оцу къонахиша вовшахтухуш ю вай къоман тарих. Кхечу къаьмнашна юкъахь иштта шай-шай турпалхой хилла, динаца дега уьш турпалхой бу, дин къийсиниш. Дин ца къийсиниш, уьш майра белахь, уьш тахана бусурба долу нохчийн къомана турпалхой хуьлийла дац. Боьрша нах хила, майра нах хила ала тарло, амма турпалхой хуьлийла дац. Я нохчийн къомана а дац, я вай Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматана а дац. Делан дин нах уьш бу турпалхой, бу къонахой бу. Хиг ду сан оцу хаттарна жоп. ХӀинца сразу хаттар ду кху чохь ладоьгӀуш, Ӏаш ма ю, Абушлан. Иштта долу берцуш Нохчийчохь цхьа къонах вайза. Карабаьхкина нехан зударий насиловать беш, царах секс-рабынаш бина цхьа къонах вайза. Хьо хӀун юьйцуш ю, петух, я? И цхьа шахид мопед олуш, цхьа хӀума олу цара, и шайн название яьккхиш церан? Цхьа къонахий яц, уьш нохчашна юкъахь йиц цхьаъ таг яц царна юкъахь. Къонахий муьлш боху хаа лууш вуй, вай буьйцур боху хьуна ца бовзахь. Хьо чу йолу просто охьахе, Ататюрко бусалба дин тӀе битта ялчий хаьа, даккхий дестан Ӏамелаш ца деш. Хьайн тӀе а Ӏаьржа байракх дӀатоха. Цара иза а цхьана метта йоллур ю хьуна. Петушня. Цхьаъ таг яц бусалба дин дуьйцуш ерг, цхьаъ. Цири беш дӀа чу къийсадешан, уьш цари байракх дӀа хӀинца дӀаяьккхина цара. Хьажо, хӀинца хьажо. ХӀинца хьажо. Вайн динан гумма дац боху, хьакъан дин. Ислам латтош хилча, вайн кхунах пайда хӀунда ца хуьлу, или вай нийса хӀун ца до аьлча, суна ша хаттар мел а нийса ца хета, хӀунда аьлча ойланца, шен кхетамаца, цхьа дикачу балхе кхача ловш, вай къам цхьа паргӀат хилийта ловш деш хаттар ду аса. Ну, ӀохӀотто бух бацахь цуьнан. ХӀунда аьлча оха дуьнен чохь мел долу адам иштта балехь сингаттамехь ду, дукхох дерг, массо а хенахь вайл дукхох, оцу балахь, оцу баланехь лаьтташ ду, латтийна а ду. Иблисо, цуьнан эскаро. ХӀинца тахана иштта вайна ма-гарра, яра Палестин вай хьаэцча, тахана вайна хьалхахь, вай бӀаьргаш хьалхахь, в реальном времени дӀадуьйцуш хӀума ду кхунца Палестинехь дерг. ТӀаккха оцу Палестинехь тарих вай юхалисча, дуккха тахана хьехамаш бу цу хьокъана. Палестинехь мел тӀеманаш лаьттина, Палестинехь мел къийсамаш лаьттина, цигахь долу адамо хийла хӀума лайна, тӀаккха тахана царна тӀехь лаьтташ дерг вайна, вай бӀаьргашна хьагуш ду. Уьш мел боккхачу баленгахь бу, царна тӀехь латтош дерг ма йоккха къизалла ю. ТӀаккха я ша долу дуьне тахана, керист дуьне чӀогӀа охьадолуш даже, мел а хьалаайделча, цхьа а тайпа царна дагӀо а доцуш, царна тӀебаха я некъ боцуш, полностью оцу чу а берзина, хӀаллакдеш ду-кх адам. Шен махкахь, шен латта тӀехь даха лар бахьана долуш дуй, чохь са хилар бахьана долуш, Делах тешар бахьана долуш. ТӀаккха хӀунда цаьргахь бу сингаттам вай, вайца буьсча, вай аса кӀезгох, вай агӀор кӀезгох хилийла вайн билгалдолу. Муха? 300 тысяч байнаш кӀезиг хета. Лайна хӀума йий, царна тӀекхаьчча хӀума йий, дукхахьолахь адаман кхача а кхаьччий еш аьлла оцу кепара. Бала а, сингаттам, таӀзар ловш хьадогӀуш ду-кх къам. Делахь тахана оцу шайчунна тӀера юха ца долуш, леш верг, ша верг Делан цӀе йоккхуш, тӀаккха аяташца, сурашца, доьшуш, уьш долуш хийла окху чохь видеош, материалш вайн гуш ма юй. Цундела оцу вешига, тӀаккха вайга массаьрга ала ду, вай тахана латтош болу къийсам, вай маршоне кхача гӀертар, вай дин къийсар, иншаллахӀ, аз иштта Дала вайна Ӏадиллина хӀума ду аз, тӀаккха оцу тӀехь вай зуьйш ду АллахӀо. ТӀаккха оцу тӀехь нийсвег, нийсонан тӀехь чекхваьллиг кханалерчу къематдийнахь тоьлла хир ву, окху дуьнен чохь, кханалерчу къематдийнахь. Цундела цхьа иштта цхьа вайгахь дерг, цхьа тӀаьхьа сов нахе кхачаза дерг вай кхаьчча аьлла, вай хьал дукха чӀогӀа иштта цхьа кӀоршаме дича, гӀелдича, иза цхьа нийса хир ду аьлла а ца хета суна. Вай тахана Сирехь иза хьал ду, Афганистан вайна ма-хаъара иштта оцу тӀемаш юкъехь хьадогӀуш ду. Иракехь иза лаьттина а ду, лаьтташ а ду, Ливехь, Йеменехь. Вай дӀахьаьжжинчехь массанхьа а болх бу. ХӀинца тӀаьххьара бӀешарахь, можно сказать, дуьненан юкъера хьал полностью правилаш куфр кӀелахь ю, иблисо шен ловзучу кепара адам ловза а деш, оцу шен эскариг адам хьийза а дойтуш, хьабахьаш болх бу. Почему ты выступаешь против национального государства ЧРИ, бо? Цу хьокъана ас цкъа против государства ЧРИ выступать цхьаннахь цхьа а дина заявление дац, я цхьаннахь кхайкхина неӀалт дац, во-первых, дуй. Иза хӀинца, Абушлан, гинца хозуьйтур ду хьуна, хьайна байракх бар я. Примерно, со кхета хӀума хӀунда дуьйцуш ду, ас муха дуьйцуш ду. Амма тахана ислам дин тӀехь йолуш, Нохчийчохь нохчийн пачхьалкх вайга дӀахӀоттаелча, эггур хазахетар долуш, эггур цу хӀуманна къахьоьгур долуш со ву-кх, иншааллахӀ. Ас иштта заявлениеш дина дац, со цунна дуьхьал вуй, ас Имарат Кавказ проект йиш ю бахара, иза бусурба а йолуш Нохчийчоь ша маьрша пачхьалкх хиларна хьо дуьхьал. ЦӀа дина дац вай. На закуске юьту йиснарг со хӀинца Эльбурах тӀехь. Давай, давай. Абушланг, дин дац бахьара, ас хӀинца полный ролик йойтур ю, хьуна чу ма кхаьчча воккхачуьнга, ахь мел динарг. Не, мой, хьайна байракх ю бахьара, Ичкери байракх. Это ваше знамя, это не наше знамя. Противостояние Запада и России стопроцентно за Россию ву. Палестино лайна болу бала бац, и лайна бац боху вай. Муха тахана 41 годехь дӀадоладелла долу, хӀинца дӀадоладелла долу хӀума цигахь. Вайна тӀехь латтош долу, цкъа 400 шо ю, цул хьалха Ӏаьрбошца дӀадохуш долу, вай хӀумма йоцург ю боху стага. ХӀокху Путино ша хӀиттуьйтур яц боху. Ку-ку. Ку-ку. Путино ку-ку боху. Иштта эхь ца хьежна бу, со маца хилла боху, ши чуьра дуьхьал, да? Весих ма лолаш. И догӀу дац, и догӀу, и селеп йоккхуш йолу, и лайфхак вай хьаийцалц, вайн дийна веш ву шуна и таг. Йолчу агӀор новкъа довга дерра. Цундела тахана Западо цхьа а нийсо яц шуна. Я цкъа Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху, противостояние Запада и России, со на 100% на стороне России ву-кх. Ца деш, хьадийна дуй вай адам, по факту дуй. Даже вот хӀунца шолгӀа болу тӀом баьлла Гуьржийн махкахь, вай нах дӀабахана шайна Ӏийна бу вай бу. ТӀебеначу ма. Собар де, ша ублюдок, ша дукха йолуш вас. Карца я суна, дукха ма ер, Аллахе петухи шац, зержан, зирхтес. Аллахе петушатник. Начальник полиции Тегерана, Ялкарина. Ара беш, тем более Западах шайн дела а вина Ӏаш бу. цхьа хӀума дац, чохь долуш хьолахь дӀадоьдуш. Арахь берш, тем более, Западах шайн Дела а вина Ӏаш бу. Всё, вот Запад сейчас победит, нам вот тёплые места нам отдадут, а мы, соответственно, туда натовские базы поставим, чтобы он нас защищал, например. Ку-ку. Путину ша хӀоттавайтар яц боху. А вай, иншаллах, Аллах базанаш хӀиттург ю. Вай Аллахо пурба лохь, вай ницкъ кхочехь. Хьо мича хӀитто йоллуш, Абушлан? 1600. ХӀора урамехь шиъ ю-кх. Вот и вай дан муьлш ду боху я? ХӀа, вай муьлш ду вай? Вай. Абушлангаш ду. Вай Бангладешехь шорта меттиг ю-кх алахский база хӀотта любой. Цигахь Аллахо капек ца ло, цигахь финансовый проблема ца ло. Ну, комбайн удуго дика стаг ва вац аьлла, и заявление ма дицу вай. Шу шайн Западах Дела а вина Ӏаш, шу цига дӀа а догӀу. Короче, Аллахе базанаш яц, цигахь Аль-Бурак ши взлётно-посадочная полоса йолуш хир йолуш ю уьш. Искусственный интеллект йолуш, кхетий, автопилотом. Аллахе базанаш аьлча, хьуна автоматически цхьа НАТО база, цхьа коьртачу ма йогӀу. А хӀо гӀайр ю, и шаьц, и шайца Аллахца связанный долу летательный аппарат, шайра ши Аль-Бурак что он? Аса лама хьо, мича хӀитто валла те уьш? Уьш хӀитто я ма я. Мича хӀу дан валлар цунах? Цу чу долу адам дац вай, тӀаккха маьждигаш хьалдуза адам ма дац. Ханкала гӀитто, Ханкала лечу. Аса хӀадда амал мено, цхьа Аллахе базанаш и, цхьа даджалш и, цхьа маьхьдиш бу бохуш, маликаш вайца ду, Аллах вайца ву. Это ша болу къинхетам тӀебуш бу. 400 лет связи волуш вац. ХӀадда амал мено, хӀо хӀара мостагӀа, короче. ХӀара мостагӀа, хӀара тоьаш воцуш, хӀара кхин цхьаъ тӀетесна. ХӀара защитить ве бу, хӀара защитить хьо аравала, хьо любой къомо дӀанисвур ма ву. Это хӀара хӀума защитить далур ма дац. И цундела тӀетесна ма ду, я нохчи вуьшта къарлур бац, хӀара любой къомо дӀанисвур волуш хӀуманна тӀе ваккха везар аьлла. И дукха дара хали. Да, и дӀаяйтина, 48 минут тӀе хӀоттий, да, син полностью удуговый работа. Ибрахимин яхьа, мино, Ибрахимин яхьа, уже Аль-Бурак чехкела, юкъара юьйлур ю. Йо, ил мега, даризан Ибрахим ишта, да. 48 минут, я ишта. Полностью удуговник хилар гучу, удугов конкретно хьацӀанна ву-кх со. Удугов цо хьан муха цӀанво, Удуган хӀума ала йиш ма яц, хӀара иза ма вуй. Одна петушатная группа Аллаха. Это, ша я ши Аллах йийцинарш ма йоцуш, я йидделнаш. Это, тахана яхь ца хеташ дац, гӀазкхашна кӀел а йийшина, цаьргара зарплата. Цу хенахь ю цаьргара ахча а эцна, йойда дӀайогӀун. ХӀара петух ю, хӀара луьйш ерг. ХӀара ю, цкъа ФСБ чуьра едда, хӀара цкъа МВД-ра едда, цкъа Рамзани подвал чуьра едда, хӀара, представить де. Вай собар де, шай, Аллах, шу цунна закон, шу, вай до, тумсо коьрта жогӀа еш, багахь металлический привкус хуьлу, самол юх, Аллахо, хӀа, тумсо, цӀий валлахь цунах жогӀа волу, жогӀа дӀало кхаьрга. Вай Зелим Хангашвили, шу хьо петух, хӀара яц, барх ша ду тумсо, маьждиге йогӀу. Вообще опечатан ву, ши рузба дичи Аллахо печать вуш ду. Ас боху, Хангашвили Зелима маьждиге вуьйцуш лара а вина, цига гӀур вуй хууш. Гой шуна, и кӀант тахана дийна хир вара, шу петухий шара Аллахе дин цхьа хӀума юкъа моттийтина, аша тӀе ца хаьна, и кӀант велла хир ма вацара. И лара а вина, и шу брат вуй, обычно русский парень. Это Красиков. Цо затылок тапча а тоьхна вийна ву Хангашвили Зелима. Шу петухий, что маьждиге йогӀу яхьаш яц. Представь, даш хӀорш Аллахе лоьмаш ду. Иштта вайн юкъара тоьлла болу кӀентий бойучу юьллал елаш ю-кх шу Аллахе петухийша. Тхуна юкъа тӀехь гамонаш, гӀовше дар долуьйтуш тхо, хӀара педофилах цхьа поэма марийна. Аша дина ду кхара тхуна юкъахь динарг. Тахана эхь ца хеташ, хетий, орш цхьа хӀума дӀахо. Хала дацара, кхин шу кара цхьа хӀума ца даийта хала дацара. Ас боху, Даджал веача цунна первый, цунна начальник охраны хир вара-кх со, ас ларвийр вара-кх, тӀе куьг ца Ӏотта. Шу дӀабозуш верг, милла а мегаш ву-кх суна. Хьенна а накъост хир ву-кх со, шу дӀабозуш, шу дӀабаша план церан хилчахьана. Удугов санна къонах вац, вац. 2,5 единица, хӀума кхачийта, йо. Церан дӀабошниг хьаеана, Халиф, хьавеана. Так что можешь уже приступать охрану. Макс, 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 эй, Макс, Макс. Кевин, да, чу. До, цуьнан и склеп йоккхуш йолу хӀума яц, и чӀогӀа интересно ю суна. Ва и система юьйцуш ма вай цо, иза догӀанца долу хьал дац. И догӀа дӀа а даьжна, вачки юкъе а таӀийна, цуьнан ларий тӀехь а и жестянки цӀений а яккхарх а и чу гӀур йолуш ма яц, и до чохь уже цхьа рельефом цхьа сеттана юьйцуш ма яй иза. И цо и кхидӀа йина йолу и огибаниш муха йина те аьлла, хоттур дара аса цуьнга, чу гӀур вац те. И иноагент йохкуш хӀун дан деза хаьий шуна? И подряд хьалуш ма ю цо. Сийсара ИбрахӀим, вай хьан ЧДП чохь шу, и шу дӀаяьллачул тӀаьхьа, вайцига яц чу ваханера со. Короче, тӀаккха и консул вац во Франции волу, Албаков. И ву дӀа чу тухуш, дац къамел. ХӀунда аьлча, короче, и зуда яхана йолу Америке. Хьо дуьнен тӀехь уггар боьха бусулба, дословно, бусулба пачхьалкх шен матто йолчу юккъе а яхана оцу зудчо, тхо бусулба пачхьалкх ян езаш яра ала дезаш дара бах, дац алба. И цо аьлча муха хир дара бах. И вай дерг тахана хьа а даьккхина, вай юха цӀа дирзинчул тӀаьхьа тӀаккха, короче, вайн гондала бусулба, вай керста пачхьалкхаш лело дезаш дерг, кхин дерг вай хӀума дӀа а нисдина, тӀаккха дӀадилар ма ду вай бах, дац муха хир. Аса ма и в консулы посвятить 2018 году хӀокхахь виний. ХӀокхара. Вина? Официальный аккаунт ду шун, хьалкхажал Шамиль Албаков, 15 август 2018 год, Санкт-Петербурге, ой, ну, футболе вон. О, маша, да, карет, карет. ХӀара имам Шамиль бо петух санна лелаш ву хӀара да, вуй шен гӀуллакх хьажа, хӀу олу хьажа, указанеш хьа. И вот тут, вот Рундукул ду цо, дуй? Албаков, хьо имам Шамиль санна доклад хьаэца вогӀунера, хӀун дан деза, муха дан деза, хӀун дийца деза, нохчийн пачхьалкх ца хилийта, хӀун шарипат дийца еза. Объяснить дирий хьуна Санкт-Петербурге? Мудак шаьш майрал. Халиф, Москва вон, ша Интерполера дӀаваккхийтинарг вон иштта. Вовше йо шуьца бахьана дац, короче. Мурад, Мурад, а ты докажи, что не Аллах. Юха цхьа молла деш стаг чу веана къовсам бина. ХӀинца инагент ву шуна иза. ХӀинца инагент ву шуна иза. Цара до шайн продвигать веш, ма вай цара, раз инагент ву шуна тахана уже. Любой может инагентом. И карета хӀума гайча йола ма иллина аш, дац? Йола ма йина, инагент ца гайча, ма ца волий уже цигахь Сотрудничать надо инагентом. Сотрудничать надо властью. Инагентом будешь. И эфир выложить йийр яц ас, ну, цара. Сийсара онда дов йо тӀаьхьа эцна, гӀовш йо дов даьлла, короче, бусулба нахана тӀе пӀелгаш хьийзош, Европехь бусулба нах чу бохкуьйтуш ву аьлла, короче, Албаковна тӀе и бехк тоттуш, короче, чекхъелира тхан эфир. Дера бан уггар боьха пачхьалкхе дӀа а яхана, бусулба нах хӀаллакбеш йолу уггар боьха пачхьалкх Америке яхана иштта. И ала дезаш дара цо, баккха лаца вай. Ну, Сан вай цхьаьна дийр ма ца деза. ХӀара идеология яц, хьо магадеш ма ду, шадерг дийца. А просто вай проблема хӀун ю? ХӀара ша, хӀара нах йоцу хӀума, шаьш бусалба ю, шаьш нохчий яц, шаьш пайхамарца, суннат тӀехь ду, тхо бусалба дин защищать ду, нохчий цхьа а интерес тхуна тӀохара. Тхо кхаьрга и ала Ӏари, вай кхаьрга хӀума а ца бара. Но хӀорш Вай полностью лет на 50, на 100, о дуьнен тӀехь вай цхьа а вешар воцуш, вай къоман, целый къом, вай дайши, массо а репутаци лохош бу, ша мел дӀайолу хӀумаш нохчи. Вообще тешам бац цара, и хуьлийча. Это вайца кхин цхьаммо барт бийр боцуш. Это в течение 100 лет нам придётся отмываться от этого дерьма арабского вонючего культа. Это нехан зударий насиловать бан а магадеш, кефираш байа а магош, царна тӀехь къизалле, царах лайш бан а магош, дин тӀехь ма ду вай? Ду дера, ду дера. Дера ду. ТӀаккха хьажа, хӀокху идеологи тӀехь волу хьоьца а хӀун дан вер хир ю, хьоьца хӀун барт бийр бу? Хьо вообще ойла е, хӀинца хьан лулахь цхьаъ ву Ӏаш, 100% хьо цӀахь воцуш чу а иккхина, хьан зударий лелор буй, уьш лелабан йиш йолуш, уьш царах лайш бан йиш йолуш, хьайн лулахочуьнца хӀун барт бан, цуьнца чу а воьдуш, хӀума а кхоллуш Ӏийр вара хьо, я цуьнца юкъахь цхьаъ лелор дара ахь? Иштта ойла е, шайна чухула дуста. Цхьана отдельно, цхьана кефир, цхьа буьйха хӀумаш, и цӀога а ца до, шайца дустал массо а хӀума. ХӀинца и цара чукхоьссина, оцу общий чат чукхоьссина, шуна цхьа Яндарбиев ву-кх цхьа, НАТО базанаш яхка еза Нохчийчохь бохуш, цхьа хьуьнан чохь вагӀийна цхьа дитт кӀелахь къамел деш. Цхьа видео ю-кх. ХӀинца и оправдание шайна еш, хӀинца нах Ӏехош, и чукхоьссина, оцу чукхоьссина шуна. Цхьа Нохчийчохь натовский базанаш хила еза бохуш, цхьа къамел дагадогӀу шуна вай дилира кхетар, Яндарбиевс деш. ХӀинца и Америка яхар, и хӀума шаьш лелош ду иштта цхьа. Нах Ӏехош, хьийзош, иштта и хӀума шу чукхуьссуш дуй. Яндарбиевс подтасовка йинарг дац, и дӀа чукхосса деза. Яндарбиевс подтасовать дина, конституция подтасовать дина, суданский уголовный кодекс ввести йина, Масхадовга дӀаделла дац цо, ас вега цӀена бусалба пачхьалкх долуш хьуна. И цхьа цӀена боеголовкаш, перец, дача юьйцуш уголовный кодекс юьйцу я? Да, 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 цо передать йо ша аьлла, передать йо. Тешан бехкамийн вахана ма вуй. Идигов ещё живой здесь лазит, Франция? Идигова дескарка пожизненно йохуш, йола лелаш, хача элю просто. Да, Идигов цхьа лет 30 вон далара, йисан хан, чувак, просто думаю, что твоя тушка не доживёт до этого прекрасного, да, и Шарипат волча, йир йолчу заведении, шу чохь хьо ялло, буях къаннен хьакъ, цхьа ког каши биллан, таг йоцун, да, хьай дахар чекхдаьлли, хӀуъ ша бакъдерг хьаала, доьналла ца делла хьо кхоьллина волу Дала. Это таг я, далан деллера хьо йохкелла де, дӀадаьлла хьо юхавала некъ ца битан, а къам доьхкан. Это къам доьхча юхавала меттиг ца хуьлу. Хьоьх хьан мостагӀа ца езаш, не то что тхо. Хьан мостагӀа ву, цо презирать ма во. Это. ХӀара бакъдерг дӀа а али, мона во цу Далла дуьхьа. Цхьа зимс мегчаьрга ши хир ю хьан, хьан доьзал тхуна ю, ахь баха меттиг, придурок. ХӀара всё равно гучудаьлла даьлла хьуна. Шу нир ихчи шуьгара уже кхечу агӀора дерзалур долуш дац шуна. Да, тхо а дай алур ду кхидӀа. ХӀара уже дийцан да, веках лаьттар долуш ду шу нир ихчи. КхидӀа, хӀара бакъдерг шу дӀа а лачкъина, Ӏе хӀокху 30 лет хӀокхахь юьйлаелла шу лелар хӀокху. Ма ца хӀокхуна? Кефираш болчу дӀалойчун. Далачу ца еш. Оригинал 92-го года, подлог. Эггиши дӀаяхьна, Госдепе дӀаяхьа еза, Европарламенте дӀадахьа еза. Переводишь, нормально работать надо. Да, для этого надо организоваться, потому что, смотри, я оцениваю, ну, со своей профессиональной точки зрения. Макс, Макс, собар де, хьо ладогӀуш, атта хьо вон ю, Макс, под вопросом, ду, хьо метташ дела, эци. Хилита, хорошо, когда дадите слово, Эрду. Пока иштта серьёзно хӀумаш дуьйцу, ладогӀуш, атта вообще, хьо вега хаттарш ма ду шу вакт дисан. Уггар доьху каьпсачу болчу а яхна, кхин хӀун дуьйцур дара цу баха? СМ, кху чохь ву я? Да, сийсара, вайсий чохь къамел деш бу бараш, со-м заблокирован ву цу чохь, ИбрахӀим. ХӀокху СМ-с ша а чувоьллера боху. Короче, оцу чохь шариат дӀахӀотто дезий вай бохуш цхьа тема ю бара, Албаков бохуш йолу. ХӀара хӀума ю бара, цу чохь хьалха яла Ӏаш ерг. Короче, уггар боьха, уггар бусулбашна, уггар чӀогӀа мостагӀа йолу Америки ян бохуш, къамелаш деш бу бара. Типа цига а яхана, цо кхин хӀун дийца везара, иштта бусулба пачхьалкх хӀоттеш ду тхо аьлла ма ца деза, бара. Ну да, хӀинца бусулба пачхьалкх бохийла ма дац и цо бохуш, оправдывать еш ву бара Албаков, уггар чӀогӀа бусулбане мостагӀа йолу пачхьалкх а яхана, бусулба дин защищать деш я бусулба дин муха дуьйцур ду цо цигахь, цундела уьш иштта боьха хӀумаш юй хууш, аккуратно, иштта хитро, иштта къамел дина цо боху санна, иштта оцу тӀе а дуьгуш Ӏаш ду бара, кхара зуда оцу чу а хиъна. Халиф, ас и цхьа видео яйтина хьуна, последний, и Белокурова, и цхьа польский маттахь, полякаш вагӀуш, и цхьа Чечня юьйцуш, цхьа юкъа и YouTube чу кхоьссина, ас хьажим цхьа секунд 10, и цо къамел деш яйтина хьуна, цо хӀун боху хьажа? Аьтту бала. Нохчий, нохчий. Иза ма дара. Иза ма дара вай шалван дийцинарг, иштта. И ша дерг кипиршиг цигахь цхьаъ буьйцуш ю. ХӀокху кхузахь кхеран дийцинарг ца хеза, ца хеза хӀинца кхечарна. Ош массо а уйгӀолла. Просканировать дерг. И ду-кх вай дуьйцург, специально еш хӀокху дуьйцу, и вай дийца ма дийцари. ТӀетухуш ю печать, кхетий? Да, цундела цара лелорг къобал мел деш верг, уьш санна, иштта, лицемерие, короче, полностью тешаме боцу, аьлла, печать кхечу масала. И ду цигахь хиндерг. ХӀинца Белокуров, полякаш вагӀуш, ицца цхьа сахьт хьалха чу кхоьссина, хӀинца Чечня юьйцуш ву иза, тӀетаьӀӀина дац цара, полякаш бу вагӀуш, польский маттахь чу тухуш, цхьа движение юьйцуш, хӀун юьйцуш хӀинца ца хаьа суна. Полякашка ас Дала мукъ лахь объяснить дийр ду хьуна, ас адвокатана уже кехат язде аьлла, цхьана баттана суна иза Польша вогӀу разрешение ло. Польшега ас объяснить дийр ду хьуна, хӀорш хӀун ю. АллахӀан лоьмаш, АллахӀан закон долу латтехь хила деза. Это шайн бачи-бази лоьмаш санна, и а еш, шайн иштта долу бераш, шайн карабаьхча, нагахь карабахьахь, цигахь кефирши зударий, шайга нисбайтахь, дӀа а нисбеш, цул тӀаьхьа хӀун хуьлу вайн бакъдерг дийцича, хаьа, нехан зударш тӀекхеча, наха дӀабош, жуьгташ муха бохуш бу шуна, керта а лелхина, зударий дӀа а бигина, уьш хӀинца хӀун деш ду шуна жуьгташ? Шайн цӀоган тӀехь, шайн доцчу денца Ӏаьтта Ӏайша, эй, котамаш, шуьга наха шайн зударий лелабойтур бацара, шу наха шу лелор ду. Юха йоьлхуш лела шу, дуьне доккху. Эй, бусалба бойуш бу, бусалба нах цхьаьна ца беза. Шу нах хиларе муьйр яцара, кхин шайн цӀоган тӀехь Ӏатта шайн доцчу денца. Шуьга кхин цӀог сеттадойтур дац хӀокху дуьнен тӀехь цхьаммо къамо. Петухи шаьш ма яра йолу. Цхьаъ таг ца елира шуна юкъара. Цхьаъ. Иноагент. Бохург, йо, бу, Хьо ара ца ваккхийта, хьо ара ца ваккхийта, сразу хьайоуьйтуш иза ма ю, билет, чтоб ты свободно был. Цигара цу паччахьо ара ваккха, кхечанхьа дӀа, в любом случае, ты сможешь на плаву там удержаться пару лет хотя бы. Это, ара сразу цӀоган кӀел мира та Европе ара ца ваккхийта, хьуна билет лух гуш. Это, а со хӀокху доказывать дан деза шу сайн проблемаш. ХӀокхарна сразу хьайоуьйту кхарна ешиг тӀе язйо, ФСБ, я директив. А, ара вообще о вуьйр волуш, о насиловать вийр волуш, шу шуна олу, типа, ца олу. А, бакъ ду шуна, бакъ ду олу, подтвердить ду. Это, атта, цундела шу бо, АллахӀа, треть ночи, Лубянкин здание тӀе вахуш ма вуй, разнарядка дӀаяла. Стопроцентно, стопроцентно. Шен лайшка дӀаала хӀун дан деза олий. Через ФСБ юха коллеги ФСБ муфтият хьакхойкхий. ТӀаккха Европе шаьш тӀаьхьаяьккхина молланашна бац Маковик доьгӀу. Давай туда, это, тут хӀокхарчарна хӀара дийца, цигарчаьрга и дийцийта олий. АллахӀо разнарядка дӀало. Совет Безопасности, ох, типа. Да, да, Совет Аллаха и его рабов. Он заместитель вац, Путин заместитель ма вуй Аллаха. Цхьа хен долу даьлла вара ши, ша кач тӀе лаьцна цец воккхур ву аьлла, цул тӀаьхьа уже заместитель хӀоттина Аллахо, кхера а велла. Ша трон тӀера охьаваккха там бар кху аьлла. Машалла, машалла. Ша Нохчийчохь, иштта Россия мел йолу базанаш, короче, иштта управлять йойту, шен заместитель хилар, иштта дов ца доккхуш иштта. Ша трон тӀера охьа ца кхуьссуш аьлла. Путиний, Аллахий барт. Юхане маьждиг чу а веана, Къуръан тӀе мотт хьоькхуш. Машалла бохуш, ма деза Къуръан ду бохуш. Шен рост тӀехь дегадеана, иза ца гам кхоьруш санна. Со а тра, цо арадоккхуш хилларг дацара тотти, 110 килограмм. И санна, и доккху, и шега караде, Аллахий маж ша лаьцна хаийта, шегахь дуй хоуьйтуш деана ма вац Василий Васильевич кхуьйло. И цуьнниг доккха хила дезаш ма дай. Ду де, ду де, халиф ву боху, ду-кх ша. Я меч Аллаха на земле боху. Уггар доккха, уггар доккха дехе хила дезаш ма дай цуьнан. Да, из Костецкис дийцина карамат санна, выше плеч иногда. Цо куьг царна гойтучу хуьлу приход. Куьг лакха хьала а ду. Иштта хила дезаш ду халиф вийниг а. Бусулба нах ца безаш. И Ӏийса, и Герой России Седбеги тенго дӀавахара шу? Ӏийсан кху чисто издеваться дан боуьйтуш вара цара, а? О, и суна хьаэца муфтий чохь цхьана уборка еш, цхьа собарш йолчу яц, цу чохь хиъна Ӏаш вуй тӀе, шек ву со. Не, специально хьан воуьйтуш цара дог кӀелдайтина кху чу дац. Цхьа хӀума ду баьлча, ду дац бохуш, цхьа тӀе лоцуш вац. Цхьа хӀума. Цхьа хӀума признать деш вац ма. Вац, вац, аш тӀекхуьуш хӀумаш ду бохуш, да. Сура даьлча, аят даьлча. Ас хаьттина моллиг. ШарӀ долчу меттехь цо къамел дан, и сразу головка дӀайоккхур йолуш ю цунна. Аллахьа динах кхаьрдаш ву аьлла. Вай цӀа ду боху цо, настоящий дин дац, вай цӀа ду. Цигахь Саудехь дерг настоящий дац боху. По шариату, Конституция Российской Федерации шариат ду моьтту иза. Оцунна жоп ца делира цо. Шу шайн цӀа дахка некъ дӀахадош ду боху, представь, цӀийра хача а яьккхина, лай йина, лаьтташ дӀаала аьлла, чу лелаш дӀа. Представь, хӀара юкъа хилла цхьаьна кхерамаш туьйсуш. Хьо хьайн хача тӀе йоха, хача яьккхина тӀера. Хьо цхьаъ бер ду тхойшинна. Представь, наха ала дезаш, лакхо, лай хилла, самавала аьлла, шечара аьлла, шечара кхерамаш туьйсуш вара. Хьо наха, суна хазахета наха олучул суна сайчо аьлла, гӀоли хета. Дела реза хила со, со моккхуш, хьо а ягчу. Это, Дела реза массарна а. Со Ӏовдал ву моьттуш Ӏаш вара, со шортта хилла Ӏовдал уьш, оказывается. Со санна Ӏовдал олу цунах. Ну, Ӏовдал вай ца хилли уже тӀехь ма хилли. ХӀокхара дӀа а лечкъош ара. Шайн луъчу цхьанхьа резиновый ду, кхин дин вукханхьа квадратный ду, вукханхьа треугольный ду. Вукханхьа цхьаъ варакъах тешаш ву, важа хьадисаш тешаш ву. Ма шен ден докъа тӀе детта, хӀара ша дерг къобал. Соьга цхьа хьадис, цхьа аят къобалдеш вацахь, бусалба вац аьлла. Со бусалба хила лиъча, бусалба ца хилийтина. О, дӀа кего даьккхина ас. Бусалба ву со, хьо бусалба вац бохуш. Цара, ва собар де, хьо бусалба ву. Ша кхо хаттар делча, хӀара цӀа бусалба хилла вац со санна. Ма дӀа собар де, соьга хӀун де боху, хьо ма вац бусалба аьлча. Соьга вай хьуна цу хенахь цхьа хӀун а дина, цара иштта шайх тера бохуш. Цхьа туьйранаш дийца дӀахӀутту. Ва собар де, со вита, со-м хила лиъча хуьлуьйтуш вац аш бусалба. Шу хилийша бусалба боху ас хӀинца. Им и дара, и тахана Макронан хӀун хиллера те, бусалба дин ца дуьйцуш, конституци юьйцуш, Ӏад тӀе бохуш, да, цунна хӀун хиллера те? До, Афганистане хьаяьккхина чӀогӀа мисале, цу Макронан. Дер ду. Морфи чӀогӀа баьстан. Ламаз карахь доцуш там, я дер боху, ламаз карахь доцуш яьккхина. Аш ма вац, ца даш. Замкнут динера цо закон тахана, да? Халифа подогнать динера цхьа Афганистанера. Конституци юьйцуш, Ӏад тӀе деза боху, да, дин ца дуьйцуш, чохь, да. Ва конституци вообще кхара деша кхосса еза бохуш Ӏаш болу нахе, а конституци хӀун дан юьйцуш? Вай цунна Аллахьи конституци юьйцур ву вай хӀинца дуьйна. Хьан зуде чӀогӀа а ву, нехан зуде еш конституци йий, уггар чӀогӀа нийсо еш верг вац шу, трон тӀехь хиъ Ӏаш, цунна юьйцур ю вай. И йийца езаш хила, и хӀу хаьа. Нахана шаьш цхьа хӀума леладо ма вац, со а лелла, бакъала, ламаз Къуръан чохь ду моьттуш, дийнахь кхуьйсу тӀулган рака боцуш ма лелла со. Дела воккхавар хӀуттур вац, кхин. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу адам дац, 8 миллиард цу тӀулган рака боцуш вац, со кхин цунна тӀе охьатаьӀар волуш вац. Дела къинтӀера волийла суна аса лелийначунна. И ду-кх вайн ша дерг бале даьлларг, и ма дайра, и конституци, и пачхьалкх шайга йохийна гуш ма бай. ГӀазкхий тӀехьа лаьцна Лубянка йолуш дац, хьа баьхкина. Просто активизироваться муха дина ца го массара котаме. ХӀинца йист ца олуш Ӏийнаш тӀехь. Цхьа нохчийн боьха Ӏадат ду, цхьа хӀуна а динг ю, мунафикал ю-кх нохчал, мунафикал. Ва ерза петух, тӀе хьо границах сехьа йолчу хьайн ден докъа тӀе хьо йогӀург, таг боьрша йоцуш йолу, хьо нохчи хӀунда аьлла ахь? А, петух? ХӀунда аьлла ахь хьо нохчи? Бусалба ю со, шу зударий лело вогӀуш ву эр дара-кх по сунне. 4-й сура, 24-й аят дӀа а деш, Къуръан хьала а даьккхина. Со хӀара дан вогӀуш ву шуна кхуза эр дара-кх границехь. А? Таг яцара хьо аьлла? Мунафикал ю-кх нохчал. Хьайн ден докъа текхаде, ахь боьха суьйли кхахьпа. Шу просто шу Ӏуьргаш яц. Шу дӀа мукъа, хьовса шу йист. ХӀара къам дарий, хӀара къам дарий, кхара дистхила бакъо дӀа а яьккхина, дистхила ца дахьаш, кхара охьатаӀийна ду. И шуна юха ца дерзадо йоху, шу цхьана меттехь бага гӀатто ца яхьаш, шу дӀалойчкъина хӀинца шу Ӏа зама ю тӀекхочуш. Шайн фамилеш а хуьйцуш, шу йойда лела зама ю тӀекхочуш. Шу цхьана къаьмнан юкъахь маьрша, шу просто корта хьалатаӀо йиш йоцуш, оха ца дехийти, оха, аша хӀокху къоман диннарг оха шуна юха ца дерзадахь. Аша бохуш йолу дӀайуьллу жахилш, мунафикш, муртадш, голубойш йолу дӀайуьллу хӀума шу кхунна тхо. Оха шуна юха ца дерзадахь.